An domat si mer dann endlech live mat der VGLU Rocket League Night. Häerzlech wëllkomm an ech, de Blackstar, presentéieren iech déi Nuecht hei mam, zesumme mam Organisator Ben DK an dee ruffe mer elo mol gläich un an da si mer prett. Jo, mir erklären iech elo nach ganz kuerz woubäi et hei geet ëm där Rocket League Nuecht an jo, dann hoffe mer, dass mer hei e coolen Owend verbrénge kënnen an jo, muss mer waarden. Ass de Ben DK do? Ech sinn do, gudden Owend. Wonnerbar. Majo, also mir hu fänken dat Ganzt um 18 Auer un an elo wëlle mer iech halt dat e bësse méi no bréngen. Ben, Erziel eis mol ganz genau, wat, wourëms geet et lo? Maja, den Owend hu sech eben 11 Ekippen ugemellt fir Rocket League. Ech mengen, do kéints eng Kéier den Turnéierbam och weisen an engems, fir déi Leit, déi dat hei nokucken, wann dat giff goen, Genau, Eric. dat ass vollkommen machbar. Hei hu mer en. Voilà, also dat ass eisen Turnéierbam. Ech hoffen d'Qualitéit ass einegermoossen ok. Wann Tounproblemer sinn, onbedéngt Bescheed soen, ob dat alles e bësse gutt ofgestëmmt ass zwëschent mir an dem Ben, mat wat d'Stëmm ugeet. An jo, also hei hu mer e klengen Turnéierbam, wou d'Leit, mir hunn 11 Ekippen um Start, déi en Owend sech hei e bëssen duerch den Bam kämpfen an jo, dobäi ginn et halt Schlësselen ze gewannen, mee de Spaass steet am Virdergrond, ganz kloer. Jo, ech denken domat ass bal alles gesot. Nach eppes vun dir Ben? Bis elo net, ausser dat ech eben d'Kontaktpersoun si fir d'Leit déi spillen. Dat heescht ech droen dat Ganzt do an direkt. A wa Problemer sinn, och fir déi Leit, déi elo schonn nolauschteren an och spillen den Owend, onbedéngt mir dann schreiwen. Ech hunn elo d'Donnéeën all viruginn un d'Leit an hoffe mer op e gudden Owend, géif ech mol soen. Genau. Dann soen ech och nach ganz häerzlech wëllkomm un all déi, déi elo schonn am Stream derbäi sinn, Tamara Bintner, Metzplay, Feza gesinn ech do, Hyruna ass och derbäi, wonnerbar. Mir streamen och verschidde Matcher, also an all Ronn siche mer eis e Match raus, dee mer halt streamen. An de Ben ass ze lues, da wat, dat kënne mer direkt änneren. Muss ech scho den Owend hei blären, eieiei. Sou, ass et lo besser? Ja, elo Test, gesinn ech, test, héiert e mech gutt? Hallo, meng hallo. Tounspuer ass lo scho bësse méi haart ginn. Jo. Ah, dat wäert OBS-Problemer sinn, wann s de Skype uriffs. Dat ass éischter, dass den Desktop-Sound e bësse méi lues ass wéi mäi Mikro. Lo misst awer alles lafen. Wéi gesot, gläich kënnt och de Rocket League Sound dozou, mee ech loossen deen halt e bëssen roueg, well mer do net genau wëssen, ob dat elo Copyright geschützt Musek ass oder net. Mee wéi gesot, mir streame e puer Matcher aus deem Turnéierbam an jo, zum Schluss vum Owend kënnen d'Leit halt Schlëssele gewannen. Et wäerten och Lucky Losers gewielt ginn. An jo, mol kucken. Mir hoffen natierlech, dass mer e puer spannend Matcher gesinn. Déi meescht gi Best of 3 gespillt, bis op d'Finall, déi gëtt BO 5 gespillt. An ech denken, soss vun de Rules hier steet alles nach eng Kéier an der Videobeschreiwung. Dir kënnt do och ëmmer erakucken, wat den Turnéierbam ugeet an an an. Dat ass e klengt Experiment, ne Ben? Fir mol ze kucken, wéi esou eppes Voilà, ukënnt. dat ass déi éischt Kéier, wou mer dat elo mat Rocket League probéieren. Dat ass eppes, wat mer guer net och um Gaming Café bis elo haten. An och wisou Rocket League? Ech mengen, mat deene Méiglechkeet, dat do d'Konsol mam Computer ka spillen, ass och um Gaming Café extrem ëmständlech, fir dat ze probéieren. Dofir probéiere mer emol eng Kéier online, fir ze kucken, hu mir iwwerhaapt eng Community hei am Land, ne? Ja, genau. Dat has bis elo och nach ni richteg gesinn, dat do eng Community sech gegrënnt huet. Do komme mer och spéider nach eng Kéier op eng Facebook-Grupp ze schwätzen, mee Genau, dat also kënnt alles zum Schluss. mir hunn natierlech och e puer Themen an deem ganze Livestream hei agebaut. Et wäert e puer Pause ginn an jo, mir hoffen, wéi gesot, dass et e flotten Owend gëtt. Mir si selwer elo e bësse sou an d'kaalt Waasser gesprong. Mir si wierklech gespaant an jo, dat hëlleft eis halt ze plange wat mer an Zukunft nach sou brénge kënnen. An jo, wéi gesot, är Feedback ass natierlech do och ganz wichteg. Wann eppes net passt, onbedéngt Bescheed ginn an da probéiere mer dat sou schnell wéi méiglech ze verbesseren. Voilà, Ben, hues de nach eppes ze soen? Mer hunn nach e puer Minutten. Elo spezifesch net, mee ech soen och elo schonn eng Kéier Merci, datt sech 11 Ekippen ugemellt hunn, well mir ware e bësse skeptesch den Ufank, mee elo zum Schluss sinn d'Ekippen nach esou erageflu komm. An et ass wierklech erstaunlech, och mat wéi vill Leit mer um Computer nach hunn an der Community vu Video Games LU. Well dat ass och eppes, dat hu mer selwer sur place net méi vill gesi mat Computeren. A mir haten am Fong och méi mat Playstation-Leit ge gemengt, also gerechent. Do hu mer just een, deen op der Playstation et halt probéiert. Et ass och gutt ze gesinn, datt mer ee Splitscreener hunn. Also do mierkt een och, Rocket League kann och for fun gespillt gi mateneen virun enger Konsol oder virun enger Computerbildschirm. Jo, mir hunn do ganz Vum Niveau hier, ja. Mir hunn do ganz witzeg Ekippen zesummekrut. Also do ass vun allem derbäi. Dofir gëtt et nach méi interessant, ne? Also ech sinn do wierklech gespaant op puer Matchups. Ähm, sou weiter. Also ech wäert no und och ëmmer dann d'Resultater duerchginn, déi mer net streamen, also iwwerdroen hei. A mol gespaant, ob ech d'Nimm all iergendwéi hikréien oder net, well do sinn heiansdo och der dobäi gewiescht, déi mer och mir selwer als Organisaten de Kapp misse rëselen. Ech mengen, d'Leit wësse wisou se sech da sou umelle mat deem Numm, fir eis bëssen ze quälen. Ech denken awer, mir kréien dofir eppes haut gewisen, well vum Niveau hier, ech mengen, mir hunn d'Reng och gefrot gehat am Formulaire an du hues gesinn, mir hu vun allem eppes dobäi, ne? De Matchplay freet, Ass Rocket League Fussball oder Rennspill? Mä ech géif soen, et wär éischter Fussball, well et geet jo manner drëms, eng Course ze gewannen oder den Éischten ze sinn, mee méi drëms, halt das Runde ins Eckige ze bréngen, ne? Géif ech och soen. An ech mengen, et ass e Fussballspill, wou s de näischt kanns briechen. Auto kanns zwar e bësse futti ginn, mee deen ass jo séier erëm do, denken ech. Direkt erëm do, jo. Wéi gesot, et gi vläicht och Leit, déi Rocket League nach guer net kennen. Wéi gesot, et ass ganz einfach erkläert, et ass e Fussballspill mat Autoen. Autofussball gëtt et jo och a Realitéit, just bësse méi iwwerdriwwe, well déi Autoen hunn halt, kann ech iech hei e bësse weisen, geet d'Musek zwar och un, déi hunn hannen esou klenge Rakéitestart. An domat kënnen déi Autoen halt fléien. Dat ass och schonn alles. An wéi gesot, Fussball, Ball an de Goal bréngen. Gespillt gëtt haut op enger ganz normaler Map. Et ginn natierlech och Maps, déi an der Héicht e bësse variéieren, déi e puer Bierger dran hunn oder halt komplett iwwerdriwwe sinn, esou zwee richteg krass Rampen op der Säit. Mee mir spillen op deene ganz normale Felder. Am amerikanesche Stadion DFH, do dranner gëtt och ëmmer an der MLG gespillt, vun dohier hu mer deen halt ausgewielt. Du kanns och kuerz erzielen, dat dat mëttlerweil am E-Sports u Land gewënnt ëmmer méi, also Präisser sinn do schonn grouss wat ze gewannen. Jo genau, genau, also dat Spill huet immens schnell jo u Popularitéit am kompetitive Beräich gewonn an et ass souguer esou wäit elo, dass ee sech esou Schlësselen halt wéi gesot kafe kann an d'Hallschent vun deene Schlëssele ginn halt an de Prize Pot vun dem Rocket League Championship, dee mer hei och aus Werbung gesinn. Jo. Méi gëtt dozou elo nach net ze soen. Mir waarden elo nach e bëssen Zäit of. Wann dir an de Kommentaren nach iergendeppes hutt, roueg Bescheed ginn. Vläicht kann een och nach kuerz erwähnen, firwat grad Rocket League. Also de Problem ass halt, Rocket League ass elo dat Spill, woumat mir eis am meeschte beschäftegt hunn an am meeschten driwwer Kenntnis hunn. Geplangt wurden halt och sou Zeene wéi LOL oder vläicht och Counter Strike oder sou Zeenen halt, mee do kenne mir eis halt net sou gutt aus. Vun dohier hu mer halt fir d'éischt mol mat engem Spill probéiert, wou mer ganz gutt eens ginn dran. Ass et esou bekannt a berühmt wéi FIFA? Ech denken esou berühmt ass et lo nach net. Wéi gesot op dem kompetitiven Niveau ass et halt, wéi nennen dat, et huet sech do festgesat, mee ech menge FIFA kennen halt och ganz vill Leit nach ausserhalb vun vun der Gaming-Zeen. Ech denken, et ass awer um gudde Wee fir bal méi herno bekannt ze si wéi FIFA, ouni elo de Leit do eppes ze verspriechen, mä wann s de kucks vun den Zuelen hier. Et ass jo ëmmer esou eng Saach vun vum eegene Goût, ne? Also ech stellen Rocket League definitiv méi héich wéi FIFA, ne? Mee do, wann s de do aner Leit frees, do komme ganz aner Meenunge raus. Ech mengen, ech kenne vill Leit, déi eigentlech guer net gamen, mee kafe sech awer all Joers den neie FIFA, ne? Déi hunn dann eng Playstation doheem stoe mat engem Spill dran. Sou, do sinn och e puer Leit erakomm, déi den Owend och wäerte spillen. Jo, ass schonn direkt eng ganz Ekipp do present. Direkt eng ganz Ekipp. Ah jo, genau, dat hu mer nach vergiess ze soen. Mer spillen 2 géint 2. Also normal gëtt jo 3 ewéi 3 gespillt haaptsächlech, mee mir spillen halt 2 ewéi 2 hei. An dat ass e groussen Ënnerscheed zwëschent 3 ewéi 3 an 2 ewéi 2. Also Strategie muss een do scho bëssen hunn, wéi een sech besser opdeelt, well am 3 ewéi 3 ass et halt, kriss de manner ze dinn. An do hu mer och de Real Pain dobäi. Mir hunn eis och geduecht mat 2v2, dass d'Leit hunn ëmmer e Kolleeg mat deem se gär spillen. 3v3 ass schonn de Risk, dat do net vill Ekippe sech kéinten umelle fir eng éischt Sessioun. Ech mengen, probéiers mat 2v2. Et ginn och nach Leit, déi spillen eent wéi eent, mee ech mengen do bass du selwer méi kënneg dran, dat spillt sech net gutt. Eent wéi eent spillt sech eigentlech gutt, mee fir Turnéier, also fir Fir Fussballspill nozekucken, ass et mengen elo ech. net wierklech wonnerbar, keng Ahnung. Ech mengen, Et ass jo och e Mannschaftssport, vun dohier denken ech, dass do 2 wéi 2 bis 4 géint 4 gëtt et iwwerens och ganz interessant ass. Mee eent wéi eent ass halt de Problem, wann s de Feeler méchs, dann bass de ganz schnell, kasséiers de an et geet halt nëmmen drëms de Feeler vum Géigner ofzewaarden. Ja, dat ass halt net sou interessant, géif ech mol mengen. Sou, wou si sti mer mat der Auer? Nach 15 Minutten, da géife mer ufänken. Genau, mir kéinten d'Ekippe mol eng Kéier presentéieren. Ben, wëlls du dat eng Kéier man? Jo, da géif ech dat maachen. Ech mengen, du hëls am beschten och dat mat Matcher elo presentéiere vun der éischter Ronn. Da kläre mer do och eng Kéier alles, wee géint wee spillt. Ech mengen, dat kéint d'Leit och interesséieren. Jo, dat kéint d'Leit och interesséieren. Ech si just bëssen mam Stream hannendran. Hues de en schonn op oder net? Moment. Ech hunn et elo opgemaach. Ech weisen et mol net. Ok, mir fänke mam éischte Match un. Dat wär Smoke Freezer géint Team Lëtzebuerg. Wou mer bäi Smoke Freezer eng Kéier de Smoke You Sir hunn, deen sech ugemellt huet, an de Before in Freezer. Wann dat falsch gesot gesi so mer Bescheed. Och fir TL respektiv Team Lëtzebuerg, déi kenne mir zwéi och ganz ganz bëssen. Do spillt de Pingu an eng Kéier de Mamusa. Dat ass dann déi éischt Partie. Dann am zweete Match, do musse mir jo eng Kéier klären, wat dee Bob-Omb do heescht. Dat ass keng Ekipp, mee dat ass eisen Bot oder eben Ersatzmann. Do huet dann Rokia Ben den Chiaro an den Banchela hunn do Free Win scho krut. Mir hunn de Brackets op 16 Ekippen ugemellt, also programméiert dee Ament an wou mer der mer 11 hunn, sinn alt e puer Bob-Ombs haut opgetaucht, eis Maskottchen. Den drëtte Match ass dann Team Poolshot géint Team Pituna. Team Poolshot spillt den Joé an de Philippe a beim Team Pituna hu mer dann den Paupit mam Hairuna an dat ass och eis Ekipp déi mam Splitscreen ënnerwee ass an do sinn ech perséinlech gesot gespaant wéi déi sech schloe mam Splitscreen, ob dat Vir oder Nodeeler huet. Match 4 ass dann erëm eise Bob Omb deen kee Plang en 2, 0 schonn agedroen huet. Dat ass dann eng Kéier de Steve an de Christophe oder och nach de Baker genannt vun de Melee-Leit um Gaming Café, dee kennen deen och gutt. Match 5 deen iwwerdroe mer gläich, dat ass Team WeTech 3 géint Fuckboy Inc. Bäi WeTech hu mer de Reaper mam Brankosaurus Rex an déi aner Ekipp hu mer elo, Moment, do muss ech eng Kéier kucken, den Syuku mam Meltex. Meltex, genau. Do hu mer schonn d'Donnée virugeschéckt a mir kucke gläich mat deene Kontakt opzehuelen. De sechste Match ass dann och erëm een Bob-Omb-Match. Do soe mer just, hie bäi Elite spillt, dat ass eng Kéier den Eric, den Don't Do It heescht am Spill mam Pascal. Match 7, dann hu mer och erëm Bob-Ombs, déi kommen elo e bësse méi oft hei wéi ech gesinn. Dat ass Hybrid Gaming, déi do scho gewonn hunn dann mam Wellroy an The Real Caesar. An dann nach am aachten hu mer de Sunbros, d'Ekipp, dat ass de Wesley mam Andy an déi sinn déi eenzeg Ekipp, déi op der PlayStation 4 haut ënnerwee sinn. Genau. Wéi gesot, dat kann ee vläicht nach kuerz uschwätzen, dat Spill huet Crossplay, heescht et kann ee mam Computer, mat der Xbox a mat der PlayStation 4 zesumme spillen. An Xbox-Spiller hu mer leider guer keng derbäi. An am meeschte vertrueden ass halt de Computer, wéi gesot, mat enger Ekipp, déi halt op der PlayStation 4 spillt. Voilà, an ech krut elo schonn eng Meldung, ech hunn een Numm falsch ausgedréckt, dat war de Brain Freezer. Da soen ech och Sorry op dëser Plaz. Dat ass, wann een Zuelen dran huet, da mécht een d'Leit bëssen verréckt. Gëtt emol eropgeschriwwen direkt, well ech mengen, den Owend hu mer deen heiansdo ze erwähnen. Sou, soss nach eng Meldung komm? Voilà, do schreift Hairuna och, eis wuel net ganz gutt schloen. Bah, ech géif soen, dat weess de ni, well d'Rocket League huet och vill mat Chance heiansdo ze dinn. Ech mengen, dovunner kanns du och e Liddche schwätzen, Ja, Eric. dat hänkt awer ganz staark vum Niveau of. Also. Du kanns a Rocket League wierklech eppes komplett steieren, also dat ass scho machbar, mee dat ass wierklech nëmmen um héchste Level. Also du kanns jo wierklech de Ball aus der Loft an de Goal beförderen an dat wierklech sou kontrolléiert man, dass do keng Chance méi iergendwéi besteet, dass de Ball halt rausgeet. Mee jo, wéi gesot, mir wësse jo net, wéi staark alleguer d'Ekippe sinn, well dat ass zimmlech spannend. Mir hunn hei aus all Kategorie Leit derbäi, déi sech zesummegedoen hunn. An jo, wéi gesot, et kann een natierlech och carryen an dem Spill. Heescht, wann ee gutt ass, een aneren net esou gutt, huet en trotzdem nach d'Chance, zwee Stéck outplayen an dann de Goal ze man. Also dat ass vläicht beim 2 wéi 2 interessant, do ass et vill méi liicht Spiller ze outplayen. Bei 3 wéi 3 do ja gëtt scho méi schwéier ze carryen ne. Carryen heescht ganz einfach méi schwaache Spiller duerch de Match ze bréngen ouni dass deen halt engem am Wee steet, géif ech lo mol sou nennen. Et ass och déi grouss Fro, wéi eng Taktike gesi mer? Ass et dat d'Leit sech ëmmer ofwiesselen, hu mer ëmmer een, deen am Goal ass, oder gëtt komplett einfach no risk no fun gespillt, mol kucke wat erauskënnt? Do sinn ech gespaant drop. Do gënn puer Playstyles, wéi zum Beispill, dass een op Demolition geet, Autoen jo futti mécht, dass halt manner Spiller um Feld sinn. Du kanns Rotation spillen, wou s de halt wierklech kucks, wou steet mäin Teammate, ech kucken deem entgéint ze kommen, kënnt hien zréck, ginn ech an den Ugrëff, esou Zeenen. Oder du spills halt wierklech Larifari an hoffs am Freestyle iergendeppes do hinzekréien, wat natierlech och méiglech ass, also. Ass heiansdo souguer besser, do kann ech als Expert e bëssen ronderëm schwätzen. Ech meng, mir haten am Trailer jo och e puer Zeenen, do besonnesch deng Zeen do, wou s de de Ball an de Goal geschoss hues, einfach do loungs. Jo, et kënnt heiansdo vir, mee gitt net op esou Zeenen. Also. Net nomaachen am beschten, well soss den Owend mat enger Laachkris opgehal. Sou, ech waarden elo nach, jo, wéi gesot, op déi zwee Ekippen, déi mir streamen. Wann déi prett sinn, dann kéint ech sou lues de Raum opman. Ech mengen, dann joinen ech dir och an engems mol nach dee Raum, wann ech do matkucken. Maan d'Spill mol un. De Reaper huet mer schonn en Ok ginn, dat heescht, do ass d'Meldung duerchkomm. Jo, ok. An déi aner Ekipp kucken ech och elo nach eng Kéier. Wéi gesot, all déi aner Ekippen, ech hoffen, dass et bei jidderengem elo klappt. Wéi gesot, wa Froe sinn, onbedéngt Froe stellen. Jo, et ass vläicht e bësse méi komplizéiert fir Leit, déi elo nach net esou oft Turnéiere gespillt hunn a Rocket League, wéi dat Ganzt opgebaut gëtt. Dat Ganzt funktionéiert nämlech iwwert online Spielen an dann hu mer hei halt privates Spiel erstellen respektiv beitreten. De Server gëtt selwer vun der Firma wat weiß ich ähm, zur Verfügung gestallt. Et muss een halt just selwer äh, Passwuert an Numm uginn. So, hu mer dann do nach e bëssen eppes? De Robert Bruch, dee gëtt engem Team hei Motivatioun. Wonnerbar. Also déi béid Ekippe wäre scho prett, dat heescht se missten da gläich joinen. Gutt, da géif ech soen, maan ech de Raum un an dann sprange mer schonn direkt an den éischte Match ran. Mer fänke bëssen éischter un. Ech mengen bis elo huet alles geklappt. Wann si dann elo prett wären, dann kënnen och déi aner Ekippe sou lues ufänke mat spillen. Also wéi gesot, mir probéieren dat Ganzt bësse simultan hei iwwert den Déngen lafen ze loossen, mee de Problem ass, et ginn halt puer Free Wins, dat heescht déi waarde méi laang, si méi schnell fäerdeg an ja, mee dat léisst sech halt leider net veränneren, dat hunn och grouss Turnéiere sou a sech. Ech mengen bei der ESL kënnt dat oft vir oder och am Tennis hues de oft sou Free-Win Spots. Mir hunn en extra e bësse méi klengt Turnéier hei gehalen. Mir wollten halt maximal 16 Ekippen, wor leider net machbar, weswegen och ëmmer ne. Ech mengen do ginn et warscheinlech divers Grënn. Et wär vläicht méiglech déi Ekippen zesummen ze kréien, mee jo anscheinend net. Anscheinend net um, wat hu mer, um fënneften November. Muss och soen, et waren eng Partie Leit do, déi haten sech schonn ofgemellt, wëll se do deen Datum net kënnen Ja, oder richteg, sou. richteg, genau. Also ech mengen awer fir en éischte Versuch sinn 11 Ekippen zimlech en anstännegt Resultat. Mir hate gëschter e bësse méi gefaart, wou mer genau 9 Ekippen haten an dat wär fir 16 Bracketsystem e bësse kriddeleg ginn. Da hätte mer scho missen eng, zwou Ekippe rauspicken, déi dann emol ëm e Spot do giffe kämpfen. Mir haten och d'Chance, dat zwou weider Ekippe sech gemellt hunn. Bon, wann s du mer dann, jo, sees, si wären prett, da maan ech de Ram op. Yes, se si prett, sinn allen zwee ok Si si geschriwwen. prett, ok, wonnerbar. Dann maan ech mol mat de Spill erstellen. Wéi gesot, fir déi, déi elo matmaan an dann net de Ram opgemaach huet, kuckt, passt op, dass der d'Regioun op Europa stoen hutt, soss gëtt et laggy Game. An Name und Passwort halt ausgewielt ass. Keine Bots ass jo logesch. Teamastellungen am beschte voreingestellt loossen. DFH Stadion, ausser dir gitt Äech eens. Hei gesinn ech just DFH Stadion Stürmisch. Gëtt et gëtt et dann och nach déi normal Versioun? Déi misst et ginn. Dat ass elo mam Update sécher Ja, nach do ass besser. se. Also vill Profispiller schalten d'Wieder souwisou Aus. An dofir spille mir och op engem ganz kloe Stadion. Sou, mir wäre prett. Ech hoffen, et leeft alles. Ja, soss gëtt et Rocket Lag ja, am Asia Server. Voilà, ech kommen och scho eran, dat heescht, de Raum hues de erfollegräich opgemaach haut. Mir, mir waarden dann, hei hu mer an der bloer Ronn Team Retake an an der oranger d'Fuckboy Inc. Also si kruten d'Passwuert gesot, souwéi den Numm vum Raum. Do sinn der och schonn. De Meltex, ah Fuckboy sinn komplett. Wonnerbar. Ben, du bass och dran? Bei mir lued et nach. Bei dir lued et nach, Mee ech okay. bis dra si scho warscheinlech bei dir um Screen. Da da waarde mer elo nach op de Reaper an op de Brankosaurus Rex. Ech joinen elo net well ja kuck lo geet schon de Match hei un. Dat ass net sou cool. Vläicht kënnen Kanns d'Leit du pauséieren Ja oder? dat ass well si scho gejoint sinn. Well ech krut och elo Verbindung unterbrochen. Hm. Ja ja. Mäi Computer elo net packen haut oder wéi? Ech probéieren nach eng Kéier. Kanns jo och zu Méi dat awer nokucken, ech mengen do ass. Jo, dat dierft normalerweis kee Problem sinn. Ok. Fro ass halt just, wou bleiwen eis Team Retake? Ah, dat kann vläicht dru leeën, dass et zwee wéi zwee ass, fält mer elo grad op, oder? Jo, da wäert d'Spill mengen, mir wäre elo d'Géigner. Ja, ja. Okay, da schreiwe ech es enk an där Zäit. Soss gi mir emol op d'Zuschauer, vläicht kënne se dann joinen. Voilà, mir kréien hei jo scho Kënscht gewis, wéi ee Rocket League spillt. Wonnerschéin. Ja, ech schreiwen an där Zäit scho mat de Leit am Skype, well do dämpt et mat de Posts am Moment. Direkt mol klenge Fail hei am Ufank, sou muss et sinn. Ah, de Reaper schreift mer och grad, säin Teammate ass nach net, awer nach net Ah, säin Teammate disponibel ass nach guer direkt. net disponibel. Okay, Okay. ja, dann hu mer awer e bësse Ja. Verzögerung dran. Soss kënne mer alt eng, d'Partie leeft jo schonn, kënne mir och eng Kéier eragoe Flitzer spillen, ech weess et net, si ameséiere sech och do, et ass wéi s de wëlls Eric. Ja, ech géif gäre mol wëssen, ob et esou iwwerhaapt geet, also ob mer nokucke kënnen. Bass du am Zuschauerberäich? Ech sinn am Zuschauer, ja. Okay, well et ass wierklech esou, mengen ech, also nee, eigentlech ass dat zwar. Also a groussen Turnéiere si jo och d'Leit am Zuschauerberäich dran, vun dohier dierft dat eigentlech kee Problem sinn, well ech weess, dass d'Leit och heiansdo op d'Feld joinen, also bei groussen Turnéieren, bei normalen offiziellen Turnéieren. Vun dohier dierft dat eigentlech kee Problem sinn. Bon, da kënnen hei d'Fuckboy Inc sech e bëssen opwiermen. Déi sichen de Ball, dee gesäit jo och sou ähnlech aus wéi de Buedem. Ja. Esou wiermt ee sech der Rocket League dann an. Genau, genau. Ja, da kréie mer vum Wheelpain eis schonn vun Developers Kritiken. Ah jop, sou geet dat net. Et ass wierklech, du hues opgemaach an du konns dann näischt méi ëmänneren, Ja, dat de nach net lass Problem geet. ass, ja, ech weess och net genau wourun dat läit. Ech menge wann d'Leit elo joinen, gëtt de Match automatesch ofgebrach an e geet richteg un. Also keng Ahnung. Ech weess och net ob een aus den Ekippen do e bësse méi weess. Wéi gesot, do kann eis da gär hëllefen. Ja, mir haten elo lescht Deeg Tester gemaach, do war eis dat do net geschitt. Also, ja, dat mee do war halt och wierklech nëmmen zu 4 oder zu 5 maximal. Ech huet alles schon denken, dat ass einfach fir sech anzespillen. Dat Spill seet, dir kënnt nach e bëssen ronderëm dokteren. Kënnt d'Leit och. Do fält den éischte Goal. Also fir d'Leit keng Panik, dat do zielt jo natierlech net. Ech schreiwen eng Kéier mam Reaper elo wat do leeft. Voilà, déi éischt Partie si schon och um Lafen. Wéi vill Leit sinn eigentlech an Fuckboy Inc? Et sinn ëmmer zwee Leit pro Ekipp. Ja. Den Eric Magalé schreift eis nach am Skype, mir misste vläit 3 vis 3 maachen, fir dat mer spectaten kënnen. Mee dat hat mer awer gëschter probéiert och nach. Okay, also wa mer 3 vis 3 maachen, dann maache mer dat och. Also mir han de Raum enker zou. Merci fir déi kleng Informatioun. Wat d'Passwuert ugeet, ne, bleift alles gläich. Maache mer just 3 vis 3. Ja, ech ginn am aus der Hei eraus de Moment. Et steet och keine Bots do, well wann d'Bots joinen, da gëtt dat nach méi Bordell. Ah, déi gutt Bots, du hues der och heiansdo Zeenen am Ranked gi se natierlech net, mee wann s de just normal spills, déi schéissen och gäre Goler gutt an Jo, äh, also do ass heiansdo Sträit virprogramméiert, gëtt gesot, de Bot bass besser wéi s du. Ja, Also, also do awer ass déi wann Community de huet a wann sech. et ëm d'Keepe geet, dann äh, Da versoen se e bëssen. ja, dann versoen se e bëssen. Äh, Fuckboy Inc. mécht sech hei scho Kollegen mam Metzplay a mam Real Pain. Ja. Déi éischt Fans sinn also schonn do. Wou bleiwen se dann, eis Retake? Ah, da war et gutt, dass mer e bësse méi fréi gestart hunn. Mhm. Mir wëssen och nach net genau, wéi spéit den Owend gëtt. Geschätzt geet et bis, wat sees du, Ben? Kann, wann et gutt geet, si mer fir 19 Auer fäerdeg dorëmmer, mee Okay. mir hunn, mir hale laang duerch, kucke mer, wéi d'Ekippen halen. A mir haten och geschriwwen, dat 3 bis 4 Stonne kéint daueren, dat d'Ekippe sech sollen och Zäit huelen dee Moment. Also Déi wann. Leit, déi net den Owend kënnen och d'ganz Zäit dobäi sinn, de Stream wäert och disponibel si fir herno eng Kéier nozekucken. Genau. Nach eng Kéier zu Fuckboy Inc. Net direkt joinen, wann ech gleeft, bis dass jiddereen am Raum dran ass. Da ka mer ufänken. Also mir disqualifizéieren elo och keen hei wéinst Time Lost oder esou, ne? Also si hu sech normalerweis alleguer ugemellt, si sinn alleguer bereet. Dofir denken ech, dass mer gläich Retake och gesi wäerten. Jo, et kënnen technesch Problemer oder esou sinn, dat ka jo och heiansdo virkommen. An et ass awer net, dat mir elo hei op d'Zäit Stau op der op der Autobunn. Stoppauer hei stinn. Voilà, schreift mer och elo eng Kéier Internetproblemer hätten. Ja, wéi gesot, am Fall wou et zu Lags kënnt oder een aus dem Spill flitt, an den éischten 30 Sekonnen, wann et dann geschitt, dann gëtt de Match nei gespillt, soss geet et halt weiter an ja, dat ass halt dann domm gaang. Moja. Ass natierlech elo e bëssen och Pech fir eis, dat mer dee Match dann erwëscht hu wou Ja, elo hu mer grad dee Match erwëscht, wou et Problemer ginn. Den Joerg, de Wheelpin, erkläert eis och wisou dat de Fall ass. Also och zu den Nimm goufen déi Fro och schonn iergendwou am Skype elo gestallt. Déi hunn d'Leit selwer erfonnt, och vu sech aus geschriwwen, konnten den Numm androen. Do si mir och oppe fir alles gewiescht. Mir ware frou, wa mer den Numm virliese konnten. Ah, kréie mer och schonn nei Schüler Aha, okay. genannt. Dat heescht, do si schonn. Ugeléierter, professionell Rocket League-Spiller. Ja, sou muss et sinn, ne Ben? Mm. Direkt beim éischte Versuch eng Pann. Ja. Na, mir hunn do schonn e ganze Fanclub fir déi Ekipp, wéi dat ausgesäit. Net schlecht, net schlecht. Wahrscheinlech eng Reaper, eng Rëndchen. Jo, eng Partie geet halt 5 Minutten. Geet, wann Gläichstand ass, geet et halt an d'Overtime, heescht den nächste Goal gewënnt. Sou en BO3-Match dauert an der Reegel halt, keng Ahnung, eng 20 Minutten. Vun dohier hu mer do e gudden Zäitintervall. Déi Matcher lafen nämlech all 30 Minutten, soll ee starten. Vun dohier hu mer elo nach net sou vill Problemer wat d'Zäit ugeet. Mir kréien hei vum Metzplay geschriwwen, mer sollen ACL ruffen, mee ech menge bis mer déi geruff hunn, ass schonn den Dag gelaf. Ech hunn net gutt Erfarung bis elo mat deene gefuer. Wou déi hire Sëtz heiansdo hunn a wou s de heiansdo mam Auto hänke bleifs. Wann s deng Kaart net derbäi hues, gëtt nach méi blöd. Dann ass nach méi blöd. Maja, maja, maja. Ja, de Reaper probéiert a probéiert elo un ze kommen. Dass natierlech och, wann s de just mam Internet, via Internet mat deem Kontakt hues, dann Ja, dat ass ass et bësse natierlech méi wierklech e blöd. bësse Ja, domm, ja. Ech mengen, Pech mir fir haten. eis, mee mir kënnen et och net änneren. Mir hu Zäit, mir hunn gutt ugefong mam, mam Timing hier. Ka virkommen. Ja. Déi aner Matcher wäerten awer wahrscheinlech schonn am Gaang sinn, ne? Ja, also ech hunn do am Chat bëssen Iwwerbléck. Ja. Voilà, hien mécht elo Propos, dat ee vun eis kéint nach an d'Ekipp elo asprangen, well e guer net méi un en dru kënnt. Ech so, wéi? Ja. Ech ka Wierklech? viru spillen, Da ja, dat spill mer solle léiwer viru. do virn, well Voilà. ähm, Ech weess et net, ne, ech wëll lo kengem hei d'Turnéier verdierwen. Ja, well hien schreift och, e wär herno awer dann aus dem Turnéier wahrscheinlech eraus, wann net géif Ja, optauchen. dann looss mer Ja. Okay, okay. Also da, Dat mer e bësse okay, soe virukommen, mer esou, dass. datt de Fuckboy Inc. Dann duerchkënnt. Se spillen awer elo nach en, jo, zwee Vläit Matcher. taucht dee jo elo nach op, mee dat mer e bëssen elo fir den Okay, Screen dann soen eppes ech, da hunn. waarde mer elo 3 Ja. Minutten. Wann se dann net kommen, da geet de Match halt esou un. Da kënne mer et net änneren. Dat Geräisch wat der do héiert ass e Fliger. Keng Autoe mat Rakéitestart. Mir waren da bis 10 op, awer net, da giff ech den Bon, Ersatz Manny da Meltex an spillen. Syoko si erëm dran, ne? Ja. Kommen se oder kommen se net? That's the question. De Realplane schreift, d'Leit traue sech schonn net an d'Arena géint Fuckboy Inc. Ja. Et ginn hei Team Favorite, äh, Turnéier Favorites. Ja, ech schreiwen eng Kéier mam Reaper dat of. Dat ass bësse schued dann, dat mer dee Match sou. Ja, dat ass Ja. Mee natierlech mir kënnen net genial. änneren, dann, Ech dann opferen ech mech hei, also erwaart Ja, ech da och net ze spills vill, de ech spillen bëssen éischter Asphalt. an da kucks de. De Reaper ass lo och dran, wéi gesot. Ja, da géif ech och mech bei hir maachen. Ja, dann have fun. Ja. Ginn ech op d'Zuschauertribün. Pass op wat s de sees zu mer do, well soss ass deen heite fort aus dem Call. Wann da jidderee prett ass, da kéinte mer lassleeën. Dann kënnt der är Gruppe wielen an da jo spille mer. En hätt lo theoretesch nach eng Minutt. Jo. Ech wëll do awer lo um 10 op wierklech okay. En huet d'Team gewielt, dann Ben. Da maachen ech mech och Trainer. Kuck mol wat dat gëtt. Dann kucke mer dee schéine Match do. Sou, also ech kann natierlech hei e bësse ronderëm spillen, déi eenzel Charakteren switchen. Mat den Stats gesi mer do, hu mer hei de Bandicay, deen eigentlech net sollt matspillen, de Reaper an dann op der anerer Tastatur hu mer nach de Meltex, den Suiko. Ah, bis elo ass et zimlech enk. Also wéi gesot, och falls et lo eng Iwwerraschung gëtt an jo Fuckboy Inc lo géife verléieren, se wären trotzdem weiter. Mir maachen dat ebe fir de Stream lo ze fëllen. Mir kucken alt de Stream, dee mer elo e bëssen hei zahlen. Sou, do kënne mer dann op d'Autocam goen an dann, jo. Mir missten och de Ball vläit treffen. Fällt den éischte Goal vum Meltex. Wéi gesot och d'Widderhuelungen. Ech dat wär e bëssen onfair, ech weess net. Jo. Du hues jo kloer gesot, de Match en ass am Fong schonn entscheet, mir fëllen elo just de Programm hei e bëssen. Ech mengen, mir huelen elo einfach nëmmen e Match op, awer d'Team kritt dann halt säi Free Win, well déi aner Ekipp net opgetrueden ass. Bah, se si schonn opgetrued, war wierklech just technesch Problemer an Internet wollt net, wéi gesot. Ja, okay. Bësse schued. Also, ja. Den taucht och guer net méi op, en huet sech ofgemellt, oder wéi ass dat? En huet mer elo geschriww, wann e guer net méi ënnendru kënnt, dann ass dee Moment geet hien aus dem Turnéier eraus och. Dat ass eben just, spillt elo dës Partie hei, ech géif soen als Éierronn, well jo am Fong sollt de Streamer sinn. Jo, hues de nach e Charlotte gutt Goalkeeper, wéi s de gesäis, he? Eieieiei, ech schreiwen mol och hei an de Chat, sorry, nach kee Flame wéinst mir komm. De Conchita schreift, jo, falsch verstan, ok, jo, wéi gesot, et ass just eng Partie fir opzefëllen. Jo, et ass elo net esou, datt mir hei, jo, fir d'Déngens spillen halt. Jo, ech kann dozou elo och net vill soen, ne. Ech mengen. Ka virkommen an all Turnéier, ne? Jo, jo, schonn, schonn, ok, awer mir hu jo dofir d'Präsenze geholl, fir dass jiddereen halt prett ass. Well si haten sech ugemellt, mee et ass, wéi hie sot, Internetproblemer. Du weess jo heiansdo d'Leitungen hei am Land wéi se sinn, do sinn ech jo och guer den Expert dran. Sinn mol gespaant, ob ech do net heiansdo ronderëm lecken am Call hei. Bambusleitung an esou, ne? Bambusleitung vun der Post. Also wann, dann hunn ech nach ëmmer d'Holzleitung, wann ech gelift. Ja, d'Holzleitung. Sou, dann hu mer e puer Problemer hei. An do kënnt och schonn de Schoss. Ja, dat hues de gutt probéiert. Ja, Zwickau spillt hei ganz gutt. Also do ass e schéint Passspill dran. Ja. Dat ass esou klengt Gedeessems, also jo et gëtt vill laanscht de Ball gefuer. Elo kënnt hei décken Team Rape, okay. Manipulatioun an esou am Turnéier bei VGLU. Nach am Halloween Kostüm hei de Ben. Do mierkt een och dat ech aktiv ëmmer dobäi sinn. Oh Gott, oh Gott. Ech war mir elo kloer gesot wéi mer dat Ganzt handelen. Et gëtt opgefëllt elo de Stream hei vum Content hier, well mer d'Partie net kënne switchen dee Moment. Déi aner hunn och d'Passwierder fir sech elo. An déi spillen och an do stéiere mer mengen ech dann am beschten net. Nee, nee. Dat Also schlecht och ass. un Banchilla spillt jo och grad, wéi gesot. Ja, dee ka Looss spillen, schreiwen, dat gefält mir och. Loosst iech net vum Stream oflenken. Och déi Ekippen, déi nach en Owend gestreamt ginn, déi Matcher, déi mer nach kucken, net nervös sinn dowéinst. Oh, an do koum zu engem Demolition. De Reaper huet den Suiko ausernee geholl. Kanns lo nach nokucken, mengen Ja, ech. kann ech lo nach nokucken. Wéi gesot, d'Widderhuelung kann een och iwwersprangen, mee d'Livestream-Matcher, déi kucke mer enker nach driwwer. Ja, genau, Banchilla spillt nach net. Banchilla ass fir Si hunn e Fräilous krut. Rotjaban am Gaang, jo. Bambus ass Holz. Bambus ass Gras, souzesoen. Dat ass keen Holz, dat ass Gras. Oh Gott, oh Gott. Sou spillt een. Mer hunn nach eng Minutt ze spillen, dann ass dat éischt Elend hei scho riwwer. Dat huelen ech mol einfach als Kompliment of fir de Rescht vum Owend. A mir ginn an deem Turnéier natierlech och drop, dass d'Leit sech behuelen. Also et gëtt och e Sprachchat an en normalen Chat. Wann ech géif net do erëmflamen oder iergendwelch Swear words äusseren, dat wär jo. Maachen. Ah, gutt gehal. Oh, gutt gehal, awer en ass ran. Awer ja, mein Gott. Geschoss. Lucian ass och verwonnert, ja, wat deen hei gesäit. BO3, wéi gesot, am Fall wou kee méi Loscht huet, kënne mer et och se lo cancelen. Ech mengen, den ass lo richteg domm gelaf. Mir hunn eis virun dem Match nach decidéiert, hm, wéi Match huele mer elo? Do hu mer gesinn hei de Fuckboy Inc géint, wéi sinn déi aner, Retake. Dat kéint ganz interessant ginn. An jo, ass natierlech wierklech onglécklech geschitt. Jo, Fuckboy Inc gewënnt dann hiren éischte Match. Ech schreiwen mol ganz brav GG. D'Fro ass halt, wëllen se nach eng zweet Ronn spillen? A mir hu schonn en éischt Resultat, Team Poolshot gewënnt 2, 0 géint Team Pituna. Aha, okay. Kréie mer och souguer bestätegt. Dann droen ech dat nach direkt an. Du kucks elo nach bëssen de Best of, mengen ech, hues de deen Ja, Moment. Da kann Team Poolshot och mat enger klenger Paus geschwë schonn an déi nächst Ronn goe ganz lues. Wéi gesot, loosst iech och Zäit, wann der elo schonn viru sidd, well dir mierkt, mir hunn elo hei e bëssen technesch Problemer, also dat kënnt an all Turnéier vir. Genau. A passt och op, wéi eng Matcher gelivestreamt ginn, well déi, do gi mir iech halt de Raum an d'Passwuert. Voilà, deen Match wär séier agedroen. Deet mer leed, dat scho séier. Mä ech waarden of, wat den de Reaper mer äntwert. Ech hunn hie gefrot, ob en eng Partie wéilt maachen oder wéi et mam Kolleeg ausgesäit. Ass bësse schued dat Gatz méi. Ja dat dun ass wierklech e bëssen ja. ja mäi Gott. Souvill Gléck muss de hunn ne genau dee Match rauszefëschen wou den Internet spackt. Ech gesinn och lo äh, Fuckboys hunn de Raum geleaved. Ass de Match lo eriwwer, da kann ech och d'Spill verloossen. Ech schreiw mer lo, en hätt Ersatz fonnt. Da giff ech soen, Ersatz an dem Sënne kann an de Loser Brackets et nach probéieren. Ja ok, dann schécke mer en elo an d'Loser Brackets an Fuckboy Inc ass halt dann mat enger 1, 0 Victoire, wat zu enger 2, 0 gëtt, an déi nächst Ronn gerutscht. Jo, wat den Owend méi spéit gëtt, wat d'Matcher méi enk ginn. Vun dohier. Ah, den. Ah, okay, ech gesinn den Eraser wär elo säin Ersatz gewiescht. Ja. Ja, mä dann maan ech de Raum elo zou, ne? Ech hoffen, dat ass an der Rei esou. Schreiwe mat him nach, mee ech denken, et ass dat Fairste, wann en en Ersatz fonnt huet wéinst technesche Problemer. Do kënnen, kann een och näischt dofir, ass e bësse blöd gaang. Ja, Da gi mer ja. him nach d'Chance an Loser Bracket sech nach e bëssen ënner Beweis ze stellen. Ja, de Problem ass halt och, d'Leit hu sech jo ugemellt an hire Rang geäussert an wann, wéi gesot, wann elo hei iergendwéi de Grand Champion kënnt am Plaz vun iergendengem Kolleg, dann ass dat e bëssen onfair géigeniwwer vun Fuckboy villäicht a vun dohier Ja. muss mer dat sou halt handhaben. Maja, dann kucke mer mol kuerz op d'Tableau. Gëtt wahrscheinlech och nach geschwënn hei editéiert. Den éischte Match misst schonn agedroe sinn. Kontrolléiers dat och eng Kéier mat Agedroe ass Poolshot. bei mir zwar elo nach net. Poolshot géint Pituna hat ech elo nach agedroe, sinn am Ah, de Miep am Gaang Poolshot ass, schwätzen. jo, de Poolshot ass Deen ass weider. agedroe an deen aner Match gëtt dann och elo awer Dat wär elo 2-0. den nächste Match. Poolshot géif elo géint Kee Plang spillen. Ja. Da géif ech dee Match och sou lues uman. Ech mengen, wien spillt dann nach? Smoke Freezer an Team Lëtzebuerg sinn nach am Gaang. Do ass nach kee Resultat bis elo Ass nach erakomm. kee Ech wäert och elo e Resultat, bëssen, okay. ech wäert nach e bësse elo net in-game kommen. Voilà, en entschëllegt sech och nach eng Kéier, de Reaper. Ass kee Problem, ka virkommen. Ja, mir sinn do net sou streng. Mee wéi gesot, dat ass halt wierklech sauer, datt mer elo grad dee Match gefëscht hunn. Dir gesitt hei, déi Matcher, déi giel sinn, dat sinn déi, déi mer wollte livestreamen. An ja, Match 5 ass halt genau deen ongléckleche Match elo. Am, am Ufank war et villäicht op, also am Ufank stoung et op Match 1, dann hu mer awer esou e bëssen gekuckt, wou kéint een en interessante Match gesinn an jo, dat wor halt elo nix. Bon, da gi mer eriwwer bei Team Poolshot a kee Plang. Ech kucke mol, wéi sinn déi erreechbar? Team Poolshot hues de iwwer Skype an kee Plang ass iwwer Facebook, do schreiwen ech hir elo dann un. Ok. Dat ass eng séier gemaach. Da ginn ech dir elo do d'Passwuert eng Kéier duerch. Jo, also sidd net iwwerrascht wann den Toun heiansdo verschwënnt, dat kënnt well ech d'Fënster wiesselen. Voilà, Raumnumm bleift dee gläichen. Voilà, den Joé schreift och vun Team Pullshot. E wär ready. Da ginn ech him d'Saache virdrun. Okay, wonnerbar. Äh, Numm has gesot, war lo gläich. Hallo. Äh, ja, ech hu mech einfach do verschriwwen. Äh, just eng zwee do wahrscheinlech ne. So. Okay, so. Äh, private Spiel erstellen. Dann bleiben beim 3v3, dat huet elo ganz gut geklappt. Passwort bleift. Zack, nach ewech. De Raumnumm bleift de gläichen. So, déi op Facebook wären dann ugeschriwwen. Wunderbar. Dann schreiwen ech hier nach elo. Jo, da gesi mer elo mol endlech en Match, ne? Sou wéi dat soll sinn. Ech huele kuerz den Chat rëm bei mech. Voilà. Jo, kann ëmmer mol passéieren. Spille mär doheem oder am Gaming Café? Op béide Plazen, géif ech mol mengen. Nee, also. Haut spillt der hoffentlech doheem, well Ja. Gaming Café ass Ja, haut net. Gaming Café ass haut zou. Ah, lo hunn ech hei Nimm och scho versel. Ah, gutt gemaach, Blackstar. Dee ass tiptop derbäi. Bei den Teameinstellungen gi mer natierlech weiter Nimm an. Also, wat hu mer elo gesot? Team Pushshot spillt. Ass dat sou richteg? Team Pullshot géint Ben? Sekonn, Sekonn, ech si lo grad am Gaang. Okay. Voilà, Pullshot géint Kee Plang ass Géint dat. Kee Plang. Ja, Kee Plang ass och sou eng Ekipp, déi hu sech ugemellt. Sou froen ech de Ben, jo, wéi heescht d'Grupp dann? Jo, Kee Plang. Ech sou, jo, wéi Kee Plang? Ah, da hate mer dech krut. Ja, da war ech bëssen iwwerrascht. Ech hu lo och opgepasst, fir och d'Team virdrun ze setzen. Voilà, wee spillt do? Den Steve Thill an de Christophe Becker. Ech wäert elo aus där Partie hei net direkt dobäi sinn, well ech kucken d'Resultater e bësse lo ze fëschen. Well du hues och elo gemierkt, ech war net direkt uspriechbar. Ech schreiwe elo hei och mam Playstation-Kolleg, do muss ech och e bësse Wéi Kontakt gesot, spillen. normalerweis maache mer eng Paus do dertwëschent, wou mer e bësse Musek aspille loossen an dann alles bëssen handelen, mee duerch déi onglécklech. Passage, déi mer elo haten, ass et leider net gaang. Sou, do hu mer zwee Stéck, déi schonn dra sinn. Déi heeschen zwar elo net direkt, wéi se uginn hunn. Ech hoffe mol, dass dat déi richteg sinn oder et sinn Hacker. An een anert Resultat, Team Lëtzebuerg gewënnt 2, 1. Oh hei, interessant. Dat droen ech och just direkt an. Da wäert an der Ronn 2 géif Team Lëtzebuerg géint Rockjaban spillen, entschëllegt. Also da ruffen ech nach eng Kéier Team Poolshot an kee Plang aus. Hunn déi alles krut wat se brauchen? Déi missten alles krut hunn, ja. So, Smoke Freezer. Gutt gekëmmert. Ja. Okay. Do huet och soss keen d'Passwierder krut, da missten si et Dann sinn si et schonn. sinn. Okay, do kommen der elo weiter eran. Ech mengen dat sinn déi richteg. Voilà, Big Baker, dat schéint den Baker ze sinn. Dat ass de grousse Baker. Maja, dir kënnt är Gruppen da wielen an da kënne mer lassleen. Ech weess lo net ob s du nojoine kanns oder net, mee ech menge schonn, dass dat méiglech ass. Also. Ech wäert just elo e bësse rausbleiwen och well ja, okay. sou ech kréien d'Resultater elo dann dat dat gutt klappt, dat keng Ekipp ënnerwee verluer geet. Dann deele mer eis sou e bëssen un. Wann dat fir dech okay ass, wéi gesot, dass elo e bëssen d'Resultater kommen nach, mee ech menge wann ech dat elo richteg gesinn hunn, mir hunn déi éischt Ronn. Also dir kënnt lassleeën, ne? Et Team Poolshot a kee Plang. Bon, ech gi mech mol an d'Tribün setzen. Äh, spillen se elo? Nö. Boah. Okay, de Match ass un, ne? Boah, am beschten, äh, ech weess et lo guer net. De Match ass un. Äh, si wëllen eng aner Map zocken. Äh, kloer kënnt der. Wann déi aner Ekipp mat deenen äh, averstan ass. Dann äh, sot mer just Bescheed, wéi eng Map der spille wëllt. Da man ech de Raum enker zou. Ass just eng Ekipp bäi dir? Well ech kritt grad gefrot, ob se nach kéinten joinen. Ech hat dem dat awer elo scho gesot. Äh, béid Ekippe waren do. Waren se do? Okay. Ja, ja. Yes, ja. Bon, dann äh, wenn so mer just wéi eng wéi eng Map se spille wëllen. Ech hu lo nach keng Äntwert krut. Wéi gesot, ech huet och mat dem Playstation eng Kéier kuerz missen dat klären. Hee kënnt anscheinend net eran. Ah, de Rem gouf zougemaach och eng Kéier. Wéi gesot, puer technesch Problemer, mee dat ka virkommen. Vu wiem war déi Fro lo komm mat der Map? Äh, Team Poolshot a kee Plang wëllen eng aner Map spillen. D'Fro ass halt wéi eng. Ah, da schreiwen ech si. Si wäert wahrscheinlech de Mané noch schreiwen. Boah, da warten wir nach e bëssen. Rotjaban, nee, den Numm ass net sou schwéier. Firwat frot der? Äh, den Steve schreift mer Urban Central. Do muss ech just nach froen, ob den fir déi aner dat okay ass. Jo, an der Rei. Urban Central. So, ech hunn och e bësse dat Problem, well d'Playstation-Leit kommen do net eran. Ass iergendeng Feeler? Wat, wat, wat weist hie mir do? Netzwerkübergreifendes Spiel. Äh, jo, also d'Computerspiller mussen an den Optiounen uschalten, dass netzwerkübergreifendes Spiel ugekräizt ass, halt aktiv sinn. Bon, sinn d'Leit sech eens, dann géif ech Urban Chemtrail opman. Hien huet och den Accord ginn, dat heescht kéint déi Partie sinn. Also ech gesinn och elo, mir hunn vun der éischter Ronn d'Matcher schonn all duerch. Um Timing hier si mer jo nach gutt dobäi, trotz dem klenge Problem dee mer haten. Wéi gesot, no dësem Match gëtt et eng kleng Paus. Kucke mer do alles de Buttek erëm un d'Lafen ze bréngen. Lo ganz onerwaart komm mat där ganzer Chose vum Team Retake. Mee bon. Big Baker an Hucom sinn dran. Feelen nees Team Poolshot. Voilà, ech géif och da lo mat kucke kommen, well d'Matcher sinn all ofgekläert. Dann join schnell, net dass do nees eng schif geet. Huh, an da kënne mer lass man. Haaptsaach de Blackstar huet een Squid Sister Picture. Ja. Ok, d'Leit si sou lues do. Ben, begann dech. Yes, sinn ënnerwee. Ech hu just hei elo kréint nach geschriwwen, Netzwerkiwwergreifendes Bon, et Spill geet lass. fënnt hien net. Dat ass bei den Optiounen. Bei. Ech kucken dat selwer da rauszefannen an der Zäit. Bon, ech kucken elo mer de Match un. Ja. Zwëschen Team Coolshot a Kee Plang. Da kucke mer mol, wat mer hei ze gesi kréien. De Ball flitt scho schéin an den Eck hei. Kucke mer eng Kéier ganz duerch. Also den Numm kann ech elo net virliesen, RN Jesus Filgor. Also wéi gesot, dat si elo net déi Nimm, déi eis am Umeldungsformulaire genannt gi sinn. Vun dohier ass dat elo e bësse strange. De Feld, oh knapp den éischte Gol, mee leider nach net gutt berechent. So. Baker huet et probéiert, spillt hei um Dominus. Oh, gutt Pass. Leider war d'Weiterleedung net sou gutt ausgeféiert. Oh, kënnt nees. Also et geet hin an hier hei beim Spill. Dat ass dat, wat mer wëlle gesinn. Sou, do kënnt den éischte weiteren Torschoss. Uewe gesitt der och sou eenzel Aktiounen, wou um Feld geschéien. Dat ass vläicht méi wichteg fir déi Leit, déi d'Spill och spillen, déi kennen déi Symboler vläicht direkt, anerer net sou schnell. Sou, de Problem mat der Playstation misst och gekläert sinn. Wonnerbar. Also wéi gesot, dat muss ugeschalt sinn, wann der géint Playstation-Spiller spillt, respektiv Xbox-Spiller, anescht geet et halt net. Do war eemol gutt probéiert. Ja. Mee esou direkt kann een elo nach keen hei ausgesinn, deen dominéiert. Béid Ekippen deelen sech ganz gutt un op, wat Defense an Ugrëff geet. Obwuel, elo si se duerchkomm, déi Rout. Hunn enker gehal gi vum Flüger, war awer Feeler. Mee wéi gesot, se deelen sech gutt op. Ja, gëtt op béide Säite probéiert. Sinn awer och alleguer schéin defensiv. Eng bei de Baker ass zréckgaang an d'Defense, well et net geklappt huet. Lo hu se awer fräie Goal. Kucken, ob dat eppes gëtt. Ja, et gëtt vill un den Eck gespillt. Un den Ecken kann een halt de Ball schéin bëssen, ja, esou random an d'Loft schmäissen. Do mierks de awer och vum Niveau hier, et ass awer zimlech, ech kucke grad am Stream selwer no, jo. Jo, jo. Just bei wéi enger Minutt bass du, well ech wollt eng Mir Kéier un déi Léit sinn elo bei der 2:16. Ok, da sinn ech bëssen hannendran. Sou, schéi probéiert elo, awer leider ass dat näischt ginn. De Ball ass mol net beréiert ginn vum Hokom. Ass schonn eppes anescht wéi dat wat mer am Ufank gesinn hunn. Sou beim 2 wéi 2 huet een halt ëmmer ee Mate, ne? Da muss ee wierklech kucken, wat mécht de Make. Do kommt zu enger Demolition. Gëtt dat d'Chance? Nee, nee, nee. Also de, wann een zerstéiert gëtt, spawnt een natierlech op der rietser oder lénkser Säit vum Feld, vu sengem eegene Feld. Doduerch ass et och heiansdo net sou schlecht, wann een kuerz virum Géignergoal zerstéiert gëtt an erëm hanne spawnt. Brauchs du d'Defense hunn, also och Demolition ass net ëmmer rentabel. Oh, hei e klenge Feeler. Vilbor. Ja, dat ass en aggressive Match. Och iwwer Demolition gëtt ëmmer geklot, dat wär jo onfair, mee et gehéiert halt einfach zum Spill. Ech mengen, wann een Demolition spillt, da muss ee kucken, dass ee géint Demolition spillt. Dass een déi halt iergendwéi counterpickt. So, mer hunn nach, jo, knapps eng Minutt ze spillen an et steet 0, 0. Geet dat hei an d'Overtime, ass d'Fro. Ass en enker enk ginn. Oh, dee stoung gutt. Kann de Regus dat verbesseren? Oh jo, Vilgor mécht en. Schéin ofgeprallt, also gutt geblockt an herno eng schéi Pass eragesat. 1, 0. Awer laang gedauert bis do e Goal gefall ass. Jo, dat huet laang gedauert. Also war halt elo wierklech onglécklech. Wéi gesot, béid sinn am Goal un d'Verteidegung gaang, un un de gläiche Ball, dofir waren se halt knocked out. Mol kucken, ob se dat nach eng Kéier verbessere kënnen. Ah, elo, elo wär d'Chance do, awer leider koum de Big Baker aus dem falsche Wénkel. Wär e vu méi uewe komm, wär dat villäicht e séchere Goal gewiescht. Béid Spiller woren knocked out. Awer, oh, dat gëtt enker knapp. Nee, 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 also déi loosse sech dat net méi huelen. Éischte Match geet dann nach enker un Team Poolshot. Sot, ofgepaff gëtt dann, wann de Ball um Buede läit. Also an der nullter Minutt kann een ëmmer nach eppes man, mee 1-0 fir Team Poolshot. Da kucke mer weiter. Leit mussen natierlech accordéieren. Ech bleiwen awer trotzdem emmer raus mat der Playstation ginn da méi Problemer wéi mer gemengt haten. Okay. Problemer am Sënn vun Connection oder? Yes, déi gutt Connection den Owend anscheinend erëm. Okay. So, da geet d'Ronn 2 och direkt lass. Lo mer Mee vum soss Matchplay. lafen d'Matcher Wann et awer all. onfair ass, dann muss een et ausschalten, wéi bei aner Spiller. Jo, mee Demolition gëtt net ausgeschalt. Demolition gehéiert zum Spill derzou. An och, wéi gesot, am Profiberäich gëtt mat Demolition gespillt. Vun dohier, dat sinn halt sou Leit, déi halt doriwwer sech opreegen, well well si selwer näischt do iergendwéi dogéint ze setzen hunn. Am One Ech v gesi One ass et grad. vläicht e bëssen dreckeg, mee jo, do gëtt et halt och net gespillt. Mee am 2v2 ass et awer eng ganz legitim Taktik. Voilà, Match geet natierlech rëm zimlech ausgeglichen lass. Faarwe bleiwen déi gläich, Team Poolshot spillt a blo an Kee Plang spillt a rout. Och hei hu mer d'Standardfaarwe gewielt. Et gi Leit, déi preferéieren aner Faarwen. Oh, dat war ganz knapp hei. Ma bal den 1-0 fir Team Poolshot. Mee ech mengen, do huet Keng Plang nach eng Iwwerraschung. Schéi gemaach, schéi probéiert. An d'Loft gaang hei. Jo, hei spille mer och an de Standardfaarwen an och hei gi mer dovun aus, dass et egal ass, ob der orange oder blo spillt. Falls der an engem Stream-Match sidd, da kënnt der och Äech eens ginn, wéi eng Faarf wee wëll spillen, roueg dann mir Bescheed soen. Mir wëllen halt hei wierklech, dass d'Community halt bëssen zesumme spillt. An hei huet Big Baker et gemaach. Se sinn also nach ëmmer do. An 1-0 elo fir Kee Plang. Dat kléngt ëmmer sou komesch. Mee jo. Kucken ob lo Team Pulschott direkt eng Äntwert huet. Dat war e Ball den ja. Hätt ee schéin aus der Loft kënnten huelen, ass och gutt probéiert ginn, mee den Unhang war halt net sou ideal. Do schéi laanscht komm. D'Spiller sinn natierlech och ganz schnell erëm positionéiert. Wann s de fäls, da muss de. Oh, do gëtt en enker spannend an et fält den 2, 0 vum Big Baker gemaach. Dee Moment huet ee gemengt, den. Den Hokum geet enker drun, mee nee, hie geet sech boostechen. Ech weess net, huet en e gesi kommen? Mir wëssen och net, ob se elo grad am Skype oder wou och ëmmer am Teamchat zesumme schwätzen. Wär allerdéngs unzeroden. Kommunikatioun ass nämlech och zimmlech wichteg. Wou kann ech e Lidd sangen? Muss ëmmer wëssen, wéi deen aneren ass, ne? Eben, eben. Wann den, wann deen een sech entscheet an d'Defense ze goen, kann deen anere roueg an d'Offensive goen a sou Zeenen halt. Mee wann der Iech do net ofschwätzt, dann RIP. Sou, schéi Pass nach eng Kéier. Oh, déi sinn nach ëmmer do. Also et ass guer net sou, dass Team Poopshot hei kee Plang fäerdeg mécht. Mir hunn hei wierklech en ausgeglachent Spill. Och wann et elo 3, 0 steet, hu se sech nëmmen opgewiermt, hu se gekuckt, wéi dat anert Team sou tickt. Hu se den Trick raus, dat wësse mer elo leider nach net. Sou, gutt Noriicht vun der Playstation, déi spillen och elo endlech. Hu se, ok, wonnerbar. Also wéi gesot, et ass Crossplay, mee et ginn awer ëmmer nach divers Problemer beim Crossplay. Vläicht misst een do sech eng Kéier dohannert setzen. Do gouf et jo och eng Risendiskussioun elo an de leschte Wochen oder leschte Méint vun deenen eenzele Firmen. Waren se sech net ganz eeneg. Am Ufank huet et geheescht, d'Xbox bleift privat, also fir sech, do komme keng PlayStation-Spiller drop. Dann huet d'PlayStation gesot, also Xbox huet herno gesot, ok, mir maachen et, an du sot d'PlayStation awer, oh dat wëlle mer awer net a bla bla bla. Mëttlerweil mengen ech si se sech awer eens ginn an an den nächsten Deeg, jo, wäerte fir béid Parteien alles op sinn. Sou, och wann 3, 0 steet, heescht dat nach net, dass et eriwwer ass. Se mussen sech halt elo e bëssen zesummen rappen. Oh, dat do war e bëssen dreckeg gemaach vum Big Baker, de Goalkeeper ze knockouten. Och deem kann een natierlech entgéint kommen. A falls der Äech elo d'Fro stellt, ob ech esou dreckeg géif spillen, nee, also ech sinn do ganz fair, mee wéi gesot, ech hu schonn divers aner Leit kennegeléiert an an der Community ginn et puer ja ganz ganz witzeg Leit mat enger ganz witzeger Meenung. Sou, mir hunn am Chat eng Diskussioun iwwer iergendwelch Mario-Spiller. Ok, dat ass eng Diskussioun zwëschent Cyan a Metzplay. Oh, elo wäert en enker knapp ginn hei. Fällt de 4, 0 oder gi mer mat engem 3, 0 an d'Paus an et gëtt den drëtte Match gespillt? Ja, et gëtt natierlech elo schwiereg, ne? Ech mengen, d'Zäit leeft elo fort. Natierlech kann, jo. De Plang elo hei schéin nach e bëssen op Zäit spillen, ob et hinnen eppes bréngt, ass mer leider net am Europa mécht de véierte Goal. Ok, ech mengen domat ass déi Partie eriwwer. Dat war d'Äntwert op den eent Null. A schéi wéi d'Leit hei nach alleguer mam Lëtzebuerger Fändel erëmfueren. Wann s mam Bescheed sees, da gi ech awer fir déi drëtt Partie elo och erëm mat erakommen eng Kéier, wann et eriwwer wier. Maja, dann kanns de a 7 Sekonnen joinen. Voilà, kee Plang, eent eent. Du kanns joinen an jo, Gléckwonsch. Dat heescht, geet an deng drëtt Ronn, sou soll dat sinn. Si hunn awer elo schéi geäntwert da, wann ech elo e bësse gekuckt hunn. Dat ass relativ interessant. Also. Da ass schonn d'Fro, gëtt den nächste Match erëm defensiv wéi den éischten, oder? Ja, wéi gëtt den éischten, den nächste Match, genau. Ech denken, datt se e bëssen d'Géigner analyséiert hunn, bësse wësse lo wou wéi gespillt gëtt. Mir sprangen natierlech direkt erëm an d'Zuschauertribün. D'Leit huelen hir Plazen. Ben, bass du och op der Zuschauertribün? Yes, ech muss och do scho prett sëtzen. Sou, d'Matcher lafen elo, all déi an der Loser Bracket si waarden natierlech elo op déi hei Resultater an dann. Hei geet et dann all Moment lass. Do war de Start. Direkt e ganz geféierleche Manöver vum Jesus, nennen ech e lo mol. Statt op de Goal ze goen ass en no vir gestiermt, obwuel Big Baker ugegraff huet. Hunn se sech eng nei Taktik iwwerluecht? Ginn se elo méi aggressiv drun? Dat ass halt d'Fro. Sou, Big Baker huet de Ball. Hänkt halt och e bësse vum Auto of wat ee spillt. Et ginn Autoen déi hunn, ja, si méi wendeg, anerer si méi staark an ganz anerer kënnen halt vill besser an der Loft fléien oder komme méi schnell an d'Gäng. Droen de Ball besser op sech, lauter esou Faktoren. Do gëtt et eng riseg Statistik, déi der online fanne kënnt, wat dann elo dee beschten Auto fir Äerch ass. Wéi gesot, et gëtt kee beschten Auto, et gëtt nëmmen deen Auto, deen am beschten op Äerch ugepasst ass, un de Playstil, un d'Idee. Sou, natierlech geet hei weiter mam Ugrëff. Ben, du gesäis dat wahrscheinlech och grad. Jo, ech mengen deen Match hei huet war ganz anescht wéi an der éischter Ronn wou ech mech do agesat hat. Ja, do ass schon e bësse méi Peffer derhannert. No offense. Ah, ech schéin an de Wénkel geholl. Mir spillen hei do zwee Dominusse géint zweemol Breakout. Oh, gutt probéiert. Leider Potto ginn. Ah, do ass en awer eran. Feeler vum Jesus. War net sou schéin. Ja. An dat Ech weess net, war en do raus oder ass e feelerhaft gesprong? Kann ech lo net direkt sou soen. Mee bon, Goal Voilà, ass Goal. eisen Chat wäert elo e bëssen traureg sinn, mee d'Fuckboy Inc. Hu elo déi éischt Partie verluer géint d'Elite, da falen domat an d'Loser Brackets. Falen domat an d'Loser Brackets, okay. Dat gëtt elo agedoen an där Zäit hei. Jo, d'Elite, do hunn ech och schonn, sinn ech gespaant wéi déi spillen. Si hu sou e provokativen Numm. Kucken ob se wierklech d'Elite zum Schluss vum Owend sinn. Sou, elo geet et natierlech hei ëm d'Defense an trotzdem en anstännegen Ugrëff ze hunn. Mussen elo Poolshot sech bëssen besser andeelen. Also kee Plang, iwwerrascht hei. Ech weess net wat lass ass. Ass Poolshot lo bëssen demotivéiert well se 4, 0 verluer hunn? Ass hefteg, mee dovun däerfs dech net rofkomme loossen. Well et ginn och schonn sou Comebacks, déi si hefteg. Also 5, 0 an herno ass de Match 5, 2 ausgaang. Quatsch, et stoung 2, 0 an de Match ass herno awer nach 5, 2 ausgaang. Oder erop gesteigert huet ee sech op 6, 6, genau Overtime. Oh, lo ass d'Chance do fir den Jesus. Uh, ja, kënnt net richteg duerch, awer, awer, ja, mécht en. Also, ech hätt et elo e bëssen anescht hei gemaach, mee dat doten War mengen ech dat bescht. Jo schéi getrickst hei, bessen ofgefälscht. Ja dat mat deene Mauere spillen dat ass och Ja muss halt och man, muss halt och man. So wann ech mat dir spillen, du muss dat alleng, ech stinn hannen. An deem Moment wous de virum Goal stees ass et halt sou klengt Mindgame, wou gees du hin, wou geet däi Géigner hin. Geet och e bësse ëm d'Liesen. Voilà, kuerzen Update, An de Loser Brackets kann dann Team Pituna scho géint Fuckboy Inc untrieden. Dat heescht do geet dann och elo endlech lass. Wonnerbar. Sou, et steet eent eent. Et bleift spannend, sou wéi mer dat gesinn. An et hëlt een dat hei mat heem, ganz kloer. Wann eent eent dann op 0 Minutt zougeet, wéi gesot, gëtt et Overtime an da gëtt et halt déi Golden Goal Reegel, dat heescht deen nächsten deen Goal Ah, schéisst dat do war gewënnt. Pech. Ja. Du mierks och wéi si sech elo mat aller Wucht do dra geheien, se wëllen d'Been do nach schéissen hei. Ja, ja, se wëllen elo aggressiv sech weisen. D'Fro ass eben ob si net elo dofir eng Quittung scho kréien, wann ech dat do. Et gëtt eng elle Pass dat do. El Poolshot déi laueren Ob dat do elo wollt sou man oder ob dat do. Oh do fält en, do fält en. Ah dat war natierlech onglécklech. Ech mengen domat huet d'Baker och net gerechent. Kënnt och e Sorry vum Jesus. Ok, also d'Community ass awer fair géigeniwwer. Et gëtt hei net geflamed, dat wëlle mer och sou hunn. Soe mer esou, déi Lëtzebuerg Community schéngt fair ze sinn. Eben, ech schwätze lo vun der VGLU-Community souzesoen. Ech mengen op internationalem Niveau ass dat schonn eppes anescht. Oh, dat war schéi getrickst. Oh, den do Ball. Da müssen se urappen, ne? Das ass nach net verluer, dat do. Das ass nach net verluer, mee et war halt en onglécklechen Goal mat ja, dem. Dee krut hat an der Loft. Ja, dat wor halt, wéi s du am Ufank scho gesot hues, dat war halt Chance. Ja, elo bass de wierklech op deem Punkt ukomm. Do kënnt eng Pass. Oh, se geet laanscht Leider Baker. net. Ja, dat wor et natierlech. Ech mengen, domat huet kee Plang sech d'Spill verbaut. An do kënnt Ja, nach den 3-1 an ech mengen, Bestrofung, domat ja. ass et entscheet. Mee och fir d'Ekipp kee Plang, et geet nach virun. Ja, et geet nach virun, keng Angscht, Dir kënnt nach ëmmer an d'Finall kommen. Mer spille mat Loser Brackets an jo, vläicht gesi mer Iech jo zréck. Sou, Team Poolshot gewënnt mat engem 2, 1. An da géif ech soen, domadder gi mer an eng kuerz Paus. Mir spillen Iech e bësse Musek an a sinn da rëm do, soubal all Ekipp sech halt rëm ugemellt huet fir den nächste Stream-Match. Sou, dee Raum kënne mer zoumaachen. Ben, hues du nach eppes ze soen, ee mer. Ma an der Zäit vun der Paus, ech sinn nach ëmmer disponibel, dat heescht, schreift mir d'Resultater virun, se gi geäntwert um Skype. Also, mee ech mengen, deen heie Match hat a sech an do ass och vum Seedings hier, hu mer eppes Anstänneges hikrut. Genau, genau. An at Metzplay, ech mengen net, dass e Fiat 500 derbäi ass. Et ass en ähnleche Modell derbäi, mee et ass nach kee Fiat 500. Real Autoen, also real Marke ginn et leider nach net a Rocket League, och wann ech dat géif befürwuerten. Ok, da gesi mer eis deemnächst beim nächste Match. Bleift also drun. Voilà, erëm zréck si mer aus där klenger Paus. Na, an der Paus huet sech vill gedo mat de Resultater. Jo, kucke mer eng Kéier kuerz op den Turnéierbam. Den nächste Match steet un. Mir kucken den Elite géint Hybrid Gaming Match eis un. Hybrid Gaming huet 2, 0 géint Sunbros gewonn. Sunbros woren eis PlayStation 4 Spiller. Ja. An och elo en aktuellt Resultat, Team Lëtzebuerg gewënnt 2, 1 géint Trakioban. Also de Joé hat eis gëschter gesot, ja, eis gëschter gesot, en ass direkt do, et geet net laang an haut waarde mer laang op e wéi et ausgesäit. Ja, ja. Bon, dann ginn ech dir mol d'Passwuert duerch. An dann kanns de se eraruffen. Numm vum Raum bleift dee gläichen. An d'Passwuert ass dat heiten. Gutt, ech hoffen, dass och eis Leit alleguer aus dem Stream zeréck aus der Paus sinn. Bingo schreift grad en komesche Smiley hei. Bingo, wat ass lass? Ech mengen net mech héieren, wat ech gesot hunn. Maja, dann huelen ech och den Turnéierbam erëm fort an maan de Raum da fir eis nächst Kandidaten op. Voilà, Hybrid Gaming huet de krut. Da muss ech nach d'Elite do schreiwen. Mam Stadion ginn ech rëm op den DFH. Ass dat an der Rei fir béid Ekippen? Ech froen direkt, ech muss just si nach och kontaktéieren. Voilà, Team Elite ass och ugeschriww. Na, Team Elite hues du och scho gesot, dat ass bëssen, Do sinn steet ech op lo denger wierklech gespaant. Ech hunn, Favoritelëscht. mir hunn och hei am Chat een, deen Elitelux sech nennt, deen déi zwee ufeiert. Hu mer do e klenge Clan aus, jo, aus dem Nichts do optauche gelooss, oder wéi? Na, mir fannen se an der Community iergendswéi awer. Bon. Sou. Sou, Toun verschwënnt enker. DFH dierft kee Problem sinn. Da géif ech dee Stadion elo auswielen. Ben, du gëss mer d'Zeeche wann jidderee prett wier, da géif ech de Raum opman. Jop, den Elite war scho sou motivéiert, se hat elo direkt probéiert. Ah, si hu scho probéiert, ok. Ja, si hu scho probéiert. Mä wéi gesot, wann déi aner Ekipp sech mellt, da kënne mer lassleen. Ech géif den Raum erstellen. Kanns de Raum schon opmaachen, ja. Okay, wonnerbar. Si just bëssen am Gaang, wëll ech hu lo nach een Facebook-User mat engem Skype-User ze verbonnen. Raum wär op, voilà. De Raum gëtt erstallt an en ass domadder op. Du kanns de Leit also Bescheed ginn. Yes. Ah nee, waart, ech hu vergiess d'Nimm ze änneren. Ech sinn do e bësse vergiesselech dran. Also, wien hu mer dann do lo? So mer Ben, den Hybrid Gaming. Hybrid Gaming an dann ass d'Elite, däi An Geheimfavorit, d'Elite, wéi et genau, ausgesäit. genau, genau. Déi meng ech stinn méi héich am Seeding. Am Hybrid Gaming. Do hu mer se. Wonnerbar. Raum wier op. Ben, kucks du och, dass du joins? Yes, sinn ënnerwee. Gudden Owend, We Live Games. So, hi. We Live Games ass am Stream. Bonjour, bonjour. Elo musse mer kee Feeler maachen. Ja, däerfe mer net domm schwätzen. Äh, nee, nee. Nee, kee Stress. Dat däerf mer just, wann de President So, vun. de Relwa kënnt dran, spillt am Team Hybrid Gaming. Dann de Real Caesar ass do. Okay, Hybrid Gaming ass komplett. Waarde mer nach op d'Elite. Don't do it. Dat ass een aus der Elite an de Pascal. Wonnerbar. Da géif et ugoen, wann de Ben prett wär. Ben? Ja, ech sinn am Wee ze joinen. Ech hoffen et klappt. Okay, et klappt. Voilà, Da sou géif déi de lescht Match Passwierder viru ginn lassgoen. an da geet virun. Sou, och wa mer e Si puer mer elo Problemer haten, gespannt. mir sinn am Timing ganz gutt ënnerwee. Ech mengen, mer huet alles richteg gemaach bis elo. wor ech kuerz bëssen irritéiert. Hybrid Gaming spillt a rout an d'Elite a blo spillt, jo ass dat sou richteg? Ass richteg, d'Nimm sinn och richteg. Kann drécken, genau do gesi mer se dann nach eng Kéier an jo dat stëmmt sou. Da si mer elo gespannt. Hei do gesinn ech gläich Pascal spillt hei en Auto deen ech och zimmlech oft benotzen. Oh dat do war knapp. Oh do hu mer wierklech puer Tick gedréckt. Schéi Parad gewiescht dat do. Ja ja awer och e schéine Schoss, also versicht ja. Do huet de Wäert gewiescht. Grad mat engem Rising Star Boost ënnerwee. Lil Caesar probéiert et, huet eng Äntwert fir se. Jo, knapp, knapp. Also do sinn och zwou Ekippen aggressiv géint aggressive Playstyle. Dat gëtt interessant. Wéi scho gesot, béid Ekippen hunn zwee ganz wendeg Autoen. Zimlech gutt fir de Goal, fir ze defensiivt Spill an och zwee Autoen déi halt net sou gelenkeg sinn, dofir awer Wummes hunn an anstänneg an der Loft agéieren. Also de Match vun den Autoen hier gekuckt ass nach zimlech ausgeglach. Ja, ech weess net, se léieren sech vläicht e bësse grad kennen. Et gëtt zwar extrem no hei bei der Elite gespillt, beim Goal vun der Elite, geet awer och ganz schnell erëm nees zréck. Ja, Cesar probéiert et ëmmer erëm, kënnt leider net ëmmer richteg duerch. An hei hu mer souguer eng Opstellung, wéi et ausgesäit, Cesar spillt aggressiv Attack, wärend Relvois éischter hanne bleift. Sou, do war elo e bëssen e Push, mee en huet sech entschëllegt, also et war net gewollt, vläicht war et och gewollt, awer net. Mat, jo, Absicht halt. Ben, du hues näischt méi dozou ze soen? Nee, well ech nach am gaange sinn och niewebäi erëm awer erëm Problemer optauchen iergendswéi. Ja, Sinn mer bei de Wéi gesot, ech hat dat virdrun och gesot, jo bei Loser Brackets do hat mer dat e bëssen. Sou, mee ech hat virdrun eng Kéier och eragekuckt, wierklech, dass. Op en Niveau, op Matchniveau vun Augenhöhe, géif ech soen. Sou hei. Sou, elo do, do, et stiermt hei no vir a mécht et. Ah, genau dee Moment sinn ech och dobäi. Ja, do gesi mer dat gell. Don't do it. Fräie Goal natierlech, schéin outplayed. Do ass d'Taktik vu Relvois an César leider net opgaang. Ufank huet et ausgesinn, wéi wann se sech ofwiesselen. Waren do Kommunikatiounsschwieregkeeten villäicht? Na, probéiert direkt den zweeten do drop ze setzen, dann Genau. let's go. Also ech géif do elo Hybrid Gaming net ofschreiwen. Ech mengen déi hunn nach e bëssen eppes ze presentéieren. Ah, kuck der dat un. Ah, do hätt e vläicht missen dru bleiwen. Ja, en ass do ofgesprongen, huet gemengt, géif scho eragoen, mengen ech. Hat dobäi och nach Boost, also huet e gemengt, e wär eran, huet en sech net getraut weider ze man. Gutt probéiert vum Pascal. Ah, don't do it, bleift staark, kënnt mer net, kënnt näischt do laanscht. Oliver gutt ofgefälscht. Du mierks awer, et geet de ganz Zäit hin an hier an ass och eng Diskussioun mat Best of 3, Best of 5, wéi an der ESL, wat se elo um diskutéiere sinn, well se jo dat vun Ufank u Best of 5 gär maachen. Jo, also dat kënnt meng ech, well am 2 wi 2 gëtt halt, jo, ech mengen Best of 5 gespillt, während am 3 wi 3 Best of 7 bis Best of 9 souguer gespillt gëtt. Ech mengen dat huet e bëssen domat ze dinn. Oder et gëtt halt nach getest. Oder do ass d'Chance, ne? Ja, ech weess net, den Cesar iwwerrascht, mee et kënnt halt net direkt eppes no. Dat ass e bësse schued. Ja, do wär d'Chance elo gewiescht fir en Ausgläich. Ja, genau, genau. Si hunn d'Chancen. Ah, hei, schéin, oh, schéi gemaach, schéi gemaach. Komm, setz en dran. Dat ass net eent, wow. Verdéngte Goal. Schéin alleng gemaach, also do huet den een och schéin defensiv stoungen hanne, mee dat war awer och elo d'Zäit, du häss missen do och scho matgoen als zweete Spiller, well alles oder näischt ass. Jo, do huet e bësse geschlof. Mee schéi gemaach, dat do. Kréie mer den éischte Match, deen an eng Verlängerung geet, dat wier och nach schéin, fir de Leit ze weisen, dat dat och gëtt a Rocket League. Ah, den Mike hat direkt versicht, mee ja, ech menge beim Don't Do It kënns de net sou liicht duerch. Gudde Goalkeeper, wéi et ausgesäit. Se halen alle béid gutt, gutt dogéint déi ganzen Zäit. Se ginn Ja, ëm déi ja, Bäll. also mer hunn hei wierklech d'Chance op eng Overtime. Schéi sécher An dat gespillt gesäit huet. No der Overtime aus. Déi Okay. éischt Verlängerung vun Owend. Lo gëtt et, lo gëtt et aggressiv, well lo däerfs der kee Feeler erlaben. Du spills vill méi virsichteg, muss awer trotzdem aggressiv bleiwen, also offensiv. Oh, an direkt schéi Dat war probéiert, Pech, jo. huet leider war de An Goal do net kënnt héich direkt genuch. d'Konterméiglechkeet. Se stinn Beim net richteg gutt, Aquadome, se der neier stinn Map. Dat huet funktionéiert, mee d'Cesar mécht et Ech mengen, iwwerraschend si sech och am 2-1. Wee, mengen ech, jo. Wann ech dat do nach eng Kéier kucken. Ja, komplett aus dem Konzept, déi zwee. De Ben huet sech richteg ofgeschwat. Ja, dann hu mer Hybrid Gaming mat engem 1-0. Pascal gëtt ugefeiert souguer vum Crimson Chaos, dee mer och elo am Stream hunn. Ben, du kanns accordéieren, da si mer prett. So schéine Comeback vun Hybrid Gaming, ja. Genau, genau. Dann natierlech Pech, dee Lattenkracher do direkt den Ufank an der Ja, Verlängerung. ja, et war gutt probéiert, mee du muss halt och e bësse riskéieren. Mee se hu jo nach enker zweemol d'Méiglechkeet, de Match ëmzedréinen. Wat heescht se hunn? Se mussen elo. Mee du mierks einfach, et ass elo neen 2 gi, mee et op Augenhöhe dee Match do vun den Ekippen hier. Genau, genau. Nämmlechten Niveau, Schéi géif ech awer probéiert hei. behaapten. Pas Pascal bréngt an d'Loft. Don't do it probéiert et. Leider ass et näischt ginn. Drehen Ja, och do hunn schnell se direkt erëm ëm. Ech ja. weess net, sinn se elo e bëssen, ja, fäerten se elo e bëssen den Cesar oder? Se haten direkt gutt ugefaang fir ze weisen, mir ginn Ja, nach net op. ja. Ja, et kribbelt wahrscheinlech elo och e bëssen an den Hänn, ne? Dat ass vläicht och e bëssen Turnéierstëmmung an esou. Mir wëssen net, wéi d'Leit op d'Keys flippen. Du mierks och bei Hybrid Gaming, do ass eng kloer Rolleverdeelung, wee Ja, wat genau, mécht. genau. Also Bell war méi defensiv, Cesar aggressiv. Se hunn zwar elo Wahrscheinlech och. gewiesselt eng Kéier, mee. Dat ass, dat ass anstänneg. Dat ass Ja. sou de Rotation-Stil. Wann dat richteg ausgeféiert gëtt, kann dat ganz gutt funktionéieren. Mee du gesäis, och wann se eng Kéier duerchernee gerëselt ginn, se kommen ëmmer erëm op hir Opstellung zréck. Dat feelt der Ah, Elite dat do grad war e bëssen. Pech. Ja, dat war natierlech schued. E bëssen net, ja, d'Pings sinn elo keen Ënnerscheed. Also et war warscheinlech kee Lag, war War einfach nëmmen en dat war, ja. Feeler. Ja. Elo muss mer eis d'Fro stellen, wéi Elite mat deem Kommen se Drock zréck spillt. oder? Wéi gesot, wann eng Ekipp lo nach rausflitt hei an de Streams ass et net schlëmm, se falen dann halt just an d'Loser Brackets ran. Awer och von Elite Lux lo gutt gespillt, also do déi hunn nach ëmmer d'Chancen an sinn och lo nach dobäi. Schéi probéiert, oh Ah, schéinen den do. Off-Goal. Problem ass, jo, et ass ëmmer uewen de Goal, ne. Dat war elo vläicht e bësse domm gespillt vum Don't Do It. Hätt e vläicht missten e bësse méi frontal an de Ball ran, net sou säitlech. Ech weess net, huet en den Cesar gesinn oder net? Kann ech elo net soen. Ja, du mierks awer nach, d'Elite, déi zécken nach e bëssen, déi maachen och awer nach e bëssen defensiv. Ja, genau. Maan et och richteg am Fong, well fir elo sech elo do eranzegeien a bäi 2 Minutten 32 nach ze spille sinn. Ja vläicht gees de léiwer op en 2, 0, dass de e bësse méi sécher bass. Vläicht probéiert Cesar och grad nach eppes, awer Elite mécht hinnen e bëssen zou. Schéin ofgefälscht. Ja, e bësse falsch gesprongen, mee dat war schonn bal de richtege Wénkel fir den Se ginn, se gi schnell an d'Loft. Dat do war nees Feelkommunikatioun, bësse schued. Nee, den Cesar hat net Problemer de Ball ze kréien. Voilà, an do gesäis de de Welboy, hie steet hanne sécher. Nein, probéiert. Ooh! Oh, freck. Don't do it mécht et. Rëm déi Lat, déi se do treffen. Du hues awer och gesinn, ech mengen Relvo am Goal wär besser. Ja. Ja, och wéi dee Ball do spréngt, deen hätt och erëm kënne raussprangen. Genau, genau. Mee wéi gesot, dat bleift elo enker spannend hei. Maan se elo ëmgedréint dat se kënnen 2 1 schéissen. War jo och genau virdrun, d'Elite waren 1 0 vir. Sou, elo iwwerluecht, warscheinlech kommunizéiert. Wie geet no vir, wie geet un de Ball? War wichteg den do ze kréien. An e probéiert et. Dat ass de Welboy, also deen ass. Welboy kënns de net duerch. Gudde Golkipp. Schéi probéiert Cesar. Ah, wahrscheinlech e bëssen ageknéckt wéinst dem Don't Do It, wat och kee schlechte Golkipper ass. Ah. Schéi gehalen och dës Kéier. Du mierks halt bei eisem Team Hybrid, si hunn och Ahnung, also se spillen net wahrscheinlech net randomméisseg iergendwelch Autoen. Do hu mer vum Pascal eng Äntwert gesinn. Genau. Dee wollt de Bell bei eis goen. An schéin. Mir mussen se talen. Sou nach eng Minutt ze spillen. Gëtt spannend. Voilà, an der Loserback gëtt Sunburst gewannen 2, 0. Sunburst gewannen 2, 0 géint? Géint, weess ech méi, den Numm aus Smoke Freezer. Smoke Freezer, okay. Ja. Domadder ass Smoke Freezer leider scho raus. Mir soen awer op dëser Plaz eng Kéier Merci fir d'Matspillen. A fir Sunburst geet nach virun. Also wéi gesot, wann der e Match verléiert am Haaptbracket, ass nach näischt verluer. Kënnt ëmmer nach an d'Finall kommen. Eréischt wann et en zweete Lose gëtt hannerteneen, heescht et aus. Ah, ech mengen d'Elite hëlt dat hei sech. Obwuel, do kënnt nach en Ugrëff, ah, geet dernieft. Ja, lo muss de Ball an op de Buedem bruecht ginn. Dat doen ass ganz geféilerech. D'Bëll war zwar net méi do. Ah, en huet se schlecht krut, mä dat. D'Elite an mir ginn an déi drëtt Ronn. Een, zwee, zwee, eent gespillt, also. Dee Match huet et a sech a lo sinn ech gespaant op se lo erëm esou defensiv nach stinn. Wéini ass d'nächst Rocket League Turnéier? Ma musse kucken, also dat wäert lo e puer Méint awer nach daueren, mee jo dat heien ass wéi gesot esou en Test an wann et gutt leeft dann maa mer et gären nach eng Kéier. Sou ech lallen hei a vergiesse bereit ze drécken. Et ben chilla ne. Sou, a mir ginn an déi drëtt Ronn. Do ware mir och schon iwwerrascht, mir haten den Trailer erausbruecht an d'Leit hu schon no der nächster gefrot. Mir ware mol nach net hei am gaangen. Ja, vläicht ass den Zäitpunkt bësse schlecht gewielt. Da probéiere mer nächst Kéier halt e bësse méi eis un d'Vakanzen ze halen, mengen ech och, ne? Mee eng Rocket League Night 2 gëtt et definitiv nach eng Kéier. Dann wa méiglech och ouni Fail am Ufank. Voilà, et geet schon all gutt un. Sou, a mir hunn hei direkt scho den Ugrëff. Direkt schéi gemaach. Schnell an d'Loft komm. Well war iergendwéi net méi ganz op senger Positioun. Wat war lass? Net domat gerechent. Déi hunn héieren dat mir eng zweet Gaming Night hei a Rocket League géife maachen, hu se direkt ugefaang hei Goal ze schéissen. Oh freck. Direkt en Enker probéiert. Ah, ze héich. Well war jo e bësse Problemer do gesäit een. Ginn sech grad net sou richteg eens, wéi et schéint. Relva weess net sou richteg, no vir oder bleiwen. Ech weess net, hunn se hir Strategie gewiesselt? Ass déi nach net sou fix oder? Cesar probéiert natierlech weiter. Ech mengen Elite huet och e bëssen den Trick raus. Se kréie mat, hei Relvois ass Defense, Cesar ass éischter den Ugrëff, passt op wou se stinn, notzt déi Chance aus. An wann s de dat richteg ëmsetz, dann klappt et. Gudde Worf. E bëssen ze héich, trotzdem gutt probéiert. An nach eng Kéier schéin ofgefälscht. Nun eng Kéier drasetzen, jo. Direkt. Wor natierlech net gutt gemaach vun Don't Do It. Mee mir wëssen net wéi vill Boost en hat. An Dominus ganz geféierlech, direkt rëm an der Loft. En Auto deen ech och ganz gär spillen. Ah, da hawe sech gutt dragehäit nach vum César. Oh, do gouf et zur Kollisioun. Ja. César huet Elite ausgeschalt, okay. Elo gëtt probéiert. Et ass awer direkt op den Sorry da komm, dat en net gewollt war. Jo, also mir hunn hei, oh Gott, lo muss ech schëlten, mir hunn eng ganz fair Community awer, ma sou soll et och sinn. Ech mengen, et ass ëmmer nach nëmmen e Spill, et geet ëm näischt. Huet den César et nach gutt erëm kompenséiert krut, dat do, well et wär bal e Feeler ginn. Dat kann den César gutt. Elo probéiert den, ah, do misst vläicht eng Pass kommen mam Revolver. Do hätt een sollte mam Revolver besser spillen. Ja, dee steet wierklech. Dee, dee mécht d'Mauer zou. Uh, lass geféierlech. Dat ass, ja. Du mierks da einfach d'Differenzen tëscht engem Team, wat kloer seet, du gees ugräifen, du spills Defense an si wiesselen sech do of. Elite an schéngt bëssen belount ze ginn. Woubäi ech muss awer soen, mat Hybrid hire Stil gefält mer och scho richteg. Jo, se spille wierklech e schéint Spill. Allerdéngs schéint, jo, do sinn halt nach déi Problemer, se rennen nach ze oft aneneen, Elite, mee se hunn den Trick raus wéi ee géint Hybrid Gaming spillt. Ass nach näischt verluer. Et ass nach laang am gaangen dat do, wann een déi Bäll do gesäit. Se haten déi éischt Partie och en 1, 0, wou bal gemengt hat, dat wär scho giess, an si si mat 2, 1 herno erauskomm aus der Partie. Also Hybrid ass net ofgeschriwwen. Do gesäit ee rëm, wéi den Cesar do eleng dat do erëm mécht. Dee bäisst sech do duerch. A lo kënnt de Welwei eng Kéier och no vir. Dat ass och dann elo eng Kéier. Mee e geet direkt erëm no hannen, mierks de, ne? Geet de Ball erëm sech. Ja, dee muss en och e bësse beschützen. Dat do ass e geféierleche Ball. Oh jo, dat gëtt den 3 1. Ah, dat ass onglécklech. Wann ee mam Plafong spillt, huet een et méi einfach. Och wéi de Pascal do richteg flitt. Ech mengen, do hätt en mol net missten nodrécken. Wär och sou vläicht dragaang. Mee bon, safe ass safe, ne? Elo muss Relvoir awer wierklech an de Stuerm goen. Si hunn nach genuch Zäit, dat ass net de Problem, mee wéi gesot, ech denken d'Elite mécht elo e bësse méi dat Ganzt, pickt dat Ganzt e bësse méi chilleg un, hu lo keen Drock méi. Wann ee Goal rageet ass net schlëmm, se sinn ëmmer nach vir. Cesar gëtt awer net op. Ass awer Ech schwiereg kréien och elo elo rëm ze managen. Resultater. Kommen der 3 mateneen, also mir hunn do awer gudden Timing och. Team Poolshot gewënnt 2, 0 géint Team Lëtzebuerg. Okay. Oh, schéi probéiert, Rëlwor kënnt. Oh, den Do It huet et gemaach. Schued, dat war lo enker enk ginn. Sot lo misst awer sou lues den nächste Goal falen. Ass ëmmer e klenge Problem. Elite schéin hei elo. Se man de Goal elo zou, gesäit een. Do geet näischt méi ran. Elite wëll dat net méi. An outplayed vläicht souguer nach. Nee. Ach. Mir gefält iergendwéi de Relva net sou grad. Huet am Ufank bëssen iwwerra also bëssen erstaunt, elo iwwerrascht e bëssen. Kënnt och net vill. Ech weess net wat lass ass. Ech mengen domat ass de Match och giess. Steet 4, 1. Komme se zréck? Mer wëssen et net. Mee wéi gesot, et ass nach net den Aus. Oh, Fehlkommunikatioun. Sauere Goal. Do huet Don't Do It lo mol nach net sou vill gemaach. Do briechen se an. Also do ass lo net méi vill do. Ech weess net, hunn se opginn oder feelt et lo un Kommunikatioun? Dat heescht mir gesi lo dann d'Winner Brackets Final gläich. Jo, jo, den 3 21 Sekonne wär machbar gewiescht, mee den 4 Goler 14 Sekonnen, dat gëtt e bësse méi schwiereg. Fuckboy Inc. Mellt sech zeréck a gewënnt 2 eent géint Team Pituna. An Elite geet mat engem 2 eent op déi nächst Positioun op eisem Turnéierplang. Verdéngt schreift den César nach. Wéi gesot, Merci fir dat Fair Play an fir Team Pituna wär dann och eraus. Trotzdem Merci fir d'Matspillen dann an de Loser Brackets. A fir Fuckboy Inc. Geet elo géint Sunbows virun. Da kënnt nach e weidert Resultat, wou mer schonn dobäi sinn. Kee Plang mellt sech zréck mat 2, 0 géint Team WeTech 3. Domat ass kee Plang dann och virun Team WeTech 3, dee mer jo am Ufank hate mat de Connection-Problemer. Trotzdem Merci da fir d'Matspillen. Mir gesi grad, Hybrid Gaming géif elo géint Team Lëtzebuerg spillen. An an der, wéi gesäit dat elo aus? Team Poolshot géif géint Elite spillen. Do ass d'Fro, wee Match soll mer eis undinn? Nee, Quatsch. Team Du hues elo an der Winner Bracket Team Poolshot. Ja. Bon, Team Poolshot géint Elite. Ja. Team Poolshot géint Elite. Dat wär elo Winner Brackets. D'Fro ass, ob mer déi elo scho maachen oder eng Kéier kuerz dertëscht waarde géifen. Do kréien ech souguer nach hei Screens gewisen. Also d'Leit si prezis. Jo, dann géif ech se schnell uschreiwen, ob se prett wären oder ob mer eng Paus solle man. Jo, dat wor elo wierklech e spannende Match. Also et gëtt, et kann nëmmen nach besser ginn. Team Bullshot schreift eis, si wäre prett. Do kucke mer elo, wéi et mat Elike, äh, Elike, Elite ausgesäit. Ob déi och direkt spille wëllen oder sech e bëssen pauséieren. Ok, béid Ekippe wäre prett, Ben. Wat géifs de soen? Maache mer de Match lo? Ech kréie just grad elo geschriff, nee ass nach eng. Mir kënnen de Match schon ufänken, ech si just och elo e bëssen am gaangen mat der Playstation mat okay. deenen, mat deenen Leit eng Kéier erëm ze reegelen, well dat jo e bësse méi konfus ass. Okay, dann äh, géif ech den zwee e Passwuert ginn. An da kucke mer eis dee Match un. Et geet lo ëm de Plaz an der Finall. Ech hunn och déi zwee hei um Screen, dann schreiwen ech deenen d'Passwuert. An darf ich kopieren? Äh, dat war lo fir den Team Poolshot an da muss ich nach un d'Elite schreiwen. So. Maan ech de Raum op. Stadion dierft dee gläiche bleiwen. Wéi gesäit et do aus? So, Fuckboy Inc. Déi sollte mol eng Kéier äntweren. Bon, d'Elite bleift. An ënnen hu mer Coolshot. Dorun hu mer elo geduecht. Wonnerbar. Ech denken den d'Arena ass gutt. Ech kréien elo direkt keng Äntwert. Da géif ech de Raum man. Raum wär dann och un déi zwee déi betraff sinn. Kucke wéi schnell se eis Zait joinen. Ech huele mir den Chat rëm op Bildschirm. Also bei mir wäert bëssen dauere bis ech erëm dobäi sinn, well et ass Problem awer den Computerleit de Problem ze erkläre mat der Playstation, Ah sou, dat jo. dir do musst bei den Optiounen awer nach eppes ëmstellen. An ech gesi lo och hei, dass kee Plang, déi ginn hei dauernd gefrot, ob se nach do sinn oder net. Mat deem sinn ech op Facebook am gaangen, jo. Okay, Ech hat bon. deem lo geschriwwen, e soll de Raum opmaachen, dat heescht ech ginn den Rocky Ban gläich d'Passwierder derfir. Eis Leit wäre prett, dann géif ech dëse Match schonn upäifen. Ben, du kanns jo dann an den nächste Ronnen nojoinen. Ja. Ech ginn och dir dann herno nach d'Passwuert weiter. Okay, da geet de Match un zwëschen der Elite an Team Poolshot. Et geet lo ëm d'Finall-Ticket. An da kucke mer, wien do rakënnt. Domat wielen se hir Säiten an et ka lass goen. Bullshot hat mer schon enk um Schierm. Kucken mer da kuerz ran, wien dat dann alles war. Dat war den Jesus. Ah jo, richteg. Do krut ech och nach geschriwwen eppes, Sekonn. Déi haten dee leschte Match am Urban Central gespillt. Oh, hei klenge Missklick, wéi schéin. Hunn och hir Faarf gewiesselt. Figaro leschtens mengen ech ganz gréng. An do fält den éischte Gol vum Pascal. Ganz onerwaart. Ah. E bëssen onglécklech. Ech meng do war net jidderee prett, dass dat geschitt. Kucken eng Kéier kuerz ran. Jo, d'Péngs sinn och ganz an der Rei. Wéi gesot, et ass e Server vu Rocket League selwer zur Verfügung gestallt. Et ass net esou, datt ech dee Raum hosten. Also mir ginn och net gestéiert, well ech grad streamen oder esou eppes. Sou, lo fällt oh onglécklech den zweeten. Also mir hunn en 2, 0. Wat ass lass? Moonshot kënnt net sou richteg ran wéi et schéint. Hunn grad puer Schwieregkeeten. Läit hinnen d'Arena net oder hu mer hei ganz aner Problemer? Sou, mir gesinn och lo Elite, och klengen Autowiessel beim Don't Do It, spillt lo Takumi RS amplaz vum Octan. Huet dir vläicht erkannt, Octan awer net sou säint. Takumi ähnlech Stats wéi Dominus. Allerdéngs ass seng Hitbox halt bëssen ze gutt. An dat war Selbstgol, och wann et méi e Rettungsversuch war. Et steet 2, 1. Jo, Vilgor d'Chance gnadenlos ausgenotzt. Match hei sech entwéckelt. Ja. Elite nach ëmmer derbäi. Fullshot kënnt awer sou lues zeréck. Also loosse sech lo net méi sou virféieren. Sou, fir déi nächst Partie muss ech och erëm dobäi sinn. Ech bin sécher. Ja, Réckwärtsgang ageschalt. Ass natierlech ëmmer e bëssen doof. Kanns de ze schnell beschleunegen mat dengem Turbo halt. Erik, sees du mir Bescheed wanns du déi, wann är Partie eriwwer ass, da giff ech joinen, well ech hunn elo hei d'Problemer gekläert. Et ass eben elo de Witz, mir hunn alt zwou Ekippen déi Facebook just hunn an déi sinn och allen zwee viru komm an do hunn ech ëmmer dann den Translator spillt vu Skype op Facebook, Facebook Skype an dat dauert eben e bësse méi laang. Mee ech mengen am Timing hier, wann een elo kuckt an de Brackets, mir sinn zimlech gutt an der Zäit. Wéi gesäit et mat Hybrid géint hire Match am Loser Brackets an Team Lëtzebuerg aus? Déi musse lo waarde bis eben d'Matcher virdru gespillt ginn. Mir hunn do eng kleng Zwëscheronn agesat fir dat d'Loser Brackets opginn dee Moment. Dat heescht do spillt elo Sunbros géint Fuckboy Inc an der éischter Ronn an Kee Plang spillt géint Roger Bann. An dann jeeweils do de Gewënner spillt da géint Team Lëtzebuerg an Hybrid Gaming. Ass dee Match schonn am Gaang? Also Déi zwee Matcher sinn am gaangen, ja. Okay, well do gouf et och iergendwéi puer kommunikativ Problemer. An ech mengen duerno hu mer wierklech och nach Zäit, dat mer dann an d'Loser Brackets eng Kéier ee vun deenen zwee Matcher kënne kucke ginn. Dann un. Dir kënnt entscheeden, wat fir e Match der kucke wëllt. Dann so eis eng Kéier, wéi et do ausgesäit. Maja, entweder Sunbros, Fuckboy Inc. Spillt géint Team Lëtzebuerg oder dir hutt dann kee Plang, respektiv Roger Bundy géint Hybrid Gaming géinge spillen. Do kënnt dir dann entscheeden, wann der Blue Brackets wëllt hunn. Ech schreiwen eng Kéier an de Stream am beschten, et ass e bësse séier gaang. Mer hunn elo den 2, 2, heescht jo, fir Elite gëtt et awer enker enk. Shot léisst sech do näischt huelen, obwuel elo geféierleche Feeler, mee Fulgor war do. An do, do, dat muss méi schnell goen do. Jesus, direkt un de Boost. An direkt an d'Loft. Also do sinn machbar Schëss. De Goal war fräi. Besonnesch bei Elite muss een oppassen. Si hunn, ja, se kënnen de Goal zouman. Hei schéi Pass, awer kee, fënnt keen Empfänger. Vläicht och gutt sou. Léisst een de Counter léiwer rofspillen, geet een op Overtime oder gëtt een enker alles? Pascal definitiv bëssen méi defensiv hei. Ah schéi probéiert an huet gesat. Schéine Goal vum Don't Do It. Eng Pass déi gegléckt ass, soe mer elo mol et esou. An dann och nach en gléckleche Schoss un de Potto. Hätt kéinte méi propper ausgesinn. Oder hätt net misste sinn, well ech mengen do war och e bëssen een aus der rouder Ekipp bedeelegt. Huet d'Pass e bësse sou ofgefälscht. Ass natierlech enk. An Elite mécht dat. Et steet 1, 0. Da kéint ech gläich joinen. Du kanns elo joinen. Yes. Ech schreiwen och just dann op, datt d'Elite den éischte Match gewonn huet géint Team Poolshot. Da géif et weidergoen mat der Ronn. Gëss de mir just d'Passwuert oder has, wou has de déi elo, has de scho Ech ginn der geschriwwen? kuerz d'Passwuert. Ja. Ech froe léiwer eng Kéier no, well ech hunn elo och missen oppassen, datt ech ëmmer de richtege Leit d'Passwierder ginn. Dat ass. Voilà, an da wäre mer prett. Ja, mir hunn de Crimson huet sech do als Fan scho geout. Match géif ugoen. D'Leit kréien net direkt mat, ne, dass mer nach op de Bendy waarden. En ass awer elo do. Kënns de ran? Sinn do, jo, sinn direkt Okay, akomm. wonnerbar. Ähm, mir sinn och gefrot ginn, ob mer eng 3 wi 3 vum Turnéier iergendwéi streamen. Kann ee scho man. Do spillen ech dann definitiv och mat, well anescht geet et net mam Streamen. Mee wéi gesot, kann een och en interessant Thema herno nach uschreiwen, äh, uschwätzen. Nämlech gëtt et och eng Rocket League Facebook-Grupp. Dozou erzielt iech de Bendiké herno e bësse méi. Kënnt herno e bësse méi, mee ech mengen, mir maachen nach dee Match hei. Da kucke eis dat nach un. An duerno vläicht och kuerz an eng Paus. Oh, grad e puer Feelmanöveren hei. De Pascal mécht dat hei. Do hat de Pech hat den. Ja, do haten all Pech. Wéi gesot, mat engem aneren Auto wär et vläicht gegléckt. Dat ass wierklech och erëm wéi dee Match hei vun hin an hier, déi eng Säit, déi aner Säit erëm geet. Et schéngt ëm vill ze goen hei ëm déi Keys. D'Leit si motivéiert. Jo, ech mengen mir verschenken hei Keys. Mir fannen dat ass de beschte Präis fir sou klengt Rocket League Turnéier. Huet och elo net direkt eppes mam bekannte Gaming Café ze dinn. Dat war jo och nach de Witz. Ech hunn ufanks missen bei der Umeldung vill Leit schreiwen, dat huet guer näischt mam Gaming Café ze dinn. Dat ass, Ja, genau, genau. waren d'Leit net méi gewinnt, datt mir och online present iergendwéi sinn. Ass och eng Zäitchen hier gewiescht, wou mer lescht Kéier en Turnéier haten am Online-Modus. Ech mengen, dat wäerten nach League of Legends-Zäite gewiescht sinn. Wou dat bëssen och online ofgehal gouf. Jo, de Match geet elo sou e bëssen, en ass méi lues ginn. Ja. Geet méi hin an hier. Schéine Boost-Diving hei gemaach. Einfach sou dem Géigner de Boost virun der Nues wechhuelen. Probéiert schéin ze tricksen. Genau. Gegléckt. Muss natierlech och oppassen, dass en net sengem eegene Mate de Boost virun der Nues ewechpaakt. Dat war gutt duerchgesat vum Philippe. Do vläicht och e Feeler vun der Elite. Ja, en ass erëm direkt do. Also. Ja. Jo, esou fir eng Winner Brackets Final, deen hei Niveau ass wierklech. Do war e klenge Feeler elo vum Ofschwätzen zwar, mee et geet direkt virun. Jeez, et hu mir och am Chat Leit déi Rocket League net selwer spillen an hei nokucken. Ech denke schonn, dass der do. Schreift eis och eng Kéier do. Do sinn. Ah, do ass den. Ja, mee do ass de schéi komm. Ja, den Don't Do It huet him en virgesat. Huet de schéi virgeluecht, jo. Natierlech schwiereg fir dann de Partner drop anzestëmmen, dass de Ball kënnt. Gutt gesinn vun wou wor et? Kuck nach eng Kéier kuerz. Jesus an lächerleche Goal. Nee, schéi rausgeholl. Schéi rausgeholl. Oh, dat ass net eriwwer. Ah, ja, dat do war knapp. Also, do maachen se eis Sport fir d'Leit. Wahrscheinlech net gutt genuch gekuckt. Ja, do wäerten sech iergeren, dat deen net eragaangen ass. Dat wor natierlech sauer. Dat war Eng Chance ze verpatzen. Ganz schéin. Däerf een awer elo och net iwwert dee Punkt nodenken. Et muss elo weidergoen. Ja. Dat ass och eppes, wou ech selwer jo och scho Matcher esou pro am Ranked spills de vill, do mierks de wou d'Feeler geschéien ëmmer mat deem Denken och vun de Leit. Bäiss de d'ganz Zäit déi eng Zeen der am Kapp aus an blockéiers ebe fir de Rescht vun der Partie. Wann s de dauernd iwwert d'Zeen nodenks, ja dann ass dat natierlech net gutt. De Cyan schreift, ass net Rocket League just um Héieren bis elo kannt. Mal kucken, mee en huet nach ni gespillt. Hien interesséiert sech awer fir all Spill ausser FIFA. Ok. Domat huet en sech mengen nach e puer Kollegen am Chat gemaach. Ja. Bësse komesch dat Leit sou géint FIFA sinn. An do ass dann 2, 0. Ja, do war keen am Goal. Sou däerf dat Gëtt hei natierlech och net eng sinn. weider Partie, géif ech soen. Gëtt natierlech bestrooft. Ass elo eng Situatioun, steet 2, 0 an nach 30 Sekonnen, Eric. Du Et hues scho Matcher ass sou machbar, et ëmgedréit, ass oder? machbar, ja. Et muss awer elo gläich de Ball geschéien an da muss en an der Loft halen. Ja, Dat wann de ass Ball halt dat sou. Schwieregst, mee dat do gesäit wierklech nom Schluss vum Match aus. Hätt en dee Ball do matgeholl direkt, dann hätt en nach Zäit fir en 2-2 De gehat, mee Sound dat vum gëtt elo. Countdown mécht et net besser. Ja. An do kënnt souguer Voilà. eng Demolition, an zwar vum bloen Team, net wéi erwaart vum rouden. An domat fält de Ball op de Buedem a Poolshot hëlt sech eng Huet weider sech Chance. zréckgerett, ja. Ech interesséiere mech net fir FIFA well et esou verbuggt ass an et gesäit een ëmmer nëmmen online déi nämmlecht Ekippen. Ok sou Match 3 eent eent bleift spannend. Wéi ass et iwwerhaapt hei op dem héijen Niveau, Eric? Du kucks dat jo och heiansdo no, déi Streams vun der Ja. MLG, vun ESL. Ass dann och ëmmer do déi nämmlecht Autoen, déi genotzt ginn? Do kënne mer och eng Kéier dann d'Thema ukappelen. Also ech mengen, datt d'Gruppen, also vun der Faarf hier bleift et gläich. Wann s de dat elo mengs. D'Autozorten hunn ech elo D'Autoen gemengt. däerfen während dem Match net gewiesselt ginn, mee mir gesinn hei awer Autoen déi ganz heefeg do dra virkommen. Ech mengen Takumi RS an Breakout si lo net déi eelsten, also déi si lo ganz nei derbäi, mee ginn awer och scho ganz gäre benotzt. Breakout zwar e bësse manner, Takumi ass sou e bëssen de Star. Mee dann hu mer halt och Octane, Dominus, Ex-Devil gesäit een och e bësse méi oft. Halt sou Autoe sinn derbäi. Ginn natierlech och e puer gutt Spiller, déi mat Autoen, wou et schwiereg ze spillen ass, eens ginn. Zum Beispill d'Batmobile gëtt mengen ech souguer vum Cronvoy gespillt. Den momentan oh Den ja do hat en mam Fléie Problemer mengen ech. Den Convoy sou momentan kéint ee soen de beschte Spiller op der Welt vun deenen déi sech geout hunn souzesoen a matgemaach hu bei groussen Turnéieren. Dee spillt zum Beispill ganz gären Batmobile. Ass zimlech schwiereg ze lenken, wierklech richteg wéi seet een träge. Mee den kann halt richteg krass flippen an kritt de Ball sou schnell an de Goal geschoss an outplayed. Dat do war och riskant gespillt. Riskant gespillt. Ja. Mee wéi gesot, vun den Autoen hier, do ginn et scho puer Autoen déi Standard sinn an der MLG zum Beispill. An do ass d'Äntwert den Eent och. Yes. Mee wéi gesot, et geet drëms den Auto kennenzeléieren an säin eegent Spill op en Auto auszebauen an net op d'Stats direkt kucken. Also. Jo, dat waars du awer och oft hues de mol esou eräntwerte kënnen, wann s de mierks, mat deem engen Auto geet et net, du kriss Eben, net eben. duerchgesat oder esou. Mee esou Counterpicks ginn et eigentlech guer net. Gëtt et dat guer net, Also nee. du kanns net an engem Match soen, dass Ah, de. Schreck, deen do ass, deen do war schéin. Ech mengen, dat gesi mer hei vum Don't Do It. Leschte Match nach Octane gespillt, huet gemierkt, ah, en ass vläicht bëssen ze schnell, bëssen Ja. ze wendeg, ech hunn eppes wat bësse méi steif ass an et klappt. Jo, dowéinst hat ech och elo ugeschwat, well ech hu gemierkt, do gouf et awer e klenge Wiessel mat den Autoen, ne? Gespaant sinn ech halt drop, wéi sech lo déi ganz Crate-Autos ausbauen, wéi hei Ja. Breakout S, Takumi RS, Dominus GT. Mengs de do kënnt dann iergendwou e Moment wou se soen se giffen den Auto bannen, wéi dat an aner Ech Spiller de Fall ass, oder denken éischter net? éischter net, Éischter net. well et ass jo awer nach ëmmer deen um Steier sëtzt, deen kontrolléiert wéi den Auto sech behëlt. Ech mengen dat ass sou eppes ähnleches wéi et halt och bei Fighting Games ass, all Kämpfer huet seng Virdeeler an Nodeeler. Mä e richtegen OP-Auto gëtt et souzesoen net, well du muss en och spille kënnen. Mee ganz kloer, et gëtt natierlech een Auto, deen, ja. ganz schlecht ass an deen een och am beschten net spillt. Trotzdem ginn et an der RLCS, also am Rocket League Championship, ëmmer nach Leit, déi déi Autoe spillen a kontrolléieren. Ech schwätzen hei vun deem Oldtimer, ech weess elo net säi genauen Numm, mee dat ass sou en bësse méi klengen Auto, Oldtimer-Style an huet vir esou e Motor rausstoen. Deen ass laut Statistiken halt wierklech de Ranz. Sou, huet Elite sech lo festgesat hei oder kënnt nach eppes vu Coolshot? Ech krut och e Resultat erëm aus der Loser Bracket. Do huet Sunbros 2, 0 géint Fuckboy Inc gewonn. Okay. Deegen aus dem Chat wäert elo e bësse schlecht Stëmmung sinn, well mir haten jo do ee Fanclub schonn am Ufank direkt. Jo. Dann haten d'Sunbros et gläich mat Team Lëtzebuerg ze dinn. Ech krut mol eng Äntwert, wéi ee Match d'Leit wéilte kucken. Ech kucken, nee, ech mengen net, Bis elo soss nach géife mer dee net. vläit herno huelen. Dann sprange mer op deen Match, okay. Hei bleift et awer nach ëmmer spannend, well Coolshot huet nach net opginn. Et hat elo Schwieregkeeten do ranzekommen. Dat ass geféierlech géint d'Wand spillen, obwuel d'Géigner nach an dengem Beräich sinn. Vläicht waren se ze no, also dat war vläicht och berechent. Goalkeeper ausgeschalt, lo muss se kommen, lo muss se schnell dréinen, awer en kënnt net. Lo huet e sech fir d'Defense entscheet, jo. An ech kréien erëm e Resultat, Kee Plang gewënnt och 2, 0 géint Rokia Brann. Dat heescht d'Loser Brackets lafen och zäitgläich of. Do spillt da Kee Plang elo géint Hybrid Gaming. Feeler vum Don't Do It. Hätt dir kéinten anescht léisen. Ja, war schwiereg, war schwiereg. War schonn ze no um Géigner drun, fir do nach eppes ze man. Mir hunn en 2-2. Ja, et gëtt wierklech alles oder näischt. Ja, duerch d'Resultater gëtt och ëmmer ni zwee Goler geschoss, wéi et ausgesäit. Good chance. Oh, an elo wär gläich nach e Gol gefall. Mierks e bëssen d'Veronsécherung och, et ass elo nach eng Minutt ze spillen. Ja, ja, et ziddert. Et ass och deen, deen hei gewënnt, deen huet schonn sécher, egal wéi d'Kees Vun éischten zwou Plazen, déi ee kéint kréien, dat ass och gesot. Jo, well mer jo schonn an der Winner Brackets Final sinn. Jo. Fir deen aner gëtt nach e schwéiere Wee erëm fir erop. Kann natierlech och virkommen, dass mer hei schonn Finalisten hunn. Dat kann och de Fall sinn, also fir herno. Dat hate mir elo déi lescht an eisem Turnéier. Hu mir ganz am Ufank géint d'Finaliste gespillt, sinn dann an d'Loser Brackets gefall, hunn eis da rëm eropgeschafft an d'Finall an sinn dann nees äiskal fäerdeg gemaach ginn vun der gläicher Ekipp um Rematch. Sou, lo kann en äntwerten. Ah nee, Pascal ass nach do. Hëlt et dat och raus? Ok, et geet an d'Overtime. Jo, dat geet sécher an d'Overtime. An déi eenzel Spiller da sou beleegt, 330 Punkte ginn un den Hugor, 165 Punkten un den Jesus, wou ech mech froen, wou komme 5 Punkten hier? Ass dat iergendwéi nei? Ech gesinn dat ëmmer Dat méi ass, oft. d'Punkte ginn hei gedeelt, well et Frëndschaftsmatcher iergendwéi sinn. Ah, dat sinn. Punkte si manner wäert. Deelt am Fong zwar s de 10 krut hues, dat sinn dann hei just 5 oder sou heescht déi eng Geschicht. Ech mengen du kriss 10 wann s den éischte Ballkontakt hues, ass Okay, net sou? jo, an dat sinn nëmme 5. Ah, ja, dann hu mer hei de Pascal, deen 216 spillt. An och hei mierks de rëm. An Don't Do Me och. An, Ah, oh, ass dat. fält, nee, nee, se verbesseren eraus. Ah, dat war onglécklech gespillt vum Jesus. Schéin ewechgepickst nach de Spiller, ne? An hei och en gudde. Eng spannend Overtime. Gëtt probéiert. Eieieiei. Dat sinn och Momenter, d'Verlängerung kann och laang ginn, ne? Ech mengen, du Ah kanns jo, jo kloer, kloer. Ech Wat ass mengen, däi Rekord da? de 18 Rekord Minutten läit eng Kéier? bei zwee Stonnen souguer. Mäi Rekord war 18 Minutten, iergeppes esou mengen ech wor et. Dat ass wierklech aggressiv war. Also dat ka wierklech schonn d'Zäit vun engem normale Match. iwwertrumpfen. Ah, freck, dat do ass wierklech de Ball. Wéi gesot, beim Overtime spills de halt wierklech, jo. Sou dat normale Match am Fong guer näischt ass, wa mer Nee, éierlech du sinn. spills aggress, du spills an der Overtime halt aggressiv, mee sécher. Also du iwwerlees wierklech, wat s de mëss, solls de op jiddefalls. Also et ginn natierlech och Spiller, déi rennen dann drop duer an Yolo, mee jo, op engem gewëssen Niveau geet dat halt net méi duer. Oh, do ass en! Elite geet domat an d'Finall. Jo, hunn se sech erëm zeréckgekämpft. Mee och Team Poolshot, et wierklech erëm gläichen Niveau hei am Fong. Natierlech, Poolshot ganz gutt gespillt. Wéi gesot, warscheinlech gesi mer se an der Finall zeréck. Dann géif mer elo mol op de Loser Bracket sprangen an da gesi mer eis nach eng lescht Kéier mat der Elite an der Finall zeréck. Gutt, ech géif soen, da maache mer nach eng Kéier eng ganz kleng Paus, kucke wéi elo up to date wat alles leeft. Dat dauert elo e bësse well eben och Playstation Spiller kontaktéiert musse ginn. An da kënnt der nach ëmmer ofwielen, wat wëllt der gesinn, Team Lëtzebuerg oder d'Hybrid Gaming. Bis gläich. Da wäre mer nees zréck. Mir kucken eis de Match TL géint, wee wor et lo, Ben? Sunburst, eis eenzeg PS4-Ekipp, déi nach ëmmer gutt dobäi sinn. Also se schloen sech hei wacker duerch. Den Wesley huet mer grad geschriwwen, hätt nach eng Kéier eng, zwou Minutte Paus. Soen ech, ass kee Problem. Ech schreiwe lo och nach nees mat Kee Plang géint Hybrid Gaming. An der Rei. Dat ass nach déi weider Partie aus eisen Loser Brackets. Dann droen ech schonn d'Nimm vun eisen nächsten Konkurrenten an. Team Lëtzebuerg géint Sun Bros. DFH Stadion denke ech bleift de gläichen an da géif ech de Raum opman. Soubal ech dat och hei gekläert hu. Voilà, och den Kee Plang huet just eng Minutt Paus gefrot. Ass och fir si ustrengend, grad well si nach nervlech gutt derbäi sinn. Sinn ustrengend Matcher, wa mer kucke vum Niveau hier, ne, Kopf an Kopf rennen. Jo, genau, genau. Do si mer gespaant op déi zwee Ekippen, déi sech lo entgéintstinn. Dat ass e Match, ähm, bei béid Ekippe war ech mer onsécher, wéi se et duerch d'Turnéier packen. An äh, jo, elo stoussen déi zwou Ekippen halt openeen, wat äh, jo, zimmlech interessant gëtt. Dat ass elo net negativ gemengt, dat ass einfach nëmmen ähm, duerch divers Aussoe vun deene-jenegen. Sou, kuerz Moment, ech hunn do een, dee lo geblockt gëtt mat senger Reklamm fir d'zweet. Äh, Rubik's Cube do, ne? Ja, sou, deen ass da fort. Ass mer grad opgefall, wann ech och eng Kéier an den Chat kucken. Do gesinn ech och de Pascal, ja, ech hoffen, dat ass als frëndlech gemengt, déi Zeilen driwwer. Ja, ech hoffen, dass dat Ironie ass an dass mer hei wierklech kee Flame oder sou. Bis elo war alles ok. Also bis elo hat mer wierklech top. Ech mengen jo kloer, elo sinn déi Endmatcher, all Feeler gëtt bestrooft. Mee et muss een awer trotzdem dann och e faire Sportsgeescht bäibehalen. Mir si wierklech elo Match 25 a Match 26 scho wäit komm haut. Déi Ekippen déi elo do stinn, déi hunn schonn gutt Verdéngt dort ze stoen, ja. Och vun de Viewerszuelen, ech hunn och heiansdo doriwwer gekuckt, sinn awer Leit, déi dat hei interesséiert, déi mat rakucken. Ben, kuerz Fro un dech, du hues de Leit Bescheed ginn, wéi Ech hu et. Bescheed gesot, jo. Ech gi just ënner de Pingo eng Kéier virun. Jo, hei spille mer Wesley an den Andy Di Domenico fir Team Sunbros a fir Team Lëtzebuerg spillt de Pingu an de Mamusa. Sou, ech ginn dem Joé nach d'Coder. Dauert just e Moment, wëll ech hunn och grad nach eng aner Partie erëm, Facebook a Skype Traduktioun ze maachen, nennen ech et mol einfach. Sou, do de Wellwei vun Hybrid Gaming. Sou, mir hunn der schonn zwee dran, de Wesley an Ultraprice sinn do. Ah, dat, ja genau, dat sinn hir Dat sinn, Bei ja. PlayStation ass et bëssen anescht. Bis lo ass alles iwwer Steam gaang. Okay. Och de Joé schreift mer grad, datt hiren säi Spiller de Jesus och nach kuerz fort ass. Mei, mei, mei. Naja, da maache mir och bëssen eng Kéier da méi lues, dat mer soe lo um 10 op. Ja, also Dat Match erëm Finalisten uginn. däerfen dann sech lo eng Paus gönnen. Gitt eppes iessen. Drénkt eppes. Oder spillt iech waarm. Maacht iech just net ze salzeg. Ass och elo fir Elite, déi musse laang waarde, grad sou wéi Team Poolshot. Ja, sou ass dat eben. Ja, dat ass eben sou. Sou, mer hunn, mer musse an den TL Pingo dran. Ben, dann feels du nach an da wäre mer prett fir den nächste Match. Ja, souvill zum Thema de Jesus wier en AFK, dat si erëm deng eegen Memberen, maachen se de Geck mat dir. Mir drécken hinnen zwar d'Daumen, mee mir wäerten elo net parteiesch hei sinn. Wéi gesot, onerwaarte Match. An dat ass Startsignal. Domat kéinte mer lassleen. D'Leit ginn op hir Positioun. An da freeë Voilà, mer da eis fänke mer un. op eng weider nei Partie. Dës Kéier Loser Brackets. Ja. Béid Ekippe hunn natierlech nach eng Kéier d'Chance fir d'Finall. Da fänkt dat Ganzt gläich un mam Musari am DeLorean, deen och schonn ugeschwat ginn iwwer den Owend. Den eenzegen Auto, deen halt un enger Mark iergendwéi ugelehnt ass. Mécht sech gutt hei. Dann hu mer hei Masamune, Ultra Price an do fält fir mam Musa éischte Gol. Do bass du och Ganz bëssen onerwaart, do erféiert, sinn dat ech e bëssen Zeen. erféiert. Wat war do lass? Ah, komm in de, ja, Ah, war Pech, onglécklech, dat en de Ball onglécklech. do Ultra krut huet. Price war e bëssen lues do ënnerwee. Oh, do dernieft geflunn, keng gutt Choreographie. Den do ass och schaarf. Denken dass awer do Sunbros nach äntwere kënnt. Sou Pingu hei natierlech een vun de bessere Spiller bei TL. Ok Planck spillt elo och géint Hybrid Gaming, dat heescht mir hunn do och Also gudden simultan Timing e fir gudde herno, Start. ja. Wonnerbar. Well herno d'Gewënner spillen dann och géinteneen, dat heescht mer kënnen déi Partie och direkt herno streamen, géif ech soen. De Match 27 ass dat da schonn. Ja, Masamune ass och sou en Auto, hunn ech mer leider nach net kaf, mee en interesséiert mech, well ech gesinn ëmmer méi Spiller domat spillen. Ganz am Ufank hunn zwar vill domat gespillt, well en nei wor, mee lo gesäis de en halt bei gudde Spiller wierklech säi Potenzial an sou. Ech géif gär wësse wéi en wéi en se steiert. Leen ech mer iergendwann enker zou. Oh, gutt gespillt, dat war schéin ofgeschwat. Wat ass lass do? Ultra Price momentan sou bëssen, keng Ahnung, den fiert bëssen dem Wesley do bëssen no, ne? Oder ëmgedréint, Wesley fiert Ja. Ultra Price bëssen no. Dat Grad do, och elo kuck, wéi dat am ass, Goal do, dat mee ass dat elo do, se dat war Chance. Pech, dat war Ja, Pech Wesley also, mécht et. ja. Wesley mécht et. Een Deel. Fir esou e Kaddo ze kréien, dat Dat ass däerf mat deem natierlech net Poteau do. geschéien. Dat war batter. Ech mengen, do huet och de Pingo ze fest geschoss, wann ech elo richteg gesinn hunn, an da Äh, prallt de ja, Ball esou. ja, mee wann, wann däi Mate schonn am Goal knocked out ass, dann gees du dech Ja. net och selwer knocked out. Den Ja. grousse Feeler natierlech. Mee bon. Ah, Hei nei schon nees Mamusa. äh, wat e lacker Shot an zermaan se. Ja. Wat huet dee Mamusa gefëmmt? Ech mengen, mir kennen e jo e bësse besser. Ja, so wierklech eng iwwerraschend Partie, déi deen eis hei ofliwwert. Muss een awer och soen, et war en ongléckleche Schoss, also war elo net berechent geplangt. Mee bon, et ass nach alles dran. Ech denken och, dass dee Match nach net giess ass. Och wa mer an de Loser Brackets elo sinn, ech mengen do huet och all Ekipp steet do zu Recht elo, well do si mer jo och scho elo wäit geschritt, geschratt besser gesot. Oh, ganz dreckegen Manöver hei vum Jesus. Hopp, dann outplayed. Ja, mee da hat och den. Ah, ultra press, wat mécht den do? De Do Ball hätt en vläit sollten mathuelen. äntwerten, mee ja, vläicht mol de Ball mathuelen. Ja. Also, d'Chancen sinn nach ëmmer gläich gestallt. An do huet Wesley äntwert dem Pingu hei mol direkt. Dann den Ganz Sam fir dann frech. vun hannen, jo. Oh, schéin outplayed, gutt gemaach vum Ultra Price. Ja, Ah, dat ass. Jesus gutt gesinn. Aka Mamusa. Dat wor net sou gutt. Oh, dat Nee, war war ze, Pech. do Ja. war de Wesley e bëssen ze schnell. Mee do mierken d'Leit elo och, déi Rocket League net hunn, dass guer net dat Playstation oder Computer do Differenze si mat der Connection Nee, oder sou. Dat ass also alles um das nämmlechten Niveau, ne? Kloer, natierlech ufanks, se brauche vläit eng Sekënnchen méi Se laang, bis brauche dat méi Spill dra laang, sinn, mee mee trotzdem. den eenzegen Ënnerscheed deen et gëtt ass halt wierklech grafeschen Ënnerscheed an een Auto wou d'Playstation méi huet. Ultra Price äntwert wonnerbar. Schéin. Ah, Jesus vläicht e bëssen falsch reagéiert do. Wat huet deen um Jong gefëmmt? Ja, do kanns de net Sorry. meckeren. Deet eis leed, wa mer grad sou riwwerkomme wéi wa mer näischt vum Mamoussa hei kennen, Mee mee fir dat d'Leit doten dat ass ze wierklech verstinn, hat de gëschter mat impressionant. dem Nicole an du huet de Joé wierklech sou gesot, dat gëtt souwisou näischt botten, dat gëtt eng Ronn gespillt, dann ass Feierowend. Ja, freck. Och wa mir elo vläit bëssen méi neutral musse sinn, mee wat deen do mécht, dat do ass och ëm e gudde Schoss. Ech mengen ëmmer wierklech Leit och ënnerteneen, déi sinn och oft um Gaming Café present. Dat muss een och nach eng Kéier erwähnen. Grad ewéi de Wesley, dee kennt och jiddweree mat senger Playstation 4 oder VR, wou en och heiansdo do steet. Ah, do ass och de Pingo. Ech mengen, en huet eis Also déi nogelauschtert. Äntwerten elo wierklech krass hei. Oh, béis gerammt hei. Also mir liwweren hei wierklech e wonnerbart Spill of. Fir Loser Brackets Verhältnisser. Ech mengen, si hunn sech trotzdem duerchgekämpft géint divers Ekippen. Ech mengen Hybrid war och ofgeschriwwen, hunn awer och staark gespillt. Och wéi Team Cape Lang och nach aner Och Cape Lang, jo. Also, oh, do kënnt dee Goal, vun deem ech schonn eng Kéier geschwat hat. Leider ass et net geklappt. Da haten se och elo Pech. Ultrapreis no hannen, ja. Ok, et gëtt e Sinn nach net ofgeschriwwen. Och gutt. Kucke mer eis eng Kéier aus der Sicht vun der Musa un. Konnt en e retten oder war et wierklech onglécklech? Ah ja, dat wor eng Rettungsaktioun, ok. Mee jo, trotzdem nach ëmmer gutt gesinn. Do muss de och ragoen an hoffen dat de Ball iech déi ofprallt Eben, am eben. richtegen Wénkel. Do ginn dann nach wierklech lescht 10 Minutten déi 10 Sekonnen déi Oh wichteg jo, sinn. do muss de lo nach oppassen. Da kënnt do d'Äntwert elo, gëtt den Enker Deckel probéiert ze zougemaach. outplayen, mee muss Dee mécht den Deckel ja. zou. Also hefteg Spill hei, onerwaart Spill vun eiser Säit aus. A grad well mir d'TL e bësse vläit besser kennen, hätt mer dat do net erwaart. Also mir steet de Mond wuertwiertlech op mat deem Mamousa. Ah jo. Ech mengen den Dat domat kanns de täuschen, ne? geet mat enger 5, 3 Victoire fir TL Team Lëtzebuerg an déi nächst Ronn. Da muss mer mol kucken, ob se duerchhalen oder ob Wesley Ekipp, Sun Brothers do nach eppes ze soen hunn. Et war elo vläit 5, 3, mee et war awer och. Ja, et war en enke Match, et war vill vill Gléck, do nach Gléck, genau, Ongléck. Ja. Mir hunn elo keng Matcher hei, wou et 10, 0 oder esou gëtt, dat muss de och wierklech soen. Nee, nee. Wann et eng Kéier eng zweet Editioun giff ginn, ech mengen, do kann et och ganz Oh, anescht elo mécht de ausgesinn. Mamoussa hei e Feeler. Ja, ech mengen, do brauch net d'Ekipp ze wiesselen, et leeft grad gutt fir se, oder? Léift. Da kucke mer eng Kéier am Chat, wat dee seet. Ass grouss Finall gëtt gutt, ja. Eric, ah jo, hien ass vun Elite ass hien, ja, okay. Ah, hie muss e bësse waarden, hie ka sech hei de Stream dann och mat ukucken, kucken, wat d'Konkurrente maachen. Ass och vläit elo een Virdeel fir si, och wann se musse laang waarden, ne? Ah, dat do ass geféierlech an Ultra Constance Dat war awer och knapp. Ah, dat do war schwiereg, also. Et wor e schlëmme Ball, mee ja, Pingo huet en net krut. Déi stounge richteg fir erauszekréien. Wär wierklech dra gewiescht. Ah, dat dunn ass och eppes, dat däerf net geschéien. Mir wëssen leider net, Ultraprice seet da lo näischt, ne? Also onbekannte Kolleg no vum Wesley. Onbekannt vläit net, mä en ass och um Gaming Café heiansdo present, mä awer och een deen heiansdo erëm net kann. De Wesley ass eis méi vill bekannt, mä et ass och grad fir Playstation-Spiller, mir hätten dat och net erwaart éierlech gesot, déi hei esou ofzéien, well de Wesley huet selwer zu mir gesot gehat, si si Gold 2 Spiller gewiescht. Dat huet mech fir d'éischt mol gefrot, gëtt et dat iwwerhaapt nach, ne, well se laang pauséiert Genau, haten. dat war ab der, an der éischter Saison gouf et nach déi Wäertung. An der zweeter huet sech dat awer da geännert an jo, dertënter gouf et nach eng Ännerung. Dat do Schéine ass Lob dat. hei vum Wesley. Mierks och, wann s de laang eng Paus hues, kanns awer nach e bësse mathalen an Genau, dem Spill. genau. Also, ech mengen, seng Ausso wor halt, dass d'Spill och schonn fir hien halt driwwer ass, ne? Hei bléist no. Doduerch hunn ech halt éischter geduecht, sou, hm, en hëlt sech eng Plaz hei am Turnéier, mee do kënnt net vill no. Gesäit Do ee sech, kënnt wéi en eppes sech no. iere kann. Ultrapreis ass och do. Se hunn eis héieren, hunn se provozéiert. Ja, ass gutt, wa mer d'Leit sou kënnen uspornen während dem Match. Mee do ass awer och d'Fro, wat war elo lass? Wat war dee Goal sou fräi? Zweemol net aus dem éischte Goal geléiert. Mee si muss jo och soen, mir spillen dat hei, et ass och fir de Spaass, mee wann s de richteg kompetitiven Niveau spills, dat do sinn déidlech Feeleren, dat däerfs de net erlaben. Do kanns du e bësse méi erzielen, wéi s du DSL e bësse matspills. Ech mengen, du schéiss géint d'Mauer an du weess einfach guer net, wat do geschitt. Wär Ultrapreis do nach, soe mer mol, méi agespillt gewiescht, mir hätt en elo erëm eragemaach. Ech muss grad denken, well de Wesley een ass, deen och zu eis gesot huet, en huet scho laang net méi gespillt, en huet vläicht och e bësse lo trainéiert déi eng Woch, wou en elo Zäit Jo, hat. genau, genau, ganz Mee stell kloer. der vir, dee wär wierklech vun Ufank un nach voll dobäi gewiescht. Ech mengen, da wär et wierklech e Favorit fir d'Finall, géif ech behaapten, Ech well denken och. si jo elo och nach net ofgeschriwwen dee Moment. Also ech sinn iwwerrascht, datt mer déi Partie hei esou spéit nach kënnen erliewen. Ech weess net, wéi dir et do Jo, geet. dat, Wa mer. also ganz éierlech, ouni elo een hei ze beleidegen, domat hätt ech absolut net gerechent. Mee wéi gesot, mir hunn och déi aner Ekippen net kannt. Mir konnten nëmmen un den, un hire Ränger a Levelen halt e bëssen, jo, schätzen, wéi et ausgeet. An do sinn halt och e puer Iwwerraschungen derbäi. Hei hu mer halt och e Beispill vum Carryen. Vläicht, vläicht carryt hei deen een deen aneren och ganz enorm gutt. Ah, do, Oh, do, mam do ass Ultra ee futti raus. gaangen. Ah, onglécklech. Esou eppes ass sauer. Ech mengen, Wesley steet am Goal, Ultrapreis geet no vir, kritt de Ball ofgeholl a kann net reagéieren. Do hat de Pingo richteg gerichtert do. Ja, ja, dat Mir gesinn ass. hei was für eine Parade vum Sticky Tapes. Fänken d'Leit och hei am Chat u wéi Rocket League ze schwätzen. Mir si beim 4, 2 an. Dat do. Nee, nee, dat nach net, awer einfach. Okay, Do mierks do de wéi de gesäis Pingo se richt, also. Jo, du mierks awer och wéi den, muss mir net falsch soen, Wesley net agespillt am Goal ass, ne? Dat ass halt batter Realitéit lo. Mee bon. Ech mengen esou wäit ze kommen fir just for fun derbäi ze sinn ass schonn eng Meeschterleeschtung. Also mir hu wierklech mat de Leit och do e bësse geschwat, mat verschiddenen Ekippen, déi mir och perséinlech bësse kannt hunn, vläicht och vill nei Gesiichter dobäi gewiescht, mee de Wesley, do hu mir eis am Fong och geduecht, do hu mir eis eis Schlucks mat an dat war et. Mee fir datt e sou laang eng Paus hat, do mierkt et och, wann der d'Spill eng Kéier elo hei um Channel gesitt an dir hutt schonn eng Éiwegkeet net méi gespillt, ech mengen der sidd motivéiert fir vläicht eng nächst Kéier matzemaachen, wéi hien och hei mathale Jo, kann dee wéi Moment. gesot, also och Och wann der elo net, keng Ahnung, wann der och vun Ufank un net mat der Finall rechent, geet jo zum gréissten Deels dorëms, dass d'Lëtzebuerger Community, d'Leit zesummekommen, dass mer halt zesummen e Spill spillen. An ech mengen, no der heiter Partie, wéi déi hei ausfält, schwätze mer do och dat Thema mat Facebook Community, géif ech Genau, soen. ech mengen, dat ass och en Thema. VGLU steet dofir, dass An Lëtzebuerg eng Community herrscht fir mateneen ze spillen, Gaming Café, ne, d'Leit kommen zesummen a sou ass dat halt och bei dësen Nights, nennen mer et lo mol, sou geduecht, ne. Sou d'Rocket League ass lo e Spill wat mer eis halt rausgesicht hunn, well mer et am beschte kennen, niewent anere Spiller, ech menge bei Smite oder LOL, absolut keng Ahnung, deet mer leed, ne. Do kanns du vläicht nach matschwätzen. Jo, LOL hunn ech eng Zäitchen och gespillt, mee och opgehalen. Video Games LU hat och eng Zäit laang déi 4 L, mee et soe mer sou, et ginn och Grënn dat et déi net méi gëtt, well dat ass och mat den Ekippen hier, et sinn ëmmer 5 bis 6 Leit do ze handelen. Et ass net gesot ginn, d'Turnéiere wäre schlecht gewiescht déi Ligue, mee et ass einfach groussen Opwand. Fir dat Ganzt. An d'Wuert Relief Games huet dat ganz gutt gemaach mat hirer Luxburg Gaming Experience. Do kréien d'Leit och eppes gebueden. Mee LoL ass och e Spill, dat ass bëssen um Decline, krut ech och elo wéini eng Kéier gesot, well se all Kéiers do Updates bréngen. Du bass een, Eric, dee kennt d'Spill guer net. Dach, dat muss en Nexus zerstéieren. Ja, voilà, sou, wann s de déi Definitioun hues, ass alles ok. Mee wat, well wann s de all déi Updates kucks, wéi sech alles verännert, grad och wann s de ee bass, deen Jungler spillt an eng Positioun vu 5, dat ass och eppes Onméigleches. Sou, elo schéint Versich gutt mat Goal. Oh schéine Goal. Also schéin zesumme geschafft. Mee et gëtt enk. Also zwee Goaler. Ah dach, dach, dat ass zwar dran. Also muss elo äntwerten. Ëmmerhin hu mer esou e schéine Goal gesinn. Gutt Teamaarbecht, och wann et riskant ass, ne? Béid no vir. Wär et schif gaang, hätt den Pingu e gehal. Mir wëll besser net driwwer schwätzen. Ah, do huet de Sam alias Jesus alles richteg gemaach. Ja, gutt probéiert. Also e schéint Spill, wat Team Lëtzebuerg hei ofgeliwwert huet. Dat heescht, da ginn déi mat 2-0 an déi nächst Ronn. An zäitgläich wuertwiertlech geet dann Kënnt e weidert Resultat, nämlech Team Hybrid Gaming gewënnt 2, 0 géint Team Cape Lang. Dat heescht, déi maache sech och erëm zréck, nodeems se virdrun knapp verluer hate géint d'Elite nach. Dann droen ech dat nach séier an an dann hu mer den nächste Match schonn. Wéi gesäit et do aus mam nächste Match? Dat ass Team Lëtzebuerg. Tableau kënne mer eng Kéier huelen. Déi elo 2, 0 gewonn hunn. Un de Wesley an un den Andy gesot Merci erëm fir d'Matspillen. Mir waren iwwerrascht vun iech an ech mengen dir selwer waart och e bëssen iwwerrascht. Lo kënnt en interessante Match, gesinn ech hei lo grad. Ja. Du soos, ween huet gewonn? Hybrid Gaming? Hybrid Gaming huet mat 2, 0. Also Team Lëtzebuerg géint Hybrid Gaming, dat, dat gëtt sauer. Also do kann ech mer virstellen, dass do den TL e bëssen Schwieregkeete kritt. Ja. Well Hybrid huet sech wierklech äh, als eng vun de stäerksten ja. Ekippe gewisen. Ech géif mengen, wann béid Ekippen d'accord wären, géif mer direkt an de Match rasprangen. Da leen ech nach eng Kéier kuerz d'Passwuert fest an Gesot och un Team Cape Lang, Merci fir d'Matspillen. Mir haten iech jo dono gekuckt, et war Kopf an Kopf-Rennen do och. Also Leit wéi de Baker, déi am Melee gutt sinn, och hei hir hire Stempel opgedréckt hunn. Ass schéin ze gesinn. Voilà, ech hunn dir d'Passwuert duerchginn. Ja. Ähm, ass den D'accord vun den zwee Ekippen do, da géif mer an dee Match erasprangen. Numm nach ëmmer VGLU, géif ech soen. Numm bleift VGLU. Ja. Stadion denke ech DFH ass okay. Dann hu mer Lëtzebuerg géint Hybrid Gaming. An da kann lass goen. De Joé schreift mer grad. Ah nee, den Jesus schreift de Joé mécht kuerz eng Paus, okay. Wat heescht kuerz? Wéi kuerz? Also sinn eng, zwou Minutten alt sécher. Da, da kënne mer halt kuerz äh, och dat uschwätzen, wat mer wollten. Uschwätzen, voilà. Ech schreiwe just de kuerz och de Moment d'Leit. Voilà, och do Merci fir d'Matspillen. Wéi gesot, de Raum wär op. Mm. Ähm, just am beschten d'Ekipp nach net äh, joinen, well Soss geet de Match un an dat, ja, net sou gutt. Kéints du just eng Kéier elo am Chat och de Link vun där Facebook Grupp posten? Den steet an der Beschreiwung, mee just fir déi Leit déi d'Beschreiwung elo net opkréien oder wat ech. Ech hunn den Stream grad guer net op. Hues guer net op? Nee. Well soss maan ech et. Déi misst jo och duerchkommen wann ech se posten als Moderator. Dat wär jo dee Mistake. Dat ass bei YouTube weess ech dat elo net genau. Soss ginn ech der se privat hei am. Awer du hues den Déngens guer net op. Mee wéi gesot, Egal. et geet ëm déi Ekipp, also ëm déi Facebook-Grupp. Bei där hu mir e bësse Werbung fir dat heit Ganzt gemaach an dofir soe mer natierlech grousse Merci. Mir wollten de Leader vun där Grupp och Ja, de Grënner oder respektiv. invitéieren hei derbäi ze sinn a e bësse mat eis driwwer ze schwätzen, wéi dat zustan koum, also e klengen Interview féieren. Leider wollt en dat leider net, ne, aus perséinleche Grënn. Mee Wat ee komplett ka verstoen, ne. Jo, en huet eis halt e schrëftlechen Interview ginn an jo, Wéi gesot, deen wäerte mer dann och nach iergendwann verëffentlechen. Ja, ech kann och do e bëssen eng Kéier drop aginn. Jo, de Stream gëtt gespäichert, deen kënnt der direkt nodeems mir hei fäerdeg sinn nach eng Kéier nokucken. Wéi gesot, d'final Matcher déi kommen och, oder besser gesot d'Finall déi kënnt och nach eng Kéier separat op VGLU. Sou, wa bei mir mol den Drive giff lueden mam Dokument, giff ech nach puer Froen do eng Kéier erauspicken vun him. Da giff mer dat abauen an där Zäit wou d'Leit nach fort sinn. Also Relvoir an The Real Caesar si prett. Ech weess net, ob s du mat deenen an Kontakt elo stees. Ech hunn hinne geschriwwen, jo. Do krut ech elo och nach keng Äntwert. Okay, Ech kucken an eng der Kéier. Rei. Hie schreift mer grad eng Noriicht. Wäert e warscheinlech och elo vum Steam et hier héieren hunn. Also den Interview, ech géif soen, mir setzen een op de Site eng Kéier. Genau, dee kënnt der do Mir eng hunn Kéier eben och d'Fro noliesen. gestallt, wisou en d'Grupp organiséiert. Dat war och ganz einfach, well et nach keng gouf, krut mer och do geäntwert. An war och e bëssen iwwerrascht selwer, dat et keng grousser, gréisser Grupp do gouf vu Rocket League, wat e Spill ass, wat zimmlech bekannt ass, ne? An hie selwer. Soe mer esou, um Wee populär ze ginn. Populär ze ginn, voilà. An e spillt elo ee Joer scho Rocket League, ass Level 58 an dem Spill, Challenger-Rang huet en. An wou hien och vill drop Wäert geluecht huet, ass eben dat Crossover-Spillen. Mee do huet en och eng Kritik ginn, déi has de virdrun och schonn un ugeschwat, wierklech dat PlayStation mat Xbox do e klengen Sträitchen hat, géif ech emol einfach nennen. Ja, ja. Dat ass halt ëmmer e bëssen traureg, dass d'Gamer dodrun dann leide mussen, ne? Well momentan ass et leider net méiglech, dass Xbox a PlayStation Spiller am gläiche Raum spille kënnen. Also PlayStation mat Computer an Xbox mat Computer, dat geet, mee Xbox mat PlayStation geet leider nach net. Mee wéi gesot, do si Verhandlungen do an sou lues gëtt et do besser. Also si, jo, dat gëtt wahrscheinlech demnächst ageféiert, wann et net schonn do ass. Dat huet sech alt sou wierklech. Am September huet et nach geheescht, ähm, jo mir maan et. An dann sou e Mount drop koum schonn nees vu PlayStation sou, oh, ech wëll awer dat lo net. Esou, dee ganzen Artikel mat Themen gëtt eng Kéier nach op de Site elo déi nächst Deeg gesat. Mir soen eng Kéier him selwer, dem Marco, Merci, dat mer dat Ganzt mat him Ben, du konnten. kéints lo joinen, de Match géif lo ugoen. Yes, ech joinen direkt. Mir géifen dat da publizéieren. Ech kucken ze joinen. Hien huet mer nach geschriwwen elo, een deen de Site net gemierkt huet. Sou, beitreten. An da gi mer d'Passwuert an. Sou, De Jury ass och dann erëm do. ech Jury freeë ass mech op prett, de ok. Match lo Hybrid Gaming géint Team Lëtzebuerg, well de Real Caesar deen huet wierklech, ah lo hunn déi hei natierlech de Match éischter an d'Goe gelooss wéi dat sollt. Ech weess net wat Pingu do gemaach huet. Ech hoffen du kënns nach ran. De Cyan schreift nach, Wéi laang mengt der géif et daueren? Ech géif soen, mir si bis hallwer 10, 10 Auer awer elo nach vläicht am gaangen, Jo, well nach zwee, bedenkt dräi Matcher d'Finall kommen. gëtt en BO5 gespillt an ech weess net, ech mengen dat do war e faire Goal wéinst dem Fréistart. Wéi gesot, ech weess net wat do elo de Problem wor. Spillen béid Ekippe elo virun oder? Béid Ekippe schéine virun ze spillen. An elo sinn ech och mol am Match dran an ech gesi schonn, deen Duel ass gefall. Bon, et schéngt virun ze goen. Wann do e Problem ass, Bescheed soen. Ech mengen, et geet elo gutt War elo e virun. Also, verfréite Start vum ja. Pingu. Ech denken, si zwee stinn awer am Skype-Chat zesummen, ne? Kënne matenee Ja, kommunizéieren. Ech kënnen weess net, se. wat do elo falsch gelaf ass. Awer Ah, ja, dat hunn ass hei den zweeten. natierlech äiskal ausenee geholl. A Real Caesar huet säin Auto gewiesselt. Vum Dominus spréngt en op de Breakout. An, oh, schéin ausgenotzt vum Jesus sengem Sprong, mam Musa sengem Sprong. Ah, do gëtt grad geschriwwen, ob den Wat deen Disconnect virdru war. UWC oder wéi? Dat, ech weess net u ween déi Fro geriicht ass. Wahrscheinlech wéinst dem fréie Start, géif ech emol tippen, ne? Dat ka sinn. Mee bon, se spille jo virun, wann eppes do net fal-, si kënne jo och matenee kommunizéieren, dat Wéi ass och eppes gesot, zu si Rocket kënne sech League. och eens ginn, de Match nei ze man, mee jo, ech Sou mengen. wéi se spille kann ech mer net virstellen, datt dat elo Nee, nee. gemaach Sou, gëtt. Relvois natierlech rëm hei mam Octane. Mir kennen dat, déi Grupp spillt defensiv an aggressiv offensiv ganz gutt. Relvois méi hannen, Real Caesar méi no vir. An eng Taktik déi opgeet, besonnesch hei bei Team Lëtzebuerg. Absolut näischt ze mellen do. Pingo huet deen en DC? Huet en opginn? Wat gëtt do gespillt? E steet just nach do, wäert wahrscheinlech Jo, mat. wann een e Ping vun 1000 huet, da leeft näischt méi. Wat ass do elo genau lass? Voilà, en huet Disconnect. En ass raus. Dat ass elo e Problem, well de Match geet trotzdem weiter. Also dann ass dee Match scho verluer, well mer hu jo gesot, déi 30 éischt Sekonnen. Also Dat ass natierlech elo onglécklech, eppes wat dem Pingo häufeg an der Finall geschitt, wat den Owend méi spéit gëtt, wat den Internet méi spackt. Du bass mat him säin Teampartner am Fong dann éier selwer nach zu CWC matenee spillt. Du kanns jo e Liddchen dovunner sangen, wann et drop ukënnt. Wéi gesot, ech denken si schalten och grad de Stream un. Et ass lo sou, also wann de Pingo zeréck kënnt, kann en gären de Match weider man, mee dat do gëtt wahrscheinlech den 1, 0 En ass, fir. schéngt awer zeréck ze sinn. En ass nach do, jo, mee en kann halt näischt méi man. Mir wësse lo net ëm wat et läit, mee ech menge ganz, dass dat do eng Partie 1, 0 fir Hybrid Gaming gëtt. Grad well den Komescht Disconnect net am Spill. Ufank war, ne? Komescht Spill, also jo, dat war elo e Feeler vum Marusa. Ech mengen och déi Zäit wou de Joé do war, stoung schon um 3, Ähm, 0. ech schreiwen do elo d'Leit just kuerz un, also sidd do elo net. Ah nee, dat geet dat elo net? Du, du misst schon an d'Partie eragoen fir ze schreiwen, dat ass de Problem vum Ja, Viewer. ja, okay. Bon, se schénge jo elo virun ze spillen, awer den Ping ass erëm normal. Emmer de Ping, ok, dat wor da wierklech en Aussetzer vum Pingu. Wor e bëssen onglécklech. Do muss, En huet do jo däerf nach awer zwou elo Matcher fir wierklech erëm alles gutt ze Hybrid maachen. Gaming entscheeden, ob dat ass oder net. Ech denke awer, dat do bleift beim 4, 0 an 1, 0 fir Hybrid Gaming. Dat ass halt sauer, ne? Du kënns sou wäit an dann ass et den Internet, deen dech schlussendlech kickt. Erëm rausgeheit, ne? Ja, ja. Eng Problematik, déi mir och bei den Turnéieren oft hunn. Hashtag Bambusleitung, ne? Ja. Awer et ass nach ëmmer dran, also mer hunn nach genuch Zäit ze spillen, wann se sech lo rappen, wat schwéier ass géint Hybrid Gaming. Ja, ech denke bal ee Match do Ja, ofschléissen nee, an also den de nächste Real Match Caesar, deen urappen. ass den zwee wierklech iwwerleeën. Ja. Gesäit een och. Do hate mer virdrun nach e ganz ausgeglachene Match. Dat hei hëlt awer, mengen ech, Hybrid Gaming mat heem. Ech hat elo d'Propos gemaach, wann se elo géife erausléinen, de Joé an de Call ze huelen, mee ech weess net, wien elo drop ass, nodeems d'Connection ëm déi do Partie et wierklech versaut huet. Jo, also ech géif souguer och d'Leit vun Hybrid an, dat si jo d'Finalisten, Hybrid Gaming an Elite, d'Teamkapitäner herno eng Kéier bieden, wa se wëllen, kuerz an den Chat ze kommen no hirer Partie. Da kann een dat nach eng Kéier mat hinnen zesummen diskutéieren, wéi d'Finall gelaf ass. Wa se sech dann net zerklappen an openee lass ginn. Ah, ech denken net. Sou, de Gewënner spillt herno an der Loser Finals géint Team Poolshot. Dat heescht, déi kréien d'Chance vläit erëm fir eropzekommen Also, an déi grouss Finall. déi stäerkst Ekippen aus dem Turnéier sinn op hire Plazen. Wow, Feeler vum Mamusa. Et muss ee scho soen, déi hei Partie entscheet elo wien wéinstens déi lescht Positioune vu Keys giff kréien, déi drëtt Plaz oder esouguer vläit nach déi zweet, Mee wee weess. fir déi déi elo scho raus sinn, mir wielen och nach e Lucky Loser ganz zum Schluss vum Stream, also och wann der nach net elo net dru bleift, mir ginn äis elo nach Bescheed am Laf vun der Woch. Mee wéi gesot, et gëtt nach e Lucky Loser gewielt an do sinn. Déi Plazen 1 bis 3 net derbäi. Also et gëtt definitiv nach e Gewënner niewent den Haaptgewënner haut. Ja, dat doen ass e Match, dee geet mat der 5 0 Victoire vun Hybrid Gaming. Bësse schued duerch den Disconnect. Ja, dat war natierlech elo e sauert Spill, mee esou sinn d'Reegelen. Mir hu gesot eng hallef Minutt, eng hallef Sekonn. Wann da geschitt, gëtt de Match nei gemaach, esou awer leider net. Kucke mer eis elo wéi den zweete Match elo leeft. Hoffe mer fir dem Pingu seng Connection, datt dat Bescht gëtt. Ja, natierlech. Ass natierlech wierklech elo richteg onglécklech. Dat ass wierklech eng Situatioun, wéi s du ugeschwat hues. Ofschalten an erëm vu vir ufänken déi hei Partie. Mol gespaant, ob se et hikréien, ne? Ja. Ech kréie grad op Skype eppes geschriwwen. Voilà, Team Poolshot wär och schon direkt prett no der hei Partie. Team Poolshot wär direkt prett. Dat wär dann d'Loser Final. Loser Final. Déi gëtt an BO3 gespillt an dann gi mer an de Final eriwwer an der BO5. Heescht mir gesinn nach zwee Matcher haut den Owend. Sou, elo hu mer e bëssen d'Kämpf vum Pingu hei, fir emol e bëssen ze kucken, wéi se sech opdeelen. Ja, ech kucke vum Ping her ass awer elo erëm alles flësseg, also. Ja, dat leeft elo erëm. War elo wierklech e klengen Aussetzer. Ech mengen do spillt och Hybrid Gaming elo e bësse méi fair den Ufank, fir hinnen emol eng Chance erëm gi vläit eranzekommen, géif ech soen, vun deem wéi ech dat do kucken. Ja. Déi ganz Passage wou den Disconnect krut hu se fair gespillt mateneen, also do ass ass Nee do ass näischt ze soen, ech mengen d'Géigner kënnen och näischt dofir wann däin eegenen Internet rëmspackt, dat muss een halt dann esou a Kraaft huelen. Cesar féiert se zwar hei elo e bëssen vir, Den do grousse Feeler. Ah do hat de Pech, mee da kënnt de Welber dann wierklech och. D'Fro ass halt wou sinn Pingu gewiescht a Mamusa. Pingu am Knockdown, Mamusa net schnell genuch. War zwar um Wee, mee wollt net sou sinn. Sou, Pingu nees am Disconnect. Au jo. Au jo. Pingu ass an deem Match komplett ausgeknockt. Do wësse mer net wourun et läit. Ech weess net, schreifs du en herno eng Kéier kuerz un? Jo, ech schreiwen en privat, schreiwen ech et un an dat, mee ech mengen net dat en nach an de Call wëll kommen, nodeems en vun der Connection hei esou am Stach gelooss gëtt. Also muss elo net an de Call kommen, mee en kéint awer nëmme kuerz äusseren, wat elo de Problem war. Wéi gesot, dat läit elo net dorun, datt mir de Raum opgemaach hunn a streamen, well de Raum gëtt vun, ja vun, vun, ech wäiss net genau wéi se heeschen, Psyana, Psyanator oder esou, selwer gehost. Ja, d'Spill ass e bësse méi lues ginn, ech mengen kloer, zwee wéi eent. Ech mengen och, wann de Pingu elo géif virukomme mat där Connection, dat ass, ja. Hybrid Gaming maan dat doten lo zou. Onglécklechen Owend lo. Dat ass batter, jo. Ah, ech schreiwe och de Wheelpain, rip Connection. Ja, dat ass wierklech lo Misär. Mä da kënns de Ech bis an gesinn, d'Finall. Cian, dat gouf annoncéiert ënnert dem Video. Déi Fro, déi s de eis gestallt hues am Chat. Ah, d'Gewann, ah, sinn d'Leit do net wierklech ofgestridde ginn, oder wéi? Do hate mer ënnert de Video et gepost, wou mer et och do annoncéiert haten. Ah bon, dann kann een do eng Kéier kucke goen. Ech mengen den Ping huet och do ofgeschloss. Wat wat probéiers de nach, wann et gelaf ass? Do kanns de och net méi vill man. Ech mengen wann dech d'Zero Connection do rausknockt aus denger Konzentratioun, Dann ass dat sauer. Riicht och vläicht e bëssen op. Mee gesi mer hei nach e bëssen Zirkus. Ähm, ja, kannst halt net vill man. Déi Problematik hu mir halt och zimmlech oft an de Finallen bei eisen Turnéieren. Sou, Pingu erëm um der Bühn. Jo, et gëtt besser, et gëtt besser. Mer si lo net méi bei 700, mee bei 400. E kënnt zréck. E kënnt zréck. En huet nach Zäit fir zwee Goler ze schéissen. Okay. Ech mengen elo ass et awer lues. Net schéin, wollt en an der Loft nach fänken, mee vergiess et. Awer Ping geet do erëm erop, ech mengen do huet och den Internet agesinn. Ech mengen do si mer wierklech fäerdeg bei Team Lëtzebuerg fir haut. Jo, gëtt och Fairplay geschriww vun Hybrid Game, dat muss een hinnen och loossen, se hunn do net elo attackéiert express, schéi gewaart. Jo, jo. Nee, also wéi gesot, Team Lëtzebuerg och schonn hei iwwerrascht, gutt gespillt. Ech géif och soen, wann d'Connection gutt gewiescht wär mam Joé, se hätten et schwéier krut, gell, well mir se e bësse Se kennen. hätten et schwéier krut, mee et wär net sou, et wär villäicht nach e bësse Widderstand do gewiescht. Jo. Ech mengen, deen aarme Mamoussa hei spillt ganz eleng elo. Do kanns de net vill man. Wann s de deen ee Spiller eraushues, da kënnt schonn deen zweeten. Hie mécht och de Gol fräi. Gëtt dat nach en? Jo. Dat wor e Matleedsgol. Also dat ass elo net hei de Comeback fir d'Team Lëtzebuerg. Do ass de Ping erëm ok. Ass e bësse schued dat Ganzt. Ja. Ech menge fäert den Cesar och scho e bëssen hal op, net datt déi lo nach e 4 4 maachen. De Real Pain seet och Comeback hei, wee weess. Ja, Ech gesinn de natierlech, Joé probéiert et natierlech. nach eng Kéier elo. Kann nach ëmmer wiesselen, mee eng Minutt ass schonn en Drockmëttel, ne? Jo, wann dat do geschitt. A wa lo dee Gol do Ja, fält, mam géif ech 5 soen, 1 et ass ass dat warscheinlech Geschicht. Deckel ass drop. Do kanns net vill man. Ma mir kënnen just betounen, dat leider net in-game dee Leck, dat ass einfach Holz méi Ja, Holz dat, dat méi den ass Lachsen gängeg, wat mir am Clan hunn. Dat ass näischt Neies. Also domat huet och wahrscheinlech eise Pingu scho gerechent. Mee et ass halt schwéier, du spills scho 5 Matcher an et leeft einfach formidabel, du hues absolut keng Problemer mam Internet an da sou eppes, dann wann et wichteg ass, ne, wann s de schonn eng Kéier eliminéiert gi bass an dann Ech nach. steet elo grad virum Punkt wou net nach kënne Keys gewannen, also si Eben, si elo déi eben. ondankbar véiert Plaz. Dat ass natierlech sauer. Mee trotzdem sinn eis selwer iwwerrascht, well mir se Jo, jo e bësse iwwerrascht hunn kennen. se eis, also doriwwer kënne mer scho stolz sinn. Déi kleng Nintendo Community, datt déi och Rocket League eppes hikritt, ween hätt geduecht. Hei. Ah, da mierken awer och dem Cesar seng seng Stärkt. Ech si Also den gespaant op déi nächst Cesar wëll Partie ech an mat der him. Finall gesinn, Ja. ganz kloer. Ech mengen Team Poolshot seet do eppes Ah, aneschters. Poolshot, déi hunn do nach eppes dergéint. Ja. Ah, kuck do. Jop, domat ass de Match riwwer. Och nice Fairplay vun Hybrid Gaming, also all Respekt fir dat War e bësschen onglécklech, Sou ze mee handelen war jo. onglécklech hier, do Ah, gesäit Pingu een och och de direkt Joé ass raus. Ech raus. mengen, dat do ass keen. Ech brauch do net vill mat em ze schreiwen meng ech Ja. den Owend. Schued fir hien. Wéi gesot, mir kucken herno nach enker nom Stream, mee jo. Trotzdem Iwwerraschung, gutt gespillt. Och Gléckwonsch un Team Lëtzebuerg, sou wäit ze kommen. An lo bereede mer eis op den nächste Match vir. An de Loser Brackets stéisst lo Hybrid Gaming op Poolshot. Du sees mer wann se prett sinn. Ja, do huet Team Poolshot scho gesot se wäre prett an ech mengen och de Wellvoy. Schreiwen ech hei kuerz un. Da ginn ech der kuerz nach d'Passwuert weider an da ka mer lassleen. Bah, ech denke mir kéinten och bal direkt ufänken, well äh, Ech si denke haten schon, elo och, dann, ja, ech mengen, déi haten och Match elo ofgeschloss mam dat war Disconnect elo grad net elo. sou ustrengend, ja. Ah, se wëllen awer eng kuerz Paus, Si okay. wëllen eng kuerz Paus, an der Yes. Rei, kee Stress. Gutt, ech sichen do op der falscher Plaz, ech maache schonn den Raum op. Dat ass dann Hybrid Gaming. Géint Team Poolshot. DFH Stadion ass jo nach ëmmer ok fir béid Ekippen. Ech denken, mir hate lo just eng Partie den Owend, wou se net gewielt gouf, mengen ech. Eng Partie, do war halt Hybrid Gaming derbäi. Ech weess lo just net, wat déi Kontraekipp wor. Dat war kee Plang, mengen ech, hunn ech nach an Erënnerung. Well ech hu missen op Facebook si erëm dee Moment uschreiwen. Maja, wéi gesot, mir waren op den Team kee Plang, dat war falsch verstinn. Ja, ja. Mir waren op den D'accord vun den béid Ekippen. Ech man den Raum schon op. Wéi gesot, wann der joint, just, wann der joint, just net Är Ekipp scho wielen. Merci. Team Poolshot seet och kloer, DFH-Stadion soll et sinn. An ech mengen, da seet och Hybrid Gaming och dofir. Sou, wann ech dat sou gesinn, Bësse schued, mir hate scho mam Reaper do déi Problemer mam, mat der Technik elo de Joé, ne? Jo, dat ass natierlech e bëssen traureg. Ech mein bei Reaper war den Problem dass der Kolleg guer net konnt, säin Internet ass komplett down gewiescht. Mo eng Kéier nach no. Ja, dat ass wierklech grad dee Moment dat dann d'Connection verluer geet. Schued. Sou ass dat eben. Theoretesch kéint ech och schon dann joinen. Du kanns scho ran joinen, dat ass kee Stress. Yes, voilà, da maan ech dann hei och zou. Mer waarden dann just nach kuerz op Team Poolshot. Äh nee, Team Poolshot ass do Hybrid Gaming. Sou gesot hätt gär eng kuerz Paus, ass och Ja, verständlech. ass Mengen och an der grad Rei. grad Eppes an der Finall drénken. pauséiere mer och eng Kéier kuerz. Wéi gesot, da muss du eng Kéier kuerz en Jo, an der Pausescoop Finall maache mer souwisou eng kuerz Paus. Dann muss ech och eng Kéier kuerz nach eppes man. An da kann et lass goen. Sou, wéi gesäit et an de Kommentarer aus? Ass do nach iergendeppes ugeschwat ginn. Ja, do schreift de Sian et wuertwiertlech op Englesch. Ja, dat ass e bësse schued. Ma de Real Caesar ass och dran, Relvoy ass dran. Ech denken de Match geet all Moment lass. Wéi gesot, wann béid Ekippen prett sinn, da wielt är Grupp. Sinn se AFK? Geet et lass? Si sinn do. Filgo ass do. And Jesus ass do. An et ka lass goen. Loser Brackets Final. Mol kucken, wien sech lo an d'Finall schléit. Ausserdeem ass dat lo och de Kampf ëm den drëtte Plaz, oder wéi? Jo, zweet Chance vläit fir d'Finall an drëtt Plaz. Also egal wéi wéi et hei ausgeet. Reed Caesar hei eng wonnerbar Choreographie. Schéin an d'Loft geholl, also impressionant. Dee weess wat e mécht. Also hien ass een vun eise Partner déi mer gestreamt hunn, deen ass opgefall mengen ech am meeschten Ech mengen haut. och, jo. Dee wëllt en eng Kéier wëssen. Och Vigor, oft am Stream ze gesi gewiescht, och eppes gebueden. Ech mengen och d'Elite, ech weess net, déi wären och frou, wa se net géint hien eng zweete Kéier misse spillen. Ech weess net, war lescht Kéier Ja, knapp. ja, et wor enk. Also ech mengen, d'Finall ass nach guer net sou festgeschriwwen. Mussen och soen, de Welvoin ass leider net aggress offensiv vill, mee deen huet eng ganz gutt Deen Defensiv. huet Also eng déi wonnerbar Defensiv, deen déi ass Ekipp top am harmoniséiert Goal. gutt. Sou, dat do war Pech, mee Déi hunn gutt eng gutt gerett. Opstellung. Dat ass de Problem, deen ech bei Poolshot halt gesinn. Se sinn nach ze oft op der um gläiche Spot. Ja, do Vigor zwar méi schreift. aggressiv. Phyllis Love. Elite giff sech freeën eng Kéier nach mat em ze spillen. Also do hunn sech d'Leit fonnt vum Niveau hier giff ech soen. Freet eis ze héieren. Sot och eng Kéier am Chat no wéi eng Ekippe si lo nach ëmmer dobäi déi och scho mëttlerweil eraus sinn. Dat giff mech och nach interesséieren oder e puer Ekippen Genau, lo agepaakt hunn besonnesch no. well wéi gesot Reminder, et ginn nach Lucky Losers, also zwee Leit kënnen ëmmer nach ee Key gewannen, also. zwee Keys gewënnt een L. Mee mir ginn dovun aus, dass d'Teams sech déi Keys opdeelen. An Real Caesar féiert déi hei vir, dat ass zimmlech sauer. Ja, do geet momentan bei Punktschott näischt. Sinn se elo nervös? Ech géif och soen, se hu elo laang misse pauséieren. Dat ass och eppes, déi aner si elo komplett agespillt, haten zwar eng kuerz Paus, mee si hu laang misse waarden, fir do eranzekommen. Ja, Ass net sou kloer, einfach, ne? natierlech, natierlech. Dat sinn halt sou Turnéieratmosphären, ne? Dat ass ganz kloer. Also do kann och, d'Ekippe kënnen eis eng Kéier an den Chat schreiwen, waart elo zefridden domadder mam ganzen Opbau. Mir hu missen e puer free Matches do abaue bei engem Bracket, mee ech denken awer dat war nach ok. An hei kënnt den 3 0 vum Relroy. Deen dat gesinn huet an direkt reagéiert. Ech mengen dat war souguer sou als Kommunikatioun, ech passen der, komm no vir. Do huet en och ënner Beweis gestallt, en ass net nëmmen defensiv extrem gutt. Also déi Ekipp huet et a sech. Du kanns net behaapten, de Cesar giff si sou eppes sou carryen, wéi d'Leit dat soss ëmmer Nee, nee, am also Online giffe definitiv soen. carryt hei Definitiv net. keen Ja. deen aneren. Béid hunn op aner Oh, Spots dat hir do war knapp. Fäegkeeten. Heiansdo ass zwar beim Relvoy näischt gaang, firwat och ëmmer, weess ee lo net, mee net gutt gespillt vu Fligor. Kucke war et schwiereg, ah, Ja, also just net dru komm. ganz flink, ech mengen béid Breakout. Den Cesar dee weess och wéi en et mécht déi gewëss Momenter, do en huet schonn oft gewis dat en eenzel Situatioune gutt. Wäert wahrscheinlech am One v One eng anstänneg Positioun hunn. Ja, do Ah, lo gëtt Zerstéier och kann hei, och. ja, ja. Domination gëtt och gespillt. Ah, do kënnt dach den Jesus rëm zréck. Igor schéisst no vir. Ah, also just dat krut. Oh, dat do ass elo. Ah, dat doen ass outplayed. Okay, deen ass fest dran. Kuerz Reminder oder Informatioun, wann de Ball sou orange oder blo Sträifen un sech huet, gesi mer elo gläich do, Dann ass en op senger Maximalgeschwindegkeet, esou schnell kann no keen Auto ginn. Also wéi gesot, dee kritt der net méi ageholl. Do braucht der dann och net nozehëllefen. Nëmme fir déi, déi dat nach net wossten, fir e bësse méi an d'Detail vum Spill ze goen. Schéin gekräizt. Gutt. Do ass vläicht nach eppes dran. Et ass zwar scho 4, 1, wat bëssen erschreckt, mee mer hunn awer och nach bal zwou Minutten ze spillen. Se mussen halt elo op d'Outplates goen, se mussen Ja, de kucken. Joé schreift mer, wann der mech braucht, sot einfach Bescheed. Also zwee wëlls de bäien als Kommentator nach de Pingu. Ähm, ja, momentan ass alles an der Rei. Ech mengen, mir kënnen an der Paus en eng Kéier kuerz Paus raloossen, eng Kéier ranhuelen. kann eng Kéier kuerz driwwer schwätzen. Wien den Turnéier fonnt huet an hei an do. Cesar schreift och grad Leck, oder gesinn ech dat elo falsch? Oder war dat elo eng Reaktioun zu engem Goal? Dat hunn ech elo net gesinn, komm awer Leck, jo tatsächlech. An d'Spinn kucken, déi sinn awer. Ganz liicht Leck. Also de Ping ass liicht héich. Hoffentlech léist sech dat nees am Laf vum Owend. Mer hunn Wat nach. méi no bäi d'Finall kommen, wat méi Ja, chaotesch wat, wat ginn et méi d'Leitung, kriddeg oder? gëtt, oder wéi? Do stells de d'Fro, ass et net besser iwwer engem weideren Event d'Event ze splitten, kënnt d'Leit sech, d'Leitung sech erhuelen oder sou. Ja, ja. Jo. Wéi gesot, fir d'Paus, mir maache jo virun der Finall eng bësse méi grouss Paus, heescht dir kënnt, also un all déi, déi et concernéiert, dir kënnt ären Router dann roueg nach enker restarten, alles nach enker umaan. Oh freck, dat en do erageet. Dat ass, Ech mengen dat do war awer och wierklech Leck. interessant. Leck beim Uelwer, wann ech säi Ping kucken. Ginn enker kuerz riwwer. Ass och liicht héich, ne? Jo, do. Also mir hunn do éischter mat, jo, locker, Hybrid Gaming hëlt dat, mee elo gesäit et awer ganz enk aus. Mécht de Leck elo wierklech hei Problemer, ass d'Fro. Schéi gemaach, gutt Kontroll. Den hëlt e sech, jo, an äntwert direkt, ne? An ech mengen Ja, do trauscherweis gréisst, ja. äntwert en direkt, jo. Do ass den Caesar einfach Ganz radikal kloer, dran, ja. ganz kloer, jo. Caesar däerfs de net alleng loossen, däerfs näischt maache loossen. Kënnt ze schnell op d'Been, ass direkt dobäi an äntwert. Oh, elo kënnt en interessante Ball. Ah, e kënnt och direkt. Hunn ech mer schonn elo geduecht. Do géif ech awer ganz gär gesinn aus der bloer Sicht. Vill ze spéit an d'Loft gaangen. Ja, net méi dru komm. Iwwerluecht, mat wat maan ech? Ass no vir komm. Dat ass batter. Mee mir sinn an der éischter Ronn. Ech mengen och déi Elite-Ekipp, déi kuckt sech dat ganz genau hei un an déi wëssen och op wat se opzepassen hunn am Final, wann et souwäit kënnt. Et sinn nach zwee Matcher, op d'mannst ee gesi, dat ass nach net fäerdeg, well se hunn elo nach gewis virdrun, och wann d'Leck oder net war, dat wësse mer jo elo net richteg. An do ass den eent Null dann. Schreifs du mat hinnen eng Kéier? Schreif si eng Kéier elo. Elo kanns de am Chat schreiwen, de Moment, wann d'Partie eriwwer ass. Okay, geet erëm. Maja, da maache mer virun. Ginn op hir Positiounen. Da geet et schonn direkt lass hei. Keng simultan Matcher méi lafen, dat hei ass wierklech elo dee leschten. An et geet virun. Ech géif soen, de Ping huele mer da fir d'Finall einfach an dat matkommentéiert, oder wéi maache mer et mat him, wann hie sech do. Ech hätt elo an der Paus erageholl. An der Paus erageholl, ok. E kuerzt Statement ginn. So, mir kucken hei déi ganz Zäit aus der Positioun vun Hugo Enker. Einfach fir ze kucken, wéi et ausgesäit, wann een halt Public Gaming entgéint steet. Iwwerraschenderweis mécht en dann och de Goal hei. Ah, okay. Ja, war e bëssen en unfair Play, awer legitim. Si hunn eng Taktik, déi se elo vläicht wëllen duerchsetzen. Ja, se ginn elo vläicht Spiller knockouten, fir esou eng Chance ze hunn. Mee ob dat beim Cesar hëlleft? Dat steet nach an de Stären. Mä mir gesinn, Cesar huet Autokontroll, also dee weess wat e mécht. Do ass meng ech och sou zimlech all Schrëtt ass iwwerluecht a schonn enker duerchgeféiert ginn. Also dee weess schonn wat de Ball mécht, wann hien wat mécht. Kriss halt mat der Zäit wierklech sou e Feeling. D'Situatioune widderhuele sech an doraus Ja, léiers dat de do war halt Pech, dat en net Physik. krut huet. Onglécklech, mee jo, et ass nach e laange Match. Dat war gutt, allerdéngs, ja, den Cesar ze liicht op de Plateau servéiert. Jesus steet hei elo net wierklech extra. Du mierks och, de Elver, hien ass do, wann en gebraucht gëtt. Ja, wann e gebraucht gëtt, ass en do. Also. Gutt an dofir an och dat vill do geschwat gëtt, meng ech, am Skype oder Teamspeak, wou se och ëmmer sinn, Discord, dat weess ech och net, wéi se matenee kommunizéieren. Komm, elo muss hie kommen. Genau esou ass et richteg. Ja, vläicht e bësse méi direkt ran, Ball e bëssen hiewen. Ah, kuck, dat do däerf halt net passéieren. Do wosst halt net wierklech een, wat ee misst man. Also se hunn den 1, 0, se mussen halt elo dru bleiwen. Am beschten den 2, 0 man an dann schéin an d'Defense goen, näischt méi laanscht loossen an da kënnen se dat villäicht nach ëmdréinen. Dat do war elo. Ja, dat ass riskant. Also Elo ass den beim Cesar Cesar net misst ech eleng e bëssen do. oppassen, ja. Ja, gutt erausgeholl. Elo ass Komm, elo muss Chance. de outplayen. Relvoy ass och raus. Hu mer net méi wierklech. Do elo eng schéi Pass Goal. ass. Ja, mee en positionéiert sech an ass prett. Cesar An countert Cesar awer geet stee an sech mécht den anescht. Kloer Nummer. Hie ka fléien. Misste vläicht och him e bëssen den Boost verweigeren. Bëssen Hat do en och drop nawell oppassen. krut an der Defense u deem Moment. Ja. Delvoy kann lo och schnell äntwerten, mécht et awer net. Do mierks de och, e bleift direkt Ah, stoen, gutt, mécht et Jesus huet richteg. et raus. Ah dach, dat do kann nach enk ginn. Eng spannend Finall an de Loser Brackets. Schéin ofgeholl. Oh, wann dat net eng béis Pass war. Ah, ganz eng. Team Poolshot hir Taktik geet op. Oh, dat do ass och. Lo enker nosetzen, ja. Schued. Bësse falsch berechent, soss wär dat e schéine Goal ginn. Man muss halt oppassen. Ja, Ech mengen, do ganz hëlt se sech kloer, net. schéi Pass. Gutt ofgeschwat an schéin Finte. Ja, si, se ginn ze zwee op de Ball, dat ass hir gréisste Schwächt momentan. Se sinn ze oft beieneen an hunn déi selwecht Idee. Do muss bësse méi Kommunikatioun erakommen. Dat kann een nach ëmmer ëmdréinen, mee gëtt natierlech vu Minutt zu Minutt méi schwéier. Sou, elo muss d'Pass sëtzen. Okay, Feeler An vum da ass Relboy. d'Äntwert, jo. Wann hat och do Chance, dat de Ball nach sou Ja, et war siche eng gaang ass direkt. onglécklech Pass. Gléck, Ech dass mengen de de Keeper Relboy do hat net war, domat mee gerechent. ja, eben. Also Misplay vum Relboy hei. Oder éischter Misplay halt vum gesamten Team Hybrid Gaming. Och do erëm schéi stoungen do, de Philippe. Sou, lo musse mir d'Loft, well Cesar ass ëmmer do, ne? Kuck, lo hu mer de Problem. Oder fäert sech erëm, wann deen usetzt, den Den Cesar. Cesar kritt de Boost an den Jesus halt net. Dat heescht, en ass vill méi lues beim, beim Goen, brauch méi laang. Also wierklech do e bëssen oppassen. Kann een den Match vläicht ëmdréinen? Ja, dat ass natierlech och onglécklech. Schéin Accident. Ah, shit. Schued, datt dee Net Ball net sou geblockt. ofprallt Mee an geet et an ass och d'Overtime, geféierlech. ne? Geet an Ja, geet d'Overtime. och an d'Verlängerung. So, Team Poolshot huet sech gutt zréckkaf och elo an där do Partie. Du muss halt elo kucken, wann den Cesar outplayed ass, dann halt aggressiv dru goen. Net ze vill hei ënne beim bloe Goal spillen. An och guer net gewäert loossen. Dat ass e ganz geféierleche Ball. Do muss en an d'Gäng kommen. An dat do ass e. Delvoy bréngt dann Hybrid Gaming an d'Finall. Ja, do haten se Pech an och, wéi s du soos, net ee Moment richteg ofgeschat. Mee dat do sinn och Situatiounen, wéi wéi schwätzt sech do gär of, ne? Kloer, kloer. Mee du muss halt schnell agéieren, okay, mäi Mate ass am Goal, ech muss iergendwéi ëmdréinen, ech muss kucken, datt ech do zréckkommen an Bueden halt gewannen. Mee bon, och hei dann Gléckwonsch un Team Poolshot, déi hunn ëmmerhin den drëtte Plaz gemaach, ne? Dat heescht eppes, Eric, he? Genau, dat ginn nämlech Keys. Eisen Drëttplazéierte kritt nämlech ëmmerhin nach 4 Keys. Fir d'Team. Sou, da géife mer elo eng kuerz Paus maachen, kuerz virun der Finall. An ech géif de Joé aka Pingu da mol an de Call ruffen. Da kucke mer mol, ass en dann disponibel? Da ruffe mer dee mol un. Ben, du bass a Kontakt mat béide Finalisten. Yes, du gëss mer just nach d'Passwuert. Bonjour Joé. Salut Pingu. Ziel eis, wat war do ënnen um Match lass? Internet, Ech Bambus. weess, do weess ech net wat do lass war. Do hat ech wierklech d'Gefill, dat huet herno komplett de Loscht rausgeholl. Also du, Komplett. du has äh, wierklech Routerproblemer. Dat weess ech net, wourun et louch, dat kann ech net soen. Okay. Trotzdem gutt gekämpft, also ech mengen du bass selwer iwwerrascht iwwert dee Fortschrëtt. Iwwert mäin Teammate, jo, oh, iwwer mäin Teammate sinn ech och déck iwwerrascht. Also wierklech grousse Luef dorun. Ëmmerhin véierte Plaz ass besser wéi näischt. Ëmmerhin. Häss der dann zougetraut dat der se hätt kënne klappen wann den Internet matgespillt hätt oder? Hätt se e bësse méi dogéint gehal, dat kéint ech soen. Genau, also e bësse méi Drock gemaach. Ja, ja. Et wor eng schwéier Ekipp, also Hybrid Gaming kanns de net ënnerschätzen. Definitiv Nee, nee. eng vun de beschten Ekippen am Turnéier. Du hues d'Partie sécher och grad gekuckt, hues de och do eppes ze soen? War wierklech, si hu wierklech och dominéiert, zemools de Caesar. Wéi dee geflunn ass. Also dee wéilt ech am beschten net am eent wéi eent begéinen. Nee, dee wëll ech net begéinen. Also, wéi gesot, war Pech. Jo. Sou, wéi gesäit et aus? Bass de bei der Finall derbäi oder? Dat ass kee Problem. Okay. Dann géife mer elo nach eng Kéier an eng ganz kleng Paus goen. An ech géif soen, um véierel op starte mer d'Finall. Ech mengen, dat wär perfekt Zäit. Genau. Dann soen ech, jo, sidd gespaant. Du soos elo um véierel op? Da maache mer eng zéngminüteg Paus. Okay. Ja. Dann gesi mer eis gläich rëm. Natierlech nees mat der Finall. Schreif et eng Kéier an den Chat. Elite géint Hybrid Gaming. Maan ech, maan ech. Okay, tipptopp. A rëm zréck si mer mat der Finall vu Rocket League, VGLU Rocket League Night. Mer spille lo déi gewënschte Finall. Sou, de Raum ass op, also d'Leit kënnen joinen. Ah, waart mol, waart mol, waart mol. Ben, d'Leit wësse Bescheed. Se wësse Bescheed, jo. Gutt. Wéi gesot, lo gëtt et Best of 5, also Best of 5. Et ginn, wéi gesot, muss een 3 Matcher gewanne fir déi Finall hei ze iwwerstoen. Mir spillen hei definitiv de Match vun de stäerksten Ekippen. De Pingu ass natierlech elo och hei derbäi fir dat Ganzt ze kommentéieren. Mhm. Jo, an da kucke mer mol wéi dat ofleeft. Mir ginn direkt an d'Zuschauertribün. Du gesäis dat Ganzt iwwer de Stream, weit ech weess. Ech kann elo nokucken. An da geet et och scho lass. Ok, du bass lo och dran an huet de Match net wierklech gestéiert. Wonnerbar. Jo, Hybrid Gaming géint Elite, wierklech top Teams. Oh, An dat geet César schon. äntwert schon direkt, nice. Ja. Wéi gesot, ech mengen och den Chat ass momentan zimlech hyped dorop. Ass vill geschriwwe ginn elo an der Gëtt op Paus. Däitsch elo geschriwwen am Moment. Ja, vun der Viewerszuel wierklech top. Ech hat net geduecht, datt esou vill dru bleiwen och, ne. Da kucke mer mol wéi dee Match elo ausgeet, ne. Also vu béid Ekippe kann een einfach, jo, net kloen. Se wësse wat se man, se wësse wéi se et man. Heiansdo e puer kleng Feeler, ech mengen Elite hat mer gesinn oft um gläiche Spot mat béiden Mates. Zu Hybrid Gaming ass et schwiereg eppes ze soen, wéinstens jo Cesar schwaach am Goal, Calvo do definitiv besser um Platz, mee wann den Cesar am Stuerm ass dann leeft do näischt. Muss nach kucken op Hybrid Gaming elo d'Revanche kann huelen, se war jo duerch déi Elite-Ekipp an d'Loser Brackets gerutscht de Genau, Moment. genau, also dat ass elo wierklech hei Dee mierkt elo fir ganz den Ufank knappen. direkt och schonn erëm een deent. Joé, hues du eis eppes ze zielen dozou? Ech mengen du hues Also. géint Hybrid Gaming gespillt, et ass haart. Jo, mee ech konnt, ech konnt net soen, well wéi et gelaggt huet, konnt ech schon net vill gesinn och. Ass e bësse schued gewiescht, jo. Soss hätt ech kéinten eppes soen. Du hues déi lescht Partie gesinn, ech mengen awer du hues Respekt virun engem Stiermer do, deen dës Kéier kee Goal geschoss huet. Ofgefälscht, wor bësse schwiereg, ech mengen den Pascal war do e bëssen am Wee, ja onglécklech getraff. War lo net direkt berechent, mee jo onglécklech gefall. Wéi gesot, et ka gutt sinn, dass dee Match hei vill gléckofhängeg ass, well béid Ekippen halt wierklech en héijen Niveau spillen a genau wëssen, wat se man an och wat hir Géigner wëlles hunn. Ech mengen, de Joé ka mer do zoustëmmen. Ech mengen, mir spillen jo zesummen och Turnéieren. Jo, jo. Mir wëssen, wat do leeft. Do leeft och. Hunn ech grad d'Wuert verluer. Nee, ech mengen, mir hate jo och schonn déi Finall, ne, wou mer Ja, ja, ech erënnere mech. 4, 0 ofgezu gi sinn. War schonn hefteg. Do war net nëmmen ofgezunn, do war och rëm Lag am Spill och dobäi. Ja, trauregerweis beim 6, 0 huet et dann ugefaang mat laggen an ja, dunn ass et komplett eskaléiert. Wéi gesot, dës Kéier war se ëmgedréit. Ja, dat do war domm gaang vum Don't Do It. Ja, mir sinn ënner Kontroll, also. Ja, mee sou eppes däerf net geschéien. Dat sinn wäertvoll Zäiten, do mécht den César den doten Goal. Se sinn iwwerleeën. Ech mengen, dir kënnt eng Kéier kuerz erklären mam Benelux Cup, deen ëmmer op der ESL gespillt gëtt, Ja, also wéi d'Verhältnis do ass. fir Gruppen, déi elo interesséiert sinn, méi oft als Lëtzebuerger Ekipp un Turnéieren deelzehuelen, Wann der op der ESL-Säit kuckt, do ginn et reegelméisseg all Dag Turnéieren zu Rocket League, sief et 3 vis 3 oder 2 vis 2. Elo äntwerten se awer richteg hei, si jo net méi ze stoppen. Nee. Mee wéi gesot, do kënnt der Iech roueg och umellen an heiansdo matspillen. Do geet et halt och meeschtens ëm näischt, mee dir léiert halt wierklech gutt Ekippe kennen. Do kann ech iech och de Benelux Cup, deen zwar 3 ewéi 3 gespillt gëtt, fréier 2 ewéi 2, huet se awer elo geännert, iech uroden. Do ass den Niveau nämlech nach, also nach schwéier, mee en ass anstänneg, also dir gëtt net direkt ofgezunn. Dir kënnt schonn, wann der eppes drop hutt, awer mathalen. Do ass d'Midweek Madness schonn eppes ganz aneschters, ne Joé? Ja. Ja, dat ass. Ah, se kommen awer zréck elo, hei gesäit een. Ja, dat ass nach net giess. Christophe Baker schreift, Ka gutt sinn, dass de Match um Lack ufänkt, well béid Ekippe sou en héijen Niveau hunn. Drop de Mic. Ech mengen, e war net domat averstanen, wat s de gesot hues. Nee, ech mengen éischter de Mikro huet gespackt. Do kann, jo natierlech, mee wat ech domat soe wëll ass halt, wann s de zwee ganz staark Ekippe géintenee spille léiss, ech menge béid hunn eppes drop an deen een hat dann halt méi Gléck bei iergendeppes, dee stoung halt besser, dat wor dann vläicht och besser iwwerluecht, mee jo schlussendlech war et dann halt. Schwier ze soen, mee et war halt dann d'Schicksal wat halt bestëmmt huet wéi eng Ekipp gewënnt. Waats de am Fong wollts soen, béid Ekippen hunn si berechtegt an der Finall ze stoen a ween gewënnt dat gesi mer elo. Genau. War elo vläicht fir de Baker e bësse falsch riwwer komm, ech Ja, weess et net. koum vläicht sou riwwer, sou jo déi stäerkst Ekippen hunn nëmme Lack. Oh dat war och, Ui. wann ee vu Lack schwätzt oder Pech géif ech dat do Ja, éischter nennen dee Moment. Sou Situatiounen si gemengt. Ech hoffen mir hunn eis do besser elo ja, ausgedréckt. dat wor halt nees luxembourgisch speaking. Ech mengen mir kommentéieren dat hei och elo bal geschwë 4 Stonnen um Stéck, also Ja, do ginn fir eis d'Skills Leed och sou dat mir lues och keng drop. Maschinne sinn. Nee, awer Wéi si mer merci fir mat. d'Korrektioun, also wann et falsch riwwer koum, deet et mer leed. Sou, den Do It geet hei an d'Lut. Ginn mer eng Kéier kuerz riwwer bei de Pascal. Deen steet nees am Goal. Traut sech awer traut sech net do un den César run. Léiwer defensiv spillen. Ech menge si Ja, sou Respekt virun deem Si hu Coup. Respekt, ja, dat mierkt een. Mee de, ja, Desta Ja, do ass hat vläicht, ech mengen do war de Pascal e bëssen ze liichtsinneg, huet geduecht, ja, den Do It mécht et schonn. Hien hat de Ball ufanks do net krut dee Moment. Mee bon, et ass best out of 5, also no der éischter Partie ass nach guer näischt entscheet. Réischt no der zweeter Partie kann et méi enk ginn. Ween hei als éischt 3 Matcher gewënnt, Jo, den ass eisen éischte Plaz op der éischter Editioun vun der Rocket League Night. Hybrid Gaming rasiert. Ah, einfach net fäerdeg bruecht. Esou sinn dann d'Fans vun Elite, déi maachen se virdrun eng Kéier, déi sinn all. Ja, déi kommen net zréck, déi kommen net zréck. Huet dat gemaach. Elo missten se ufeieren am Chat. Ech mengen et war och wierklech déi éischt Partie wou Hybrid Gaming gewonn hat, 2, 1 war dat och. Also et wor en enke Match. Ja. Ech denken do gesi mer elo nach e bëssen den Owend. Éischt Spill geet dann un Hybrid Gaming. Mee wéi gesot, dat sinn zwee Ekippen déi sech hei wierklech rausgestach hunn. Déi si wierklech berechtegt hei ze stoen. Wild Caesar muss nach accordéieren. Dat si lo Mind Games, Erik, déi lo gemaach ginn. Ah ja, ah ja. Ja. So, d'Leit joinen. Ech mengen, kënnt ech och eng Kéier froen, wéi et hien dat ganzt Joer elo empfonnt gehat, trotz deem Internetproblem, deen hie elo selwer hat. Waars zefridden och mat dengem Teammate an och organisatoresch méisseg, wat häss de besser gemaach? Also ech kann elo soen, ech war iwwerrascht vun him. Och wa mer eis net agespillt hat, also net agespillt haten déi ganz Zäit, mer awer wierklech als Team awer gutt funktionéiert awer och. Dat kann ech nëmme soen. Grousse Respekt awer un den Jesus. Elite probéiert et do awer kritt et hin. traureg gemaach vum Relvoy leider. Do konnt Cesar och net méi vill man. Ball gestoppt an onglécklecherweis ass de Ball halt an d'Hänn vum Don't Do It geflunn. Dat war elo e Misplay, dat ass och net sou nice an äntwert de Pascal net. Ja, do gesäis de, lo, lo hunn wi erëm d'Elite hei d'Nues vir. Oh Gott, Training. Ja. Ja. Ah ja, Ah, dat oh, ass natierlech en oh, dreckegt Spill, Dat do war also dreckeg. don't do it, ne? Fir d'éischt do gedickst an da geet en do nach Also eng dat Kéier ass dicksen. sauer, also déi geet jo hei wierklech ëm alles. Also vum Eric, vum. Kloer, dat, dat, dat mécht een Elite. natierlech och rosen, also do kéint e bësse Ja. Rage entstoen. Du muss soen, et ass erlaabt. Also Ja, net, leider ass et erlaabt. Also et ginn hei keng rout Kaarte fir iergendwelch falsch Manöver. Also wann een mat dreckegen Tricker kënnt, muss de halt mat, jo, Géigentricker schaffen. Mee dat hues de eigentlech an all Spill, ne, wann d'Leit sech opreege wéinst iergendeppes. Kloer, et ginn och puer Saachen, déi onfair sinn, mee Et gi vill Saachen, wou geflamed gëtt, mee Ja, dat da muss nächste de dogéint geet et net wierken. sichen. Da muss de dann einfach dogéint wierken. Sou, ech drénke kuerz eppes. Ech gesi grad, den Chat ass on fire, fänkt fir ma. Wat schreift de Baker erëm? Ech mengen, en ass méi frou mat eis. Dir spillt jo awer sécher eng en zweet Set, falls Hybrid lo gewanne sollt, ne? Mat Loser Brackets a sou. Wéi ass dat lo gemengt? Ma mat Loser Brackets am Sënn vun, si musse lo nach eng, ass et richteg Baker? Wann net, korrigéiert mech, si musse Best of Three missten se lo mol gewannen an dann geet et vu vir erun, fir eben ze equilibréiere mat der Losers Bracket, Final Bracket Diskussioun. Do schwätzt e Melee Freak. Do Ech gesi mer weess nach elo den net, Däitsch ass, ass, Kommentar. ass dass da lo Best of Five? Mir haten de Leit et gesot an si hunn och ok zougestëmmt. Mir gesinn et jo elo, et ass net gesot, ob Hybrid Gaming elo sécher gewënnt. Mir gesinn elo hei e komplett anere Match. Wa se Elite gewënnt, hu si gewonn, jo, ganz kloer. Ah sou, nee, ech weess wat wat elo gemengt ass. Well well Elite Hybrid Gaming halt rausgedickst huet. Ja. Mee nee, dat Mir ass en erkläert ganz elo nach normale eng Best of Kéier. Five Match lo. Also et ass lo net, Elite huet lo net direkt e Virdeel, falls dat de Problem ass. Wéi gesot, fir déi zweet Editioun kënnt der do gären, jo, sou Rulesets ranreechen, Tipps ginn, ne? Mee dat hei ass jo eisen éischte Versuch an esou. Wann dat elo e bëssen onfair riwwer kënnt, dass hei Elite elo kee Virdeel huet an der Finall, jo, dat ass dann natierlech e bësse blöd. Ech verstinn et och, ech verstinn de Sënn dohannert, mee. Mir hunn dat elo esou ageplangt, also. Oder wat sees de dozou, Ben? Ech mengen, mir hunn d'Teams esou drop agestëmmt, dass an der Finall Best of Five gespillt gëtt, egal ween géint ween. Do ka mer elo och net vill änneren. Ech dir esouguer seng Erklärung, jo. Jo, seng Erklärung ass. Also d'Reegel, se ass korrekt, mee d'Reegel stëmmen och vun Ufank un. Um Site huet keen eis dodrun erënnert. Mir kënne lo béid Ekippe froen, wann et sou ass dee Moment, da maache mer dat sou. Da si mer schonn den zwee. Ja, also ech verstinn Elite ass an de Winners, also am Fong misst Elite och e Virdeel hunn. Ja. Mä dann froe mer no deem Match d'Ekippen, ob se domat averstane Merci sinn. Baker, wann s du eis dat drun erënners. An ech muss awer och soen, mir hunn och genuch an deem Turnéier hei geschafft. Also et ass och, esou wäit hate mir och elo net méi do geduecht. Ech wollt, fält mer och elo eréischt erëm an, dat dee System esou funktionéiert. Well ech mengen och Eric, fir dech ass sou Winner-Lose Brackets och e bëssen Neuland, well mer Ja, de meeschtens de Problem aneschters ass, an der geschafft ESL hunn. gouf et Ja. kee Virdeel. Wann s de ESL spills, kriss kriss kee Virdeel, Nee, Baker, do dat hues de kann kee man Virdeel. och Du bass erklären, an ja. der Finall BO5 an da gewënns deng 3 Matcher oder du verléiers se. Vläicht verstees de eis dann och dee Moment. Jo, also de Rocket League Loser Brackets sinn e bëssen anescht iergendwéi opgebaut. Wat lo. Melee ass Mass versteet ech komplett. Et muss ee soen, mir hunn eis hei natierlech um Benelux Cup orientéiert, wat dat ganzt Ruleset ugeet. Dat ass zwar elo nach 2v2, gouf an der Zwëschenzäit op 3v3 opgeschallt. Mee d'Cisa gläicht aus. Also do kann et sinn, dass do eppes mat Melee net zesumme funktionéiert. Mee bon, Hybrid Gaming kënnt hinne gutt entgéint. Ech mengen, mer loossen et och lo einfach beim BO5 normal. Mir ginn do lo net méi un de Reegele schrauwen. Ja Baker, du schreifs et grad, mee kuck eng Kéier Benelux Cup u wou mir eis am Fong orientéiert hunn, do ass dat net sou gewiescht. Ech mengen do kann den Eric an de Joé och erziele wéi et ass. Grad wëll mer eng Partie wou nach entscheet gëtt ob se dann kënnen eropkommen. Mir gesinn I don't do it. 3, 2. Ah, dat ass dann den eent eent. Mojo. Da geet an déi nächst Ronn. Ech schreiwen déi béid Ekippen nach eng Kéier un, ob se géifen am Fall wou et elo esou giff kommen awer de System da vum Baker iwwerhuelen oder net. Ja, okay, Schliisslech maache dann, mer jo dann den, mar dat. schliisslech maache mer een Turnéier fir d'Community an ech mengen déi béid Ekippe sinn an der Finall, wa si et net esou wëllen. Ech mengen, wann dat esou ass, dann ass dat esou. Wéi gesot, d'Ruleset an der ESL funktionéiert e bëssen anescht. Wéi gesot, do ginn et och net all Woch Loser Brackets. Dat hänkt ëmmer dovun of, wéi vill Spiller matman. Nee, also das wierklech, ja, Ben, sie fänken zwar schon direkt un, ne? Mhm. Also ich denken, mir bleiwen da lo einfach bei der Noob Rule do. Ähm, nee, also äh, un Baker, das ist kee Stress, ne? Grousse Merci fir déi op, fir dat dorop opmierksam maachen. Bei der nächster Editioun maache mer et dann halt besser. Wéi gesot, dat ass jo wierklech do fir elo e bëssen ze testen. Ech mengen, ech respektiv de Ben bauen elo net esou oft Turnéieren op. An wéi gesot, mir hunn Loser Brackets, Rulesets an alles och anere Leit gewisen an déi hunn eis alleguer den Accord ginn. déi och méi an deem ganzen Zeen, wat Turnéieren ugeet, dra sinn, déi hunn eis net drop opmierksam gemaach. Also dat ass dann halt e Feeler vun eis. Mee bon. Ech gesi grad, mir kréien Wikipedia Ja, gepost. so, ja, okay, dann ass dat esou. Mee wéi gesot, dat ass dann eise Feeler. Do deet Déi et sinn eis dann halt ugeschriwwen, leed. wa se et wëllen, da gëtt elo geupdate. Mee mir si jo elo och net esou kompetitiv elo. Also et geet jo ëm de Spaass an mir wollte e klengt Turnéier draus man. Dass mer halt en iergendwéi e Floss hunn iwwer den Owend. An ja, dat ass vläicht e bëssen onfair elo fir d'Elite. Mee ja, ech, ech denken, dass béid Ekippen dat verstinn. Jo, d'Reegel stoungen och zwou Wochen um Site scho, mengen ech, a mir goufe bis do net Drop opmierksam gemaach. opmierksam gemaach. Ja ok, ech verstinn et och lo. Also wann Elite, also theoretesch hätt Elite elo schonn d'Finall gewonn, well si halt aus der Fin aus aus der Winner Brackets kommen an jo ok d'Hybrid Gaming halt misst 3 Matcher hannertenee gewanne fir dass se halt den Titel beusproche kënnen. Jo ok. Kloer. Mä dann hu mer dat halt, jo, fir d'nächst Kéier. Ech mengen, mir gi lo do wierklech net d'Leit nach stéieren, déi an der Finall sinn. Muss Elite halt hei e bësse kämpfen. Musse se halt weisen, dass se würdeg sinn, den Titel halt unzehuelen. Mee wéi gesot, grouse Merci fir de Feedback oder fir dorop opmierksam maachen. Also deet eis leed wann elo d'Favorite Ekipp vun Äech elo net dowéinst gewënnt, mee et et geet och ëm näischt hei ne. Si kënne Keys gewannen, mee si hunn domat keen Titel, si sinn net Champion vu VGLU oder esou eppes. Ech mengen sämtlech Ekippen déi matgemaach hunn, jo ech denken déi haten hire Spaass. Mir wollten halt einfach e klengen interessante Rocket League Owend Äech bidden bidden an de Leit déi Rocket League spillen halt och mol enker eppes wat am Land leeft wat dat Spill ugeet bidden. Ja, schéine Look hei probéiert, ne? Das halt och, Mee do steet de Relvoy och gutt. Ja, das halt och d'Idee hannert deem Ganzen hei. Gesot bei Smite an lol do wäert dann méi de Repain sech drëms bekëmmeren. Boah. Also et goufen och kloer E-Mails geschéckt un d'Ekippen, wann nach Froe sinn, da sollen se se stellen. Also wéi gesot, well elo zwou Wochen näischt komm, et ass elo e bëssen, ech verstinn d'Logik, se ass och komplett richteg, mir hunn dat dann Nee, si ass falsch wierklech gemaach. korrekt, jo jo, et ass wierklech e logesche Problem, deen d'Turnéier elo huet, mee jo, wéi gesot, mir sinn hei jo elo net MLG oder wat weess ech. Mir wëllen hei einfach e bësse Spaass hunn. Keys ginn et jo egal wéi fir béid Ekippen, also wien sech gutt do erkritt. Et bleift och weiderhin spannend. Du hues d'Resultat opgeschriwwen, ne? Wéi et ausgesäit grad. Dat war eent eent. Eent eent. Ech géif d'Leit do och elo net méi stéieren. Ech mengen, si si elo fokusséiert, béid Ekippe kënnen nach gewannen, se mussen dofir 3 Matcher gewannen. Ech mengen, mir loosse se elo einfach spillen an herno kommen se jo nach eng Kéier, also hoffe mer op jiddefalls, kuerz an de Call an da kënnen, kënne mer do nach eng Kéier iwwert d'Problematik schwätzen, wéi si dat elo fonnt hunn. An jo, bei der zweeter Editioun, déi doudsécher kënnt. Dee just Baker, fir dech elo ze verstoen, et elo ass zweet Hybrid Gaming, dat heescht no denger Theorie giff et elo erëm mat 0 0 ugoe Best of 5, hunn ech dat elo richteg bekapt? Ah jo, ok, si hu elo BO3 gewonn, ok. Also ech wëll, et ass och fir eis e bësse geféierlech, mir si geféierlech schonn am Gaang hei ronderëm ze lallen, et deet eis leed wa mer do och e bësse elo wéi Steng, ok anscheinend net. Nee, ok. Ja bon, do schwätze mer dann enker mat der Crew, déi do méi mat Turnéier ze dinn hunn. Besonnesch Fighting Corner wäert eis do eng Erklärung hunn. Si spille BO5. A wann Hybrid elo gewënnt. 3 whatever, ja okay. Also egal wéi, et geet jo Also nach si virun, spille dat meinst du BO5, mir bestimmt. sinn ëmmer richteg, ja. Ja. Ah ok, wa si lo Elite klatschen, dann spillt Elite halt nach eng Kéier, dann hu si jo Double Elimination, dat heescht si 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 jo nach ni eliminéiert ginn, dat heescht an der Finall kréien se dee Liewen bei eisem Turnéier elo ewechgeholl. Ja dat ass dann d'Fro, ja ok. Well Froe si elo dann, ech mengen se elo den Chat och gëtt gelies, wa se esou dra sinn. Sollt elo Hybrid Gaming wierklech eng Kéier et packen zum 3, 0 oder 3, 1? Dann kënne mer se jo eng Kéier uschreiwen, ob si lo d'accord si mat deem Resultat oder ob si dann hir Double Elimination wëllen hunn. Oder wat häls de dovun? Ja, mir schwätzen eng Kéier elo mat hinnen dann. Well et ass Dat wierklech, glaubt. et ass onfair géigeniwwer Elite. Ech mengen, si hu Dat bis ass heihinner onfair, ja. gekämpft an hu lo hir Elimination verluer. Oh. Ah, Pasch gehabt, ja. Also ech verstinn déi ganz Problematik. Ech hu just e bëssen e Problem mat der selwer, dat dat elo esou déi lescht Minutte mol een domadder kënnt. War elo zwar och en zäitweis ass dat eng Kéier do drop unzeschwätzen. Mhm, mhm. Ech mengen, mir hu jo dat Dokument, wou déi eenzel Matcher elo ofgelëscht sinn. An do wär schonn alles am Detail notéiert ginn, wat d'Fäll ugeet. Wéi gesot, do schwätze mer dann elo wierklech eng Kéier mat den Teams. Wann Hybrid Gaming elo wierklech seet, si hunn awer elo gewonn laut de Rules, dann ass dat halt esou. Mä ech mengen, dat sou last minute d'Reegel veränneren, wéi dat sou oft a verschiddenen Turnéieren, dat ass sou. Am Ufank war och geplangt guer keng Double Elimination ze spillen. Voilà, do ass et schon ugaangen Well domadder, hunn ech och gesot. sot carrément, jo ech gi mat Double Elimination net eens, dat muss de mer erklären. An jo, ech hunn et eigentlech gutt fonnt, well d'Leit halt méi Rocket League da spille kënnen iwwer den Owend. An dunn hunn ech halt Ah, ah, freck. zougestëmmt an jo. Bleift nach spannend. Et bleift spannend, jo kloer. Da leeft man 2-2 am BO-Game. Sou, bon. Mir hunn de Baker elo mat eisem Gelalz genervt. Mir ginn elo zréck op de Match. Da vergiesse mer déi Zeen elo fir haut. An da genéisse mer eis nach hei e bësse Rocket League. Zéie mer eis nach e bësse Rocket League ran. Wéi gesot, Momentan zimlech ausgeglach. Cesar probéiert zwar ëmmer erëm. Hie probéiert et erëm. Mee en ass och méi, net méi sech sou sécher hunn ech elo fonnt déi lescht Zäit. Et geet ëm vill. Jo, de Problem ass, se sinn nach net duerch. Et ass fir si vläicht sou eng kleng Overtime-Situatioun grad. Oh, dat war klasse, ne? Ech mengen och beim Relvoy nächste. Ah, den hätt en awer nach rausgeholl. Also, sou wéi mer de Relvoy. Ah, e gouf gedréckt vun him nach ewech, du gesäis et. Ja. Sou wéi mer et vum Relvoy gesinn hunn, deen hätt dat awer erausgeholl. Also. Déi Elite, se wësse wéi se sech do mussen uleeën, ne? Ah, se sinn erëm do, Dat se war sinn do. Pech. Lo oppassen, dat en do net de Ball virleet, e mécht et e bëssen, ne? Ah, dat ass onglécklech. Cesar weess och net méi sou richteg wat e mécht. Gëtt en einfach op? Geet en an den 2-2 oder probéiert en? Ah, dat ass den 2-2. E wollt et probéieren. Ass leider näischt ginn. Also mar beim 2-2 heescht theoretesch den nächste Match entschied iwwer Liewen an Doud. Da kucke mer mol op Elite elo jo fair de de Gewënner gëtt oder op Hybrid Gaming halt sech do zréckschloe kann. Et bleift spannend. Joé, wat sees du zu der ganzer Partie bis elo? Zu där Partie wéi ech elo gekuckt war, déi war richteg spannend bis zum Schluss. Do oh, Genoss. Dat ass hin an hier gaang an ja. Was du konns kee richteg aschätzen. Trauregerweis Relvoy mat sengem Feeler, ne? Onerwaart. Da mierks de wéi sou ee klenge Feeler dann d'Partie entscheet. Mhm. Hei och Cesar rem ganz staark dobäi. Ech mengen hien huet sech bësse lo erholl an hie weess och elo muss en sou. Ja ja, also elo geet ëm alles, besonnesch fir Hybrid Gaming. Schéin outplayed vun Elite. Gutt gespillt. Ja. Mee wéi gesot, ganz staark Ekippen, déi mer hei den Owend gesinn. Béid däerfe sech wierklech hei ja, de VGMU Champion nennen. Also ganz gutt gespillt vu béid Ekippen. Natierlech och vu villen aneren. Coolshot, Team Lëtzebuerg, Wesley's World, Sun Brothers, ne? Ja, de Wesley schreift grad och, do muss nach eppes geschéien an der Finall, do stëmmen ech och zou. Sou, Ja, do den Cesar Cesar, och. schéin outplayed. Wéi gesot, herrlech Ballkontroll vun him. Lénks, riets, hëlt se all raus. Ganz geféierleche Spiller, wann et drëms geet de Ball an d'Goal ze bréngen. Ganz geféierlech. Eieiei, also se probéieren elo erëm eranzekommen. Ass natierlech schwiereg elo. Elvoy och rëm parat. Oh, Feeler vum Pascal. Deen huet wahrscheinlech domat gerechent, dass den César Ja, schéi méi gehalen. fréi erophëlt. Den César huet och eng Manéier, du weess ni wat en als nächst Mä mécht. ja, ja, en huet e gudde Mindplay drop. An do gehalen. Ah, Relvoy geet an d'Aggressiivt. Mee Don't Do It kann och alleng eens ginn. Léiert do schéi ronderëm. Ja, wär wär de Pascal nach um Liewe gewiescht, ech mengen do wär den éischte Goal geschoss fir Elite. Oh, schéin ofgefälscht. Wonnerbar gemaach vum Don't Do It. Dat ass aus senger Sicht mäin Goal. Schéi gespillt. Komplett Kontroll iwwert den Auto, genau gewosst wat geschitt mam Ball wann en op mäin Auto kënnt, besonnesch den Réck vum Auto oder den Daach. Ech mengen den Cesar kënne mer als de stäerkste Spiller vum Turnéier astufen, definitiv. En huet wierklech gewisen, wat e kann. Well wor jo och eng ganz staark Defense. Ja, de Wesley schraut och vun Hex elo schonn riets. Kritt en do nach raus? Nee. Och wien do nach kritt. Wor vläicht och e bëssen onnéideg dat do elo, mee jo. De Géigner ëmmer e bëssen duercherneen ze maachen ass jo net schlecht. Et bleift spannend, Relvoy kënnt lo. Ja, wien deen och do mat Zäit dréckt. Sou wa mer elo wierklech ëmmer gelueft hunn, Offensive kann och defensiv do vill mathëllefen. Defensiv, jo, ass en och derbäi. Also wéi gesot, am grousse Ganzen hunn hei 4 ganz gutt Spiller. Den Eric mat No Don't Do It Nickname, da kënnt de Pascal, ah geet sech just net duer a probéiert nach eng Kéier. Dat ass och eng schwiereg Situatioun mat deem Breakout Type S do. Ah, do kann de Jojo och e bësse matschwätzen. Dat ass net sou einfach, ne? Den ass halt zimmlech flaach, du muss en halt ophiewe fir dass de de Ball anstänneg treffs. Du gees da léiwer mat engem Octane oder Takumi oder sou drun. Dominus géif och nach goen. Jo. Wéi gesot, ech si léiwer Takumi-Spiller. Äh, net Takumi, Octane-Spiller. Octane-Spiller. Jo, gudden Allrounder, also fir déi, déi Rocket League wëllen ufänken, Octane, definitiv en Auto, woumat ee sech schnell erafanne kann. Ah, och am Schued hat do net kritt so richtig. Ob se enker zréckkommen, wësse mer lo net. War gutt a wichteg dat mir do krut huet den Pascal. Ja. An do ass ah, och déi Rellboy léisst sech echt laanscht, dee wëll dat lo mat heem bréngen. Och Cesar hei net Zäit. Schéi rem gehaen och do. Jo, dat do war eng liicht Pass, déi hätt kéinte geféierlech ginn, mee alles ënner Kontroll. Wou elo de Relvo e bëssen outplayed ginn ass. Ah, den Cesar huet do awer jo ëmmer eng Äntwert op Elo an den DC7 Ugrëff kommen, ne? Ja, och rem gutt geblockt, lo sti se zu zwee do. Kucke mol nach wat ze äntweren, ne? Yep. Um Skype. Ja. So, Hybrid Gaming geet mat 3 2 an der BO5 als, ja, souzesoen eisen éischte Plaz aus dem Turnéier. Nee, et ass 3 2. 3, 2. Ähm, ja, lo froe mer halt no. Ja, ech soen hinnen, se sollen eis grad eng Kéier noliesen. Mir versichen dat natierlech hei esou. De Feeler läit bei eis, kloer, mee et ass awer och, mir krute last minute dat do elo esou, wéi soll ech soen, eragedréckt. D'Tools waren zwee Wochen am Viraus do gewosst. Also wéi gesot, dat ass elo Hybrid Gaming hir Entscheedung. Wa si soen, nee, mir si lo éischte Plaz, da si se éischte Plaz. A wann dat elo halt net esou ass, jo, dann deet et halt is halt bei Elite leed, datt et esou komm ass. Ja, mol de Welwei schreift als éischt. Mee definitiv béid Ekippen hunn hei eppes ze mellen, also Respekt u béid. Ganz kloer, ganz ausgeglach. Ja, dach, Elite huet eng zweet ze gutt, soen se elo grad. Ja, Elite huet och den Prinzip vun der Loser Brackets verstan, also déi hu sech dorop Ja, dat ass wéi gesot eise Feeler, et war halt just, huet keen eis drop opmierksam gemaach bis elo ëm déi Auerzäit. Kann och just Sorry soen, mir probéieren dat elo iergendwéi ze reegelen. Vläit seet Hybrid Gaming jo elo selwer Fairplay, mir maachen et. Et ass och fir eis déi éischt Experienz, deet eis leed, wann dat elo e bëssen schif gelaf ass. Ech hoffen awer de Rescht vum Turnéier war awer iergendwéi anstänneg. Wéi gesot, mir sinn och keng Maschinne, well déi Leit, déi Turnéieren organiséieren, déi wëssen och wéi dat hei, wat dat fir eng Aarbecht ass, dat emol alles op d'Been ze stellen. Ech mengen, dat dunn ass, mir spillen nach eng weider BO 5 ëm den éischte Plaz. Mir entschädegen awer béid Ekippen dann, well et eise Feeler ass. Dann spillen se halt elo nach for fun d'Finall. Ja, den Eric Mergele schreift och, se haten u sech an der éischter Ronn géint se Ja, eben, gewonnen. also ja, ganz kloer, da spille mer halt eng BO5 an äh, da gëtt halt een zum éischte Plaz betitelt an déi aner kréien eng Entschiedegung vun eis. Dat ass och wat deen een, de César elo seet, vun de Rules her wär et sou gewiescht. Ja, ja, kloer. Ja. Jo, also Elite huet lo hir Elimination an misst lo wierklech spillen. Boah, César wielt eng Säit. Voilà, sie Okay, stëmmen also mir zou. spillen eng Finall. Ja. Fairplay och Och dervun. wann, och wann se elo net méi vill ausseet, ähm, trotzdem grousse Merci fir d'Verständnis. Äh, du muss just kucken, dass den äh, Real Caesar aus dem Match do rauskënnt. Ja, Baker, do steet och e Saz drënner, ne? Dann weess ech net, ob s du d'Reegel bis dohinner just gelies hues. Bon, si spille jo elo gäre wéi et ausgesäit, ne? Ech verstinn de Problem, et ass just e bësse wéi d'Manéier wéi een et eriwwerbréckt. Naja, mee bon. Ok, also dann spille mer dee leschte BO5 Match, ne? Yes. Ok. Wat ass lo mam Counter? Maan ech den Raum nei op oder leeft de Counter iergendwann of? Soss kanns du eng nei opmaachen. Ja, okay, also neie Raum mat gläichem Passwort. Bon, Raum ass op. Hybrids sinn do. D'Elite feelt nach. Ben? Wéi steet et Yes. mat Elite? Sinn se um Wee? Ech schreiwen hinnen nach en. Muss de da vu béid Team knuppen. Ja se sinn do. Okay. Da spille mer hei déi grouss Finall. Elite géint Hybrid Gaming. Bon, et wär jidderee prett. Kënne mer lassleen. Okay, d'Elite huet hir Plazen. An domat geet et lass. Ok, dann jo, klengen Desaster hei beim Turnéier, beim éischten Turnéier. Mee bon. Jo, da geet et elo enker un, enker BO5. Da kucke mer mol, wien sech nach den Titel huele kann als den, déi éischt Ekipp. Bei VGL LU, Rocket League Night. Mee béid Ekippe kommen natierlech mam éischte mam éischte Plaz de Präis entschädegt, ne? Well wéi gesot, Elite huet sech drop agestallt, dass Loser Brackets sou gespillt ginn, Double Elimination an esou. An Hybrid Gaming ass natierlech e bëssen elo, jo, wéi gesot, si si elo e bëssen domm behandelt ginn do. Genau, zwou Ekippen, déi zwou verschiddenen, zwou verschidden Interpretatiounen haten. Wéi gesot, war kloer an den E-Maile geschriww, wann nach Froe sinn, da stellt se. Nee, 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 de Problem ass, also wann ech déi Double Eliminations do gelies hätt, ech hätt se jo och net verstan, well, keng Ahnung. Mee elo duerch d'Hëllef vum Baker ass et logesch, mee keng Ahnung. Also dat misste vun der Crew méi kommen. Mee bon. Dann ass dat halt sou. Sou, mir hunn 1-0 vun der Elite. Ja, schued, datt de Pascal do de Ball net krut huet, mee do kënnt scho rëm den nächste gesprong. Also, dat ass wierklech. Ja, Hybrid Gaming vläicht lo e bësse verbruet, ne? Wéi gesot, mir huelen herno och nach eng Kéier. Kontakt mat hinnen op an engem Gespréich, dann kucke mer, dass do awer alles, jo, sech halt a Peace zeréckzitt. Mee bon. Sou spille mer halt wéinstens d'Turnéier fair of, ne, sou wéi et sollt sinn. An jo, sou denken ech ass jiddereen zefridden. Wéi gesot, déi Ekipp déi halt elo de kierzeren zitt hei, jo déi gëtt halt och wéi den éischte Plaz behandelt, wann se et um Pabeier elo net ass. Dat ass halt elo en domme Feeler vu VGMU, deet eis leed. Mee méi, jo, ka mer elo dozou net soen, ass geschitt, kënnt bei der nächster Kéier net vir. Oh freck, dat en elo nach krut huet. Dat war knapp, huet awer näischt bruecht. Naja. Méi kënne mer dozou elo och net soen. Mee Hybrid Gaming definitiv net méi sou wéi se virdru gespillt hunn no där Zeen. Oh ech mengen den Cesar huet dat do héieren wéi et Ja, elo uleet. ja, ech verstinn dem Cesar säi Gedankegang voll a ganz. Ganz kloer. Mee bon. Ja genau, d'Welt geet jo net ënner. Voilà, de Wesley schreift et och un. Nach fir de Gaming Café Publicity maachen. An hien ass och do an hie mécht Pancakes. Hi. Dat hat e mech och nach op Facebook virdrun ugeschriff. War e bëssen ënnergaangen. Hien hat och eng Kéier erkläert, dat se och net vill trainéiert haten. Ass och scho wéi bei dir, ähnlech Situatioun. Ähnlech Situatioun, mee et huet sech awer ganz aneschters erausgestallt awer zum Schluss. Ass vläit och eng Motivatioun fir déi aner Ekippen, déi haut net konnten dobäi sinn, well den Teampartner net do war oder se dat hei ze spéit eréischt gesinn hunn, dat ee ka wäit am Turnéier kommen, och ouni vill Training. Dat spillt einfach déi Méiglechkeet da bitt, dass de eng Kéier e bëssen dech agespillt hues an dann ëmmer nëmme erëm kanns ufänken. So, 19 November, Gaming Café, Pancakes vun eisem Wesley, deen haut och matgespillt huet. Dann ass d'Welt erëm an der Rei, géif ech soen. An d'Elite gewënnt 1-0. Ja. Ech denken och fir dëst Team ass elo grad esou gutt, dat mer nach eng Kéier op deem Niveau déi Matcher elo hei gesinn fir eng Finall. Nach eng Kéier Merci gesot un de Baker, wéi gesot. Ja, den Niveau ass definitiv manner gutt, well wéi gesot. Hybrid Gaming wëssen elo. Wësse mer et och fir d'nächst Kéier an da kënnt dee Feeler dat eng zweet Kéier vir. Ech froen awer elo och an den Chat, war elo ausser dee Bock dee mer geschossen op Lëtzebuerg gesot elo méi um Turnéier soss eppes net gutt oder esou? Hei de Pascal, déi si wierklech motivéiert. Nee, et ass éischter ëmgedréint, dass Hybrid Games net méi spillt. Ja, spille gëlle mir an d'Offensiv oder wéi gesinn ech dat och elo? Ja, nee, et ass keen Grond dofir. Ja, bësse Schuele fir d'Finall. Well fir déi eng Ekipp ass et d'Finall, fir déi aner ass et einfach nëmmen Ofspillmatch. Ech versti just dann éierlech net, wisou se dann awer zougestëmmt hunn, awer nach eng ze spillen, wann se esou optrieden. Ech weess net. Jo, also ganz kloer Hybrid Gaming, ne? Ähm, wéi gesot, Äre Präis ass natierlech genau sou, genau dee gläiche wéi den Éischtplazéierten, egal wien et hei gëtt. Ganz kloer huet Hybrid Gaming ganz staark gespillt, well no eise Rules huet Hybrid Gaming halt den éischte Plaz gemaach. Mee fir fair ze si spille mer halt elo nach eng BO5, dass Elite halt och hir zweet Elimination halt dran huet. ass eebe schued, dat och elo zwou Ekippen do eppes falsch aneschters verstan hunn, mee et war oft genuch, Ja, wéi gesot, hu mer ech iech geschriww, hunn schreift eis, d'Loser wann der et net Bracket och ni verstitt. verstan. Also elo just fir den Turnéierofschloss, naja, wéi soll ech soen. Jo. Ech weess net méi, ech mengen den, ech géif de Stream hei ofbriechen un dëser Stell. An de Lucky Loser gëtt halt d'nächst Woch nach eng Kéier verloust. Déi Leit déi et concernéiert, déi ginn halt dann benoriichtegt. Well fir dat do nozekucken huet traureg gesot kee Wäert méi, ne? Jo. Bon, domat si mer dann fäerdeg mat der Rocket League Night. Ob et eng zweet gëtt, schwéier ze soen. Musse mer kucken. Feedback vun de Leit, dat do war elo domm gelaf. Eben elo den Ofschloss, mir si fir d'Community hu mer elo den de Switch dann nach gemaach, hu mer probéiert, kruten och vun Hybrid Gaming geschriww, se géifen nach eng spillen. Just d'Manéier wéi se spillen war elo och bëssen donieft. Eng eng Säit verstees de, déi aner Säit net. Bon. Ob de Rescht vum Turnéier net gutt oder schlecht war, kënnt der eis jo dann och nach Feedback hannerloossen. Wéi gesot, Merci fir d'Nokucke, géif ech soen. A bis dann. Jo.